saqqummivarput, tassalu malittarisassanut allannguutissatut siunnersuutit tulleriiaarlugit paragraffikkaarlugit taasissutigisaqattaarpagut oqallisigalugillu. Unalu kingulleq sammisarput tassaavoq paragraf 7. Paragraf 7-imi immikkoortoq 3. Neriuppunga unikaallannissinni eqqartuilluarsimassasusi. Taanna nangillugu aallarniilluni oqaaseqassooq siulittaasoq Múte Bourup Egede, takanna. Aap. Siulersuisuunerninngaanniit tassa una partiiskatsimik tunngasoq paragrafimi uani arfineq-aappaani immikkoortut pingajuat tamaat tusaavarput oqallinneq assigiinngisitaartumik inissisimaffiusoq. Taamaammat siulersuisuunerit inassutigerusuppaat immikkoortoq taanna tamarmi, immikkoortoq 3, massakkut isikkoqartilluni suliarineqassasoq, ima naammassineqassasoq tassa siunnersuutaasutut. Taavalu maani oqallinnermi qaqinneqartut assigiinngitsut tamarmik taakkua siulersuisuunernut suliassanngortinneqassasut. Nutaamik taassuma aaqqissuuteqqinneqarnissaanut kingunissai ilaalu ilanngullugu qanoq innersut ersarissumik saqqummiutissallugu massakkut siunnersuutaasut taama isikkoqartillugu ingerlateriarlugu. Ilaatigut aamma tassunga tunngaviuvoq, kommunalbestyrelsimi ilaatigut aamma viceborgmesterinut akissaatit aamma assigiinngisitaarsinnaasarput imaluunniit kommunalbestyrelsimi ilaasortap suliffimmininngaanniit angalasimaguni angalanermini ilanngaanneqartartillugu ilaalu ilanngullugu. Taamaammat qulaajaaqissaarnissaq siulersuisuunerit taanna innersuukkusuppaat imallu isikkoqartillugu naammassineqassasoq, inassutigalugu. Múte. Tassa allannguinani imaakallassasoq. Múte Bourup Egedep siunnersuutaa imaluunniit innersuussutaa taanna aatsaannguaq tusagarsi taamaappoq. Taanna pillugu oqaaseqartoqarusunnerluni. Peter Olsen siulliuvoq, Niels Davidsen tulliulluni, taavalu Jens Ole Nathanielsen nummer 3-ulluni. Aap, taamani siulersuisuunerit taamatut aalajangernerat taanna aamma uanga ataqqillugu tigussavara ajunngilaq. Tassa kisianni taava paaserusuinnarpara taava qanoq eqqarsaateqarpisi piffissaq eqqarsaatigalugu. Ukioq ataaseq ukiut marluk taanna qarniarnerpa, imaluunniit qanoq piffissaq sivisutigisoq atorneqassava. Pissutigalugu ila amerlanerussuteqartut allannguinissaq kissaatigivaat taamaattumik. Skal være ændringer på vedtægterne, så det håber jeg, at man lytter til, og at jeg selvfølgelig gerne vil have en garanti for, at man arbejder med de her ændringsforslag. Så jeg vil godt vide, hvad tidsperioden er. Tak. Ej, det var ikke Múte, det er, jamen, det ser ud som om, at vores partikasse får mindre indtægter. Det er jo selvfølgelig ærgerligt, men jeg ved jo ikke, hvordan det ser ud, når man er medlem af Inatsisartut, og også når man så er medlem af kommunalbestyrelsen samtidig. Og for eksempel var jeg ikke klar over, at man kun betaler én partiskat, når man har dobbeltmandater. Så jeg ønsker, at I også kan forholde jer til dobbeltmandatspørgsmålet i forhold til partiskatstørrelse. Jens Ole. Der var en ændring, der blev foreslået, og så spredte det sig. Altså, vi har jo lige godkendt regnskabet. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at vi kommer til at have to valg til næste år. Men vi vil gerne respektere den indstilling, der kommer fra hovedbestyrelsen, selvom andre siger, at flertallets holdninger er det, der skal være gældende. Men det er også vigtigt, at vi får bearbejdet det her punkt helt til bunds, sådan så vi ikke overlader noget til tilfældighederne. Peter Olsen. Jeg vil blot sige til Niels, i dag, der betaler man partiskat til kommunalbestyrelsen, men også partiskatten til Inatsisartut, fordi jeg har dobbeltmandat. Jeg betaler 1200. Sådan betaler jeg partiskat. Så er det Mutsi. Aap, tassa Peter apeqqutigimmagu qaqugu allanngussapput. Tassa ataatsimeersuarneq malittarisassaniikkamik partiiskattip annertuumik. Altså, vedtægterne ligger jo, eller det er i vedtægterne, at partiskatten er blevet besluttet. Taamaammat siulersuisuunera suliakkinneqaruni massakkut. Så hvis hovedbestyrelsen får en arbejdsopgave overdraget fra landsmødet, så skal det jo være til næste landsmøde, at det skal fremlægges. Så kender vi tidsfristen. Er der andre, der vil kommentere? Taamaammat Mutsip innersuussinera aatsaannguaq taanna oqaatigisaa taasissutigilaassavarput. Så skal vi lige stemme om hovedbestyrelsens indstilling. Kan man godkende det? Taamaalillutalu oqarsinnaalerpugut innersuussineq. Og så kan vi se, at indstillingen fra hovedbestyrelsen er efterkommet, taamatut inerneqarallartoq. Og at det her punkt ser sådan ud foreløbig. Suliaqaqqinnissaannik, sukumiisumik misissuinissaannik. Og den kommende hovedbestyrelse vil så arbejde videre med ændringsforslag til partiskatstørrelserne. Men vi fortsætter. Paragraf 7, stykke 4. Suli paragraf 7-miippugut, maannali immikkoortoq 4-mut ikaarsaarpugut, tassunga tunngatillugu oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget? Oqaaseqartoqarusuppoq Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Jeg vil gerne være ærlig og sige, at ærgerlig over at se, at vi har simpelthen for få møder i hovedbestyrelsen. Altså, man skal huske på, at hvis man er medlem af hovedbestyrelsen, så kræver det, at man skal sætte sig ind i en masse forskellige sager. Man skal have brug til at læse. Pipaluk, qujanaq. Allannguutissatut siunnersuummut paragraf 7-miittumut immikkoortoq 4-mut allanik oqaaseqartoqarumanerluni. Er der andre, der vil have ordet? Taamaappasinngilaq. Med hensyn til stykke 4, det ser ikke sådan ud. Kan man godkende det, der er foreslået her? Taamaalillunilu akuerineqarpoq. Det er hermed vedtaget. Paragraf 8-mut ingerlaqqissuugut. Paragraf 8. Aallartinnerani allannguutissatut siunnersuut. Det er en tilføjelse. Oqaaseqarfigineqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget? Taamaanngilaq. Det er ikke tilfældet. Taanna akuerineqarpa? Kan man godkende det? Akuerineqarpoq. Det er vedtaget. Paragraf 8-mi immikkoortut sisamaat pillugu allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaappasinngilaq. Taanna akuerineqarpa? Det var stykke 4, hun hoppede over. Eller stykke 3 sprang hun over. Taanna aamma akuerineqarpoq. Paragraf 8-mi immikkoortut tallimaannut. Så er det stykke 5. Allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil have ordet? Naamik. Taanna akuerineqarpa? Akuerineqarpoq. Stykke 5. Paragraf 8-mi immikkoortut arfernannut er vedtaget. Allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget til stykke 6? Det er ikke tilfældet. Taanna akuerineqarpa? Kan man vedtage det her? Ja, det kan man. Det er vedtaget. Paragraf 8-mi immikkoortut arfineq-aappaannut Stykke 7. Allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget? Taamaanngilaq. Det er ikke tilfældet. Taanna akuerineqarpa? Kan man godkende det? Taannalu akuerineqarpoq. Det er vedtaget. Paragraf 8-mi immikkoortut Paragraf 8, stykke 8. Arfineq-pingajuannut tunngatillugu allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Naamik. Taanna akuerineqarpa? Kan man godkende stykke 8? Taannalu aamma akuerineqarpoq. Det kan man. Paragraf 8-mi immikkoortut 11-aappaannut Paragraf 8, stykke 12. Siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget? Naagga. Ikke. Taanna akuerineqarpa? Kan man godkende det? Akuerineqarpoq. Yes, det er vedtaget. Suli paragraf 8-miippugut. Paragraf 8, stykke 13. Allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget? Taamaanngilaq. Det er ikke tilfældet. Akuerineqarpa? Kan man godkende det? Taanna aamma akuerineqarpoq. Det er vedtaget. Paragraf 8-mi immikkoortut 15-iannut allannguutissatut Paragraf 8, stykke 15. Oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil have ordet? Nej. Taanna akuerineqarpa? Taanna akuerineqarpoq aamma. Vedtaget. Maannalu paragraf 9-mut. Nu er det paragraf 9. Immikkoortoq 2 allanngortinniarneqarpoq, tassa allannguutissatut siunnersuuteqarfigineqarpoq. Tassunga oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil have ordet? Tassunga nassuiaateqalaassooq Jane, takanna. Det er Jane. Der vil komme en forklaring. Siullermik uani aalajangersagassi 15, 15.6-imiittoq taanna. Det er under 15.6. Siulersuisuunernut ilaasortat marluk, sinniisullu marluk ilaasortaat marluk. Taakkua toqqarneqartussaagami sinniisui marluk. Fordi ataaseq taanna nunaqarfiit sinniiserisussaagaat taanna naleqqussarumaarparput taamaasilluni. Det er kun 15.6, der skal ændres lidt på. Den skal lige tilpasses. Paragraf 10-mut ingerlaqqippugut, tassanilu allannguuteqarnissamik siunnersuuteqartoqanngimmat. Der er ikke nogen forslag til paragraf 10, så er det 11. Og nu er vi paragraf 11, som sagt, hjemmesiden. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Kan man? Det er vedtaget også, paragraf 11. Paragraf 11. Inuit Ataqatigiit titartagaanut tunngatillugu Paragraf 11-mut tunngatillugu allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taannalu aamma akuerineqarpoq. Paragraf 12-imut tunngatillugu allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taanna akuerineqarpa? Taannalu aamma akuerineqarpoq. Taamaalillutalu oqaatigisinnaanngorparput malittarisassanut allannguutissatut siunnersuutit tamarmik oqallisigineqareerlutik akuerineqarmata. Maannalu ataatsimeersuarnermi ingerlaqqissinnaanngorpugut, tassalu tikitassarput tassaavoq immikkoortoq 10, oqaluuserisassatut siunnersuutit saqqummiunneqarnerat oqaluuserineqarnerallu. Tassalu siunnersuutit 20 tiguneqarsimapput. Taakkulu aamma pereersimassagisi naatsorsuutigaara. Taakkua siunnersuuteqartunit saqqummiunneqassapput immikkoortortaqarfinniillu isummersuutigineqarlutik aammami peqataasunit. Taamaammat imatut agguataaqqissaarneqarput tamatta una naalisagarujussuaq siunnersuutinut innersuussuteqartussat taamatut qulequtalik tigoreernikuuarput. Tassanilu siunnersuuteqartut siullertut saqqummiussisussat tassaapput Tasiusarmiut, pingasunik siunnersuuteqarsimasut. Ataaserlu taanna sammereerparput, maannalu marluinnanngorput, taanna tassa kingulleq aatsaannguaq aamma sammingaatsiagarput. Tassungalu, tassanilu saqqummiissooq Regine N. Bidstrup, tamassa majuariarlutit. Ja. Tingillu oqaloqilanga. Isiginniarluni ilingassnermi. Ja, qujanaq. Tassa siunnersuutiga siulleq, Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarneranni siunnersuutigerusunnikuuara eqqarsaatigilluarniarsaralugu. Tassa isalliinerasuni immikkut isiginnilluni iliuuseqartoqarnissaanut kaammattuuteqarusuppunga. Isalliinerasuni ukiuni kingullerni arlaqartuni inuttut ajornartorsiutappassuarnik piusut. Kinguaassiuutitigut atornerlugaaneq, imminut toqortarnera ajornartorsiutaanera, meeqqanut arsaarinninnerit. Tamakkua isalliinerasuni atugaanerit kommunini aningaasaqarneratigut imaaliallaannaq annikillisaaffigineqarsinnaanngitsoq isumaqarpunga. Ataatsimoorussamik anguniagaqarnikkut pitsaanerusumik inuuneqalernissamut aqqutissiuussuteqarnissaanut Inuit Ataqatigiit annertuumik peqataarialluni suli peqataanera annertusarnerusariaqartoq. Kommuni aningaasaqarnerat eqqarsaatigalugu Avannaata Kommuniani inuuttussuseq aallaavigalugu sanaartugassanut aningaasaliineq pinaveersaartitsinikkut qulaani taasanni pitsanngassaanissaq taamatut ingerlaannartappat ukiorpassuarni pisussat allanngorpallaarnavianngillat. Qulaani ajornartorsiutitaasakka pitsaanerusumik aqqutissiuunneqassappata kommuni saniatigut immikkut ittumik allamik iliuuseqarnikkut isalliinerasuni illunik timersorfigisinnaasunik aqqa, aisarpunga. Pilersitsiortornikkut ajornartorsiutit ilorraap tungaanut aallarsinnaapput. Isalliinerasuni qimutsernikkut, nipilersornikkut, qajartornikkut, isikkamik arsarnikkut, assigiinngitsorpassuarnillu piginnaalipassuarnik peqarpugut. Annertuunik aaqqinngillunikkut siuarsaaseqarsinnaagaluarluni init kateriffigisinnaasut amigaataasaramik assigiinngitsunik aaqqinngilluinnerit ingerlanneqarsinnaagaluit periarfissagissaannginnatta killilimmik ingerlanneqartarput. Oqariartuutikka kommunip akisussaaffigigaluarai. Imaaliallaannaq piviusunngortinneqarsinnaanngitsut oqariartuutigaakka. Neriullugu immikkut isiginiarneqarnikkut iliuuseqartoqarumaartoq. Avannaani Annammik Upernaviup eqqaani Kullorsuup saniatigut Tasiusatut ittuni timersortarfinnik, minihallimik, multihusinik pilersinneqarnissaanut oqariartuuteqarpunga. Taannaavoq. Siunnersuutiga siulleq. Una oqaatigilaaginnarniarlugu, tulleriinneranni normu 2-tut inissisimasoq. Tassa taannaavoq. Siulliullugu sammilaartigu. Inginnarallarit, aap. Tassunga oqaluuserisassatut siunnersuummut Regine Bistrupip saqqummiussaanut oqaaseqartoqarusunnerluni. Niels Davidsen, nappaavoq. Qujanaq. Tassa ilumoorpoq Regina. Sanaartugassanik missingersuutit Avannaata Kommuniani ukiumut 100 millionit tamatuma missarluinnarivaa. Taava inoqqortussaq aallaavigalugu, aningaasat tassanngaanniit agguarneqarput. Ilulissat nunaqarfiilu 47 procentiummat 47 millionit ukiumut, Uummannaq 21 millionit, Upernavik 27 millionit, Qaanaaq 26 millionit. Tassa taanna kommunalbestyrelsip imaluunniit aalajangernikuusaa, una Upernavik eqqarsaatigalugu 27 millioner ukiumut, ukiuni sisamanut, naatsorsoraanni tassa ukiuni sisamanut 100 millioner sinneqarput. Taamaattumik pilersaarusiorneq siunissami taavani politikerit nunaqarfinni aqutsisut peqatigalugit siunertaavoq suut taava suliarineqassanersut taavunga isaasalerlugu arsaq miloriunneqartarpoq taava namminneerlutik pilersaarusiorsinnaavaat 100 million ukiuni sisamanut suut sanaartugassanut pingaartinneruneqassanersoq. Taanna erseqqissaatigilaaginnarpara, sanaartugassanik missingersuutinik tunngasoq. Qujanaq. Aap, Niels, qujanaq. Reginap saqqummiussaanut siullermut allanik oqaaseqartoqarumanerluni. Múte. Aap, tassa, akerliusunik tusaaginnama uani inassutigerusunnartoq. Uumap oqaluuserisap siulersuisuunerni suleqqinnissamut taavalu aamma avammut nalunaaruteqarnissamut taamatut siunertanut taamaattunut sulissuteqaqataasassaq Inuit Ataqatigiit oqaasertalerneqarluni ingerlanneqassasoq. Tassa innersuussut taama isikkoqarpoq. Taannalu akuerineqartutut naatsorsuutigalugu ingerlaqqissuugut, tassami Regina aamma suli saqqummiussassaqarpoq. Oqaluuserisassatut siunnersuummik. Una. Takanna. Ja, taanna una aatsaannguaq immannguaq oqaaseqarfigilaarpara annikitsumik. Taanna aatsaannguaq siunnersuutinut taamatut innersuuteqarnera, qujanarujussuaq aamma isumalerujuugami. Avannaata Kommuniani nunaqarfippatsiigamik. Taamaalilluni taamani aningaasanik taakkarsivisaqaraluartoq kisianni kitsaatit aningaasarpassuarnik naleqaramik. Taamaalilluni ukiut sisamaanni taakkua millionit taamani imaattoqaraluartut, amigarujussuaramik ukiuni taakkunani. Qujanaq aamma taamatut innersuuteqarmat. Taava siunnersuutima aappaa nunaqarfinni kuuffitsualersuinissamut tunngavoq. Tassa nunalerinermut imminut pilersaarnermut nukitsiitinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmi nunaqarfinnut imaluunniit ineqarfinnut minnerusunut anartarfinnut kuuginnartartunut kuuffitsualersuisoqarnissaanut perisitsisoqarnissaa nunaqarfinni ineqarfinni mikinerusuni imammik ajornartorsiuteqarfiginngitsuni taavalu inuussutissarsiornikkut ineriartorfigisuni kuuffitsualersuisoqarnissaa Inuit Ataqatigiit anguniagaannut ilaammat maannamullu suli piviusunngortinneqarnikuunani kaammattuutigerusuppara ataatsimeersuareernermi pimoorullugu sulissutigineqarnissaa. Nunaqarfippassuarni anartarfeqarnikkut ajornartorsiuteqarpugut annertuumik. Sulisoqarniarnikkut aalisartoqarfissuarni unammillerniarneq ilaatigut ajornartorsiutaasarput. Aalisartunut akit pitsaanerusumik inissisimaneri iserliinerusuni misigaagut. Taamaattumik nunaqarfiit kuuffitsuaqarnikkut pilersaarsiortorfigineqarnissaat piffissanngappoq. Ineriartornikkut peqataarusuppugut. Inuunerissaarnikkut ineeqataarusuppugut. Nunaqarfippassuit najoruminartuupput. Najallugit nuannersuupput. Ineeqataaffigerusuppagut. Aamma ilanngullugu oqaatigissavara kingullertigut saqqummiussakka ilaatigut immaqa oqimaapput, tarput. Kisianni aamma nuannersorpassuarnik, assigiinngitsorpassuarnik aamma nunaqarfimmi ingerlanitsinni ineeqataavugut. Tassa una, qujanaq. Regina, qujanaq. Tassalu Reginap saqqummiussaa kuuffissualersuinissamut tunngasoq. Tusaqqammerparput tassunga oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaappasinngimmat aperissuunga innersuussumik saqqummiussisoqarusunnersoq. Bent B. Christiansen, takanna. Siunnersuut pillugu siulersuisuunerit eqqartuivunga aamma. Aammalu ajornartorsiut taanna sineriatsinni kommunini tamani ilisimaarilluarparput. Tunngaviatigullu tapersigassaavoq. Aammalu pingaarnersiuinerit qularnanngivissumik tassani aamma aalajangiisussaammata nunaqarfiit, inoqarfiit mikinerusut, ineriartornikkut periarfissaqarluartut, assersuutitut tunisassiorfeqarnikkut, aammalu meeraqarnikkut, assigisaanillu atugassaqartut, salliutillugit pingaarnersiuinerit tassani ingerlanneqarsinnaanerat, aamma kommunini assigiinngitsuni taanna uuttuutitut atorneqarsinnaanera inassutigalugu tigu. Tunngaviatigut ilaleqqullutigu inassutigivarput. Inassuteqaammut qujanaq, tamannalu akuerineqarnerluni. Akuerineqarpa? Akuerineqarpoq, qujanaq. Taava siunnersuutinik ingerlaqqissuugut, maannalu Ilulissani Inuit Ataqatigiit siunnersuutaat arlalippaaluit sammissavagut, qinnuigissavakka aallartitaminnik maanga qaqisitseqqullugit. Taavalu siunnersuutit arlalippassuummata immaqa kissaatiginassaaq tamaat qanittumiiginnarnissaq. Tulleriiaarineq malillugu tassa siulliullugu saqqummiunneqassooq tjenestemandit aamma soraarnerussutisiaqarnermut inatsit. Lis Møller, takanna. So, qujan. Siunnersuuterput una tusagassiuutini assigiinngitsuni kattuffitsinnilu eqqartorneqartarpoq piffissaq qaammaterpaaluit matuma siornali. Tunngavilersuutikka ukuupput. Tassa nunatsinni tjenestemandit ilinniartitsisut soraarnerat Danmarkimut nuuttartut, taanna tusaqqattaartarunarparsi tusagassiuutitigut. Tassa soraarnernut atugassarititaasut assigiinngitsut Ila pitsaanngitsorujussuugamik. Taamaattumik Danmarkimi nuuttartuut amerliartuinnarneranut kinguneqarpoq maannakkut. Soraarnerussutisiat qaffasinnerujussuuneri ineqarnermut. Appasinnerujussuuneq ineqarnermut tapit aamma nunatsinni atuutinngillat. Akilaarutip appasinneri. Nå, Danmarkimi, ila, soraarnerussutisiat qaffasinnerujuupput, taava ineqarnermut tapeqartarput, akilaarutip appasinnerunera, minnerunngitsumillu peqqinnissaqarfimminngaanniit pisarialittut pilertornerusumik isumagineqartarlutik. Nunatsinni ukiorpaalussuit utaqqisinnaasarpugut. Taava una naalakkersuinikkut oqaatigineqartartoq. Kikkut tamarmik atorfissaqartinneri atuutsinneqassappata. Soraarnerit atugassarititaasut pitsanngorsaavigineqarluinnaqqinnaartariaqarput. Assersuut, nunatsinni tjenestemandi soraarneq Danmarkimut nuukkaluaruni apeqqutaalluni soorunami tunngaviusumik akissarsiataanut aktindsigt aamma taasaraat. 150.000 angullugu qaffasinnerussapput akissarsiai. Taavalu aamma taanna oqaatigineqarnikuuvoq tusagassiuutitigut aamma 2018-iminngaanniilli ilinniartitut tjenestemandit qaffaavigineqarnikuupput. Akerliani Danmarkimi ukiut marloriartarput. Ila, naalagaaffiup ataani assigiinngitsunik tassani annertooq qangali pivoq. Nalunngilara qujanartumik nalimmassaasoqarniarpoq, qaffaasoqarniarpoq piffissami qanittumi, kisianni tassa suli tjenestemandit Danmarkimi nunatsinnilu atugassarititaasut akissaatillu assigiinngitsorujorujussuunerat tassa nilliaatigiuarpugut maannamut. Tassa aamma soorlu eqqaamaneqassooq nunatsinni tjenestemandit ukiorpassuit atorfeqarnitsinni inatsit malillugit soraarnerussutissatsinnik ileqqaartarnikuuvugut. Assersuutigiinnarlugu akissarsiat eqqarsaatigigutsigit soorlu nalunngilara qangalili IA-mi ataatsimeersuarnerni eqqaaneqartarnikuuvoq kalaalimerngit akikillineqarnissaat. Massakkut killormoortuani ila ingerlasoqaannavikkami suut tamarmik akitsoriartorneranni aamma soorunami malitsigivaat kalaalimerngit akisoorujussuusut pisiniarfinni. Taava siunnersuuteqarnikuuvugut imatut soraarnernut tassami tjenestemandinut. Pitsaassagaluaqaaq ineqarnermut tapiiffigineqartalernissaq taanna atuutsinneqalertuuguni. Maannakkut atuutsinneqarsinnaannginnami. Kiisalu tulliatut akilaartarnermut apparsaavigineqarlutik. Pingajuattut nunatsinni angalanermi akinik apparsaavigineqarlutik. Ila nunatsinni tjenestemandit soraarnerit angalanissamut periarfissaarpianngillat pissutigalugu qaammammut soraarnerussiat naammattusaarneqarujorujussuartaramik. Taamaattumik taakku siunnersuutiginikuuakka, taavalu aamma sinerissaminngaanniit soraarnerit aamma eqqaavaat pensionskortit kommuniminngaanniit kommunimut assigiinngitsunik suliarineqartarpunngooq. Kommunit ilaanni pensionskorteqalertarput, ingerlaannaq kommunit ilaanni ajornartinneqarpoq. Ila ajortoqarpoq, naligiimmik pineqartussaavugut. Taamatullu aamma sisamut, soorlu soraarninngortik sulisut aamma qummut akissarsiassaat taanna killeqartigineqarpoq, ila, taanna beskæftigelsesskattimi aamma taasartagaat. Annertunerusumik pulaffiginngikkaluarluni kisianni qaavatigut sulisariaqartut amerlasuujupput soraarnerussutisiamik saniatigut. Pisariaqarmat. Soorlu assersuutigiinnarlugu nalunngisaarpunga taamatut qaammammut soraarnerussutisiaminnut akiligassat assigiinngitsut akilersoreerlugit nalunngilagut suunersut ila, akiligassat aalajangersimasut nalunngilagut. Taava inuussutissanut, ulluinnarni inuussutissanut pisiniarfinni akikinnerpaarpaat ujartuiuarlutik. Naammanneq ajorput. Amerlasuut una aqqutigisarpaat ilaquttaminnut ikioqqusariaqartartut. Taamaattumik taakku siunnersuutigut, siunnersuutikka. Neriuppunga taperserneqarumaartut ataatsimeersuaqataasuninngaanniit. Qularinnginnakku aamma immaqa maani soraarneqarpoq. Nalunngikkaat qanoq soraarnerussutisialinnut qaammammut naammattusarigaluarluni naammanngisaannartut. Neriuppunga paasineqarluarluni erseqqaartuni naatsukullammik eqqartuisoqassasoq. Qujanaq. Tassalu Lis Møllerip saqqummiussaa tjenestemandinut soraarnerussutisiaqarnermullu tunngasoq. Oqaaseqarfigerusunneqarnerluni Peter Olsen, Aaja Chemnitz, Ludvig Larsen. Aaku. Aaku issit. Peter, takanna. Ja, qujanaq. Tassami Ilulissani Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Lissip taamatut saqqummiussineranut siunnersuuteqarneranut ukua tjenestemandinut tunngasunut qujanaq aamma malinnaaffigilluarpagut aamma tusarnaarluarpagut uagut Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni. Aammalu taakku ajornartorsiut taakku illit taakkartukkatsi pillugit massakkut ukiamut ataatsimiinnissatsinnut massakkut Inuit Ataqatigiit sinnerlugit uanga suliaqarpunga. Oqaluuseriassanngortitsiniarsarivunga massakkut taanna ingerlavoq. Tassa qallunaatut oorlugu teknikkertinneqarput massakkut, neriulluta ukiamut ataatsimiinnermi taamatut oqaluuseriassanngortitaq akuerineqarsinnaanngornissaq taanna siunertaralugu anguniarlugu. Taamaattumik taakkua taakkartukkatsi ajornartorsiutit iliuuseqarfigineqarnissaat siunertaralugu tassa massakkut suliaqarluta oqaluuseriassanngortitsiniarluta ingerlavugut. Tassa tapersersorparput aamma paasilluarparput taakku aamma aaqqiivigineqartariaqarput taanna taamatut ilanngussivigilaaginnarpara suliaq Inatsisartuni massakkut suliaralugu ingerlakkatsigu. Qujan. Peter Olsen, qujanaq. Taava Aaja Chemnitz, siutequtit atisinnaavasi taakku ullaap tungaani eqqaasakka. Aap, qujanaq. Yes. Qujanaq. Tusind tak til Ilulissat for at komme med det her forslag. Jeg bakker meget, meget varmt op omkring det her, fordi at vi ser, at der er flere og flere ældre i vores land, og jeg mener, det er vigtigt, at vi ser dem som en ressource, og at vi ser, at det er noget, som der er vigtigt for vores samfund, at folk ikke bare flytter herfra. Det er familier, der bliver splittet, når det er, at bedsteforældrene for eksempel flytter til Danmark, fordi de får højere tjenestemandspension. Og vi har stillet en lang række spørgsmål i Folketinget, fordi jeg tænkte, måske kunne vi være med til at løse det fra Folketinget. Men det er noget, vi er nødt til at løse mellem Folketinget og Naalakkersuisut, fordi det er lovgivning herhjemme, som også er en del af udfordringen omkring tjenestemandspensionen. Så er der de ældre generelt, og der tror jeg, det er vigtigt at sige, der er mange af de ældre, som egentlig gerne vil arbejde, men som kommer på tvungen pension. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man bliver ved med at se, det at være gammel i dag, det var noget andet end at være gammel for 20, 30 år siden. I dag er der nogen, der godt kan arbejde, der gerne vil arbejde, og det er vigtigt, at vi bliver ved med at lave det, som Naalakkersuisut, ved jeg, også allerede er i gang med at sikre, at dem, der gerne vil ud og arbejde, skal også have mulighed for det. Men jeg bakker i hvert fald meget, meget varmt op omkring det her. Jeg synes, det er, sammen med børneområdet, så synes jeg, det er et af de allervigtigste områder, vi står overfor. Qujanaq. Aaja, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Ludvig Larsen ima. Aap, Ludvig, takanna. Aap, qujanaq. Lissi, siunnersuuternut qujanaq, ilisarnartorujussuupput taakkua taakkartukkatit. Taperserlugu oqaatigiinnarsinnaavara, kisianni taamaakkaluartoq aamma oqaatigisariaqarpara taanna assigiinngisitsinera Qallunaat Nunaanni maanilu taakkua aningaasat tunniunneqartartut pillugit immaqa ajornartorsiutit qiterpiaat uaniippoq. Tjenestemandit Qallunaat Nunaannut utoqqalinersiaqarnissamut aningaasaateqarfissuarmut akilersuisarput. Taakkualu Qallunaat Nunaanni angerlarsimaffeqarput. Aningaasarsiaat assigilissasut aaqqinneqarnikuugaluarpoq. Taava kisianni utoqqalinersiaqarnissamut taakkua tigooreeraamikkit. Immaqa Qallunaat Nunaanni tappuunnerunik anginerusoq tigoorartartussaagaat aamma takoreernikuuarput. Taannalu nikingassut uagut nammineq laaskarsitsinninngaanniit akilersinnaanngilarput. Takusinnaasaat naapertorlugu taamaaliinnarlugu akilerniarutsigu annertoorujussuaq immaqa tigusussaaq, taamaattumik inatsisitigut malersortariaqarparput taakkua sooq nunatta iluani Politiit eqqaaginnarsinnaavagut akissarsiaat assigitinneqalernikuupput naalagaaffiup ataanikkamik. Anstaltimi suliassat taakkua taamaalinneqarnikuupput. Tassunga assingusumik malersuisariaqarpugut aaqqiivigineqarnissaa aallaavigalugu ajornartorsiullu uaniiginnarpoq. Ukua utoqqalinersiaqalernissamik aningaasaateqarfissuit taakkua namminerminni ingerlasuupput. Namminerminni malittarisassaqarput. Naalagaaffimminngaanniillu imaaliallaannaq allanngortinneqarsinnaanngillat. Kisianni uagut Inatsisartutigoortumik qujanartumik Peter Olsenip taanna saqqummiunnianngaa aallaavigalugu neriuppunga imaat aaqqissuutaasinnaasumik arlaatigut naluara inatsisitigut aaqqiinnarnersi ilumoorpallaanngilara taanna. Arlaatigut malersorneqaqqaartariaqassaaq immaqa eqqartuussivilluunniit allaat angullugu taakku malersorneqaqqaartariaqassaaq. Kisianni taperserpakkit assorujussuaq aamma uanga utoqqalinersiat pillugit immaqa siunnersuutinni aamma tassunga assingusut imaat saqqummiuttussaagakkit. Qujanaq. Ludvig Larsen, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Múte. Múte siulliulaarami. Aap. Siunnersuutaasut uani A B C-mik nalunaarsorneqaqqagamik. Siullertut isumaqarpunga, utoqqalinersialinnut pitsanngorsaanerit nangittumik suliarineqarnissaat uani oqaluuserisami oqariartuutitut inerniliussat siullermik ingerlattariaqartoq aamma tjenestemandinut. Taakkua marluk suliaq taanna taamaalilluni, Inatsisartutigut suliarineqarluni iluatsinnissaa taanna neriuutigalugu naalakkersuinikkut suliassanngoruni Folketingimi aamma ilaatigut Aaja oqarneratut suleqatigiissutaasariaqartussaagami alloriarfiulluni. Taamaattorli, inassutigerusukkiga aatsaat Louis tikillatsiarpaa assigiinngisitsinngинnissamik, inatsimmi assigiimmik pinnittussaanermik toqqammaveqartarneq aallaavigalugu uani siunnersuutini B tassalu akileraarnikkut apparsaavigineqarluni utoqqalinersiat inissisimanissaanut tunngasoq taanna, tapersersortinngikkiga uanga assigiimmik akileraartussaatitaanerput tunngaveqarmat aammalu assigiinngisitaartumik nalilersuilerutta, allaffissornikkut sulineq immaqa annertuneruinnassooq illuatungaani oqinnermik aaqqiisoqarsinnaanera, takusinnaasorigakku pisartakkat qiviarnerisigut tapillu assigiinngitsut qiffiginerisigut akileraartarnikkut nikisitsinerminngaanniit taanna, tamatigut imaattorsinnaasarmat suliassangaatsianngorsinnaasarmat. Taamaammat inassutigerusunnartoq utoqqalinersialinnut atukkat pillugit aamma tjenestemandinut, aaqqissuussinerit, pitsaasut taakkua Inuit Ataqatigiinninngaanniit ujartorneqassasut. Taamatut siunnersuut. Mútep, innersuussinera taanna akuerineqarpa imaluunniit sammisarput una taamatut inississagipput akuerineqarpa? Taannalu akuerineqarpoq. Lis Møller, akissuteqalaarusukkami Louimut. Taamaalioreeruit saqqummiussassavit tullia aallartiinnassavat. Aap. Misissuingaatsiartarama tassa soraarninnguamut ila assigiinngitsut inatsisit sorpassuit taava soraarneqatikka isumasioqatigisarlugit assigiinngitsut. Ila Danmarkimiipput, ila nunatsinniipput. Taava maannamut paasisakka imaapput. Tjenestemandit tassa naalagaaffiup ataaniippugut tamatta. Taavalu ileqqaarnissamut Danmarkimi aamma ukiorpassuit akilersuinikuuvugut. Nunarput, nunatta Danmarkip tjenestemandinut akilersorpaat. Soraarnerussutigut ubetalt Danmarkiminngaanneertarput, taamaattumik nunatsinnut aningaasartuutaasussaanngillat. Taanna qularinagu massakkut oqaatigissavara uteqattaarnikuugakku ilumut taamaattoqarpa. Taanna qulakkeernikuuara. Nunatta aningaasartuutigisussaagami taamaallaalli una, 18-iminngaanniilli qaffaavigineqarnikuunngitsut tjenestemandit. Taava uagut tjenestemandit qaffaavigineqaraangata soraarnerussutisiagut aamma procentimik qaffattarput. Ataasiakkaalaanngorlugu naatsuaraanngorlugu taama oqaatigisassaavoq. Taamaattumik nalunngilara aamma paasivara, kiisami qaffaavigineqarput tjenestemandit taava soraarnerit. Taakkua tiguneqartussaassapput qaammatini tulliuttuni taavalu aamma 26-mi nalimmassaasoqassooq tamanut tjenestemandinut. Lis Møller, qujanaq. Mútsip innersuussinera innersuussutigalugu maanna akuerineqarneralu aamma innersuussutigalugu tullissaanut ingerlariaqqeriarta, tassalu meeqqat atuarfianni naammassisartut ikaarsaariarnissamut piareersartarneranut tunngasumik aamma Lis Møller saqqummiussissoq. Suu, qujan. Tassa meeqqat atuarfiini naammassisartut ikaarsaariarnissaminut piareersarnerat. Taamatut qulequtsernikuuvoq. Naatsorsueqqissaartarfimminngaanniit kisitsisini qujanartumik tassami kissaatiginikuuakka nassinneqartartut. Kikkulluunniit taamaaliorsinnaapput naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsinik kingullerpaamik piniarsinnaallutik. Aamma taanna innersuussutiginikuugaluarpara nassiukkakka oqaluuserisassat. Atuagaarannguaq Kalaallit Nunaanni kisitsisit taanna, ila, kisitsisit allanngorartuaannaraluarput kisianni pingaarutilerujuuvoq. Isummersorniarutta kisitsisit qanoq isikkoqarpat. Ila taanna pingaarutilerujuugami. Kisianni unaana qitia aajuna. Nalunngilarput meeqqat atuarfianni ukiut qulit atuartussaatitaapput. Kisianni aamma amerlasoorpassuaqarpoq ingerlaqqinngitsoortartunik assigiinngitsunik pissuteqartunik. Pingaartumik una oqaatigisariaqarpoq ilinniaqqinnissaminnut piumasaqaatinik naammassinninngitsoortartut itigartitaasarput imaluunniit toqqaanngitsoortut. Assigiinngitsorpassuusinnaapput kisianni tassa ataatsimut isigalugu kisitsisit imatut oqaluttuarput. Imatut massakkut taaneqartalernikuugami inuusuttut sullitassat. Imaappoq susaqanngitsut, suliffeqanngitsut, 2022-mi 2400 tungaanoorput. Amerlavallaarujorujussuaqaat. Nunatta siunissami akissaqartinngilaat inuusuttut uninngaannartut susaqanngitsut amerliartuinnassappata. Taamaattumik assigiinngitsut ukua tunngavilersuutiginikuuakka ila maannamut soorlu imatut pisoqakkajuttarpoq. Danmarkimi efterskoleriartarpoq nunatsinnulluunniit imaluunniit ukua ilinniarfinnut assigiinngitsunut qinnuteqartut. Aatsaat inuusuttuaraannguit taama periarfissaat amerlatigaat. Kisiannili akerlianik piginnaasamikkut naammassinninngitsoortut amerliartortorujuupput. Aamma amerliartornissaat naatsorsuutigissavarput pissutigalugu. Oqaatigineqartarpoq aamma ippassaakkut ullumikkut eqqaaneqarpoq. Inuusuttuaqqat, meeqqat atuarfianni kalaallisut oqalussinnaanerat imaluunniit qallunaatut piginnaanikinnerupput. Tuluttut piginnaanerat taanna qaffarujussuarnikuuvoq. Soorlu allaat aanaakku taakkua oqaasii paasisinnaanagit. Taamaattumik ukiut tulliuttut eqqarsaatigissagutsigit ila qanoq inissisimasoqarneranik. Isumaqarpunga taamaattumik oqaatsitta, kalaallisut oqaatsitta nakimaattumik atornissaannik inuusuttuarartagut piginnaasaqassappata. Imaluunniit aamma tassa ingerlariaqqinnissamut periarfissaannik pitsaasunik innersuussissagutta. Uanga isumaqarpunga pingaarutilerujussuuvoq meeqqat atuarfianni ukiut quliummata tassa naammassivoq. Apeqqutaatinnagu ila meeqqat atuarfianniittut assassornikkut pikkorittorparparparujussuit meeqqat atuarfianni inissaqartinneqanngillat. Piginnaasaminnik inerisarnissamut periarfissaqanngitsutut oqaatigisariaqarput. Ukua soorlu teknikkimut imaluunniit oqaatsinut sprogligt. Ilaanni ingerlalluartut amerlaqaat, aamma angusaqartartut pitsaasunik amerlaqaat kisianni aamma ingerlaqqinngitsoortut amerlasoorujorujorujussuupput. Taakkuukua kivitassagut. Iliuuseqarfigisariaqarpagut pinngitsoornata. Taamaattumik siunnersuutigigakku meeqqat atuarfianni aninnginnermi, neqeroorfigineqartassasut ukiumi ataatsimi marlunnilluunniit piginnaasaminnik qaffassaanissamannut. Ila ingerlariaqqinnissamannut matuna amerlanernik ammaanissamut periarfissillugit. Massakkut meeqqat atuarfianni anigaangamik tassa susinnaanngillat. Majoramik atuarnissamut aamma innersuunneqarneq ajorput aamma periarfissaanngilaq. Inuusuttuartarneq aningaasaliiffigisariaqarpugut qanorluunniit. Ila qanorluunniit oqartoqaraluarpat, ilinniartitsisut taava amerlissapput, imatut akisunerulisut. Aningaasaninngaanniit pingaarnerunngillat inuusuttortagut. Isumaqarpunga periarfissinneqartariaqartut meeqqat atuarfianni naammassisaminnik pittanngorsaalissaminnut. Tassa tunngavilersuutikka aallaavigalugit meeqqat atuarfianni naammassisussanut ikaarsaariarfittut ukiuni ataatsimi marlunni angusaminnik pittanngorsaanissamannut inuttullu nakimaannerulernissaannut periarfissinneqassappat aperinikuuassi. Qujan. Lis Møllerimut qujavugut. Saqqummiussaa oqaaseqarfigineqarusunnerluni Marianne siullioriarami, Mimi Ludvig siulliutilaariarlugit. Marianne takanna. Qujanaq, aamma Lissimut saqqummiussarneq pingaarutilerujussuarmut qujanaq. Tassa nalilersueqqissaartariaqarpugut meeqqat atuarfianni naammassisartut piareersimanngitsut, sunami taava tunngavigalugu tassani inissisimasarpat. Taava aamma uagut pisortat piumasaqaatinik appartitsinikuuvugut, soorlu ilinniarnertuunngorniarfimmi kikkut tamarmik ingerlasarnissaat ilinniaqqinnissamut anguniarlugu piumasaqaatit apparneqarnikuupput tamaavimmik ii minnerpaaq. Kisianni inuussutissarsiornermi ilinniarfimmi karakterinik appaanikuunngilagut. Ilinniarfiit ilaat 17,5-inik ukioqalersimallutik aatsaat iserfigineqarsinnaapput. Pissutigalugu aamma maskiinarsornermut atugassaq inatsisit malillugit 18-ileereersimanermut malittariaqaratsigit. Equngasoqareerpoq tassani. Ilinniarnertuunngorniarfimmi ingerlaqqinniaraanni Ilisimatusarfimmi ingerlaqqittussaapput. Taakkua piumasaqaatinik qaffaanikuupput. Meeqqat atuarfianni 10. klassimi naammassisartunngortinnikuuagut 11. klasse peerlugu. Suli meerannguusut ilinniaqqinnissaannut nassiuttarpagut. Nunaqarfimmi oqaluppugut ippassaq isumasioqatigiinnitsinni meeqqat atuarfiat nunaqarfimmik teqimannagu ingerlasarnissaat assigiinnarpaa 10. klassimi suli meerannguusut nassiuttaratsigit ilinniarnertuunngorniarfinnut. Tassanilu annertoorujussuarmik taamaatittarput. Kisitsisaat annertoorujussuupput. Soorunami peqqutit assigiinngillat, kisianni aamma piareersimanngitsorpassuupput. Angajoqqaat meeqqaminik qimannissaat piareersimaffiginngilaat illuatungaaniillu. Aamma piginnaasatigut ilinniarnertuunngorniarfimmi appaanikuugatta inorsarput. Qanorluunniit angusisimatigigaluaruni ii. Atuarneq qallunaatuinnaq annerpaamik ingerlagami. Taamaammat annertoorujussuaqqippaa. Uanga takorloortarnikuussara aamma tassa uaniikkami. Meeqqat atuarfianni naammassigunik aqqutissiuussisoqarput, massakkut aamma socialrådgivereqarput. Majoriaq aqqutissiuussisoqarfiuvoq, pituttoqqapput inatsisitigut atuarfillit suleqatigissallutik. Taakku nukittorsagassaapput. Atorluarneqarnerusariaqarput ilinniarsimasut tassaniikkamik aqqutissiuussisutut. Taava aamma isumaqarpunga piumasaqaateqartariaqartugut meeqqat atuarfianni naammassisut piffissami aalajangersimasumi aqqutissiuussisunut tigummineqartariaqartut. Naammassigunik systemimi ilaanni ersikkunnaartarmata. Tassani aaqqiisariaqarpugut angajoqqaat suleqatigalugit pisussaaffinngorlugu. Aqqutissiuussisunik nakkutigineqarlutik isumagineqarnissaa. Taamaammat taanna annertoorujussuuvoq imaaliinnarlugulu aalajangiiffigisassaanani kisianni ineriartorteqqinnissaa neriuppunga Inuit Ataqatigiit tamakkiisumik tapersersorlugu ingerlaqqikkumaartugut. Annikitsunnguamik taama oqaaseqalaarpugut. Marianne, qujanaq. Tullinnguuppoq Mimi Karlsen. Qujanaq uunga ajornartorsiummut angusininnut ilumoorpoq taanna meeqqat atuarfianninngaanniit angusinngitsoorlutik ingerlariaqqinngitsoortut amerlavallaarujussuarput. Taamaammat una eqqarsaatigiuartarnikuuara meeqqat atuarfianni imatut pisinnaasuuguttami ilaa. Meeqqat atuarfiat qimassanngilaat angusarisassat angutinnagit. Tassa imaappoq 10. klassimi misilitsikkunik angusarisaassaanillu appasippallaartumik angusaqarunik taava 10. klasseqqittariaqarput. Ila una pinngitsoorniarlugu sunatik uninngaannarnginnissaa taanna anguniartariaqaratsigu. Taamaammat aamma taamatut piumasaqaateqarnikkut ersarinnerulissagaluarpoq ilungersortariaqarlutik 10. klassimi meeqqat atuarfiat qimanniarunikku taava ilungersorlutik assoruuttariaqarput meeqqat atuarfianni misilitsissutissanik angusisinnaanngorlutik. Angajoqqaarpassuit meeqqanut akisussaaffik taanna kisiat tunniuttarpaat, angusiguni angusiumaarpoq. Ila ikioqatigiissutissaagami tamakku angajoqqaallu meeqqallu. Ilinniartitsisut kisimik isumagisinnaanngilaat. Taamaammat taanna eqqarsaat qanittuararsuuvoq, eqqarsaatigisarakku meeqqat atuarfiat qimassanngikkaat angusarisassatik angutinnagit. Soorunami killilersorneqarsinnaavoq ukioqassitaavoq anguniagassagaat. Kisianni pinngitsoorani taama ukioqaruni ilisimasassatik ilisimarissavaat angusiffigalugillu. Mimi Karlsenimut qujavugut, tullinnguuppoq Ludvig Larsen. Aap, qujanaq. Ajornartorsiut taanna ukiuni arlalissuarni ajornartorsiutinngorsimasoq pimoorutivillugu aaqqiviginiarsarisaqaleraluarparput. Tassa uanga nammineerlunga 12. klassi angullunga atuarnikuuvunga, 12. klassikkut atuukkallarmata. Taassuma kingorna 12. klassi peerpaat, aamma 11. klassi peerpaat, 10. klassimi ingerlaqqittalerlutik. Taannalu uanga isumaqarpunga kukkunerusoq. Tassa inuttut ineriartoruttulerfiani killiffiani unitsittaratsigit. 11. klassertittalerutsigit immaqa 11. klassimi killeqqikkutsigu taassuma ataatsip iluani ingerlariaqqinnissamut piareersarfittut atorsinnaagaluaratsigu taanna. Massakkutut ingerlariaasii 10. klassi tungaannaanut ingerlannagu. Aamma kisitsisit allanngungaarsimajunnanngillat ukiorpaaluit matuma siorna imaappoq. Meeqqat atuarfianni naammassisut tusindiungaangata 300-innaat ilinniartuarfinni ingerlaqqittarput. GU-mut imaluunniit ilinniartuarfinnut allanut. Taakkunanngalu 300-ni suli affai ilinniakkuminnik naammassinninneq ajorput. Taamaattumik suliassaqarpugut imaannaanngitsumik. Aamma nunatsinni ilinniarsimassuseq qaffassartuaannaavittariaqaratsigu ilinniarsimasunik pisariaqartitsigatta. Taamaattumik imaannaanngitsumik suliassaqarpoq, minnerunngitsumik Aqqaluaq. Tassa oqartussaaffiata ataaniikkami. Ila taanna 10. klassimut killinnera taanna uanga isumaqarpunga nalersoqqittariaqarpoq ukiumi ataatsimilluunniit ilallugu taanna piareersarfittut atorluarsinnaagatsigu. Qujanaq. Ludvig Larsen, qujanaq. Tullinnguuppoq Edvard Aronsen. Ja, qujanaq. Marlitsunnguanik siunnersuutissaqarpunga. Ukua inuusuttut, inuusuttuaqqat. Eqqarsaatigalugit upernaaq Tilioq ataatsimeersuartitsimmat Sisimiuniinnerput iluatsillugu utoqqaat illuat pulaarparput. Utoqqaat illuanni sulisut 98 procentii ilinniarsimasuupput. Sooq? Tassa imaakkami utoqqaat illuanni suliutigalitik ilinniartinneqarsimapput. Nunaqavissut. Taamaalillutilli suliffitik qimannagit ilinniarsimasunngortinneqarlutik. Ila inuusuttorpassuit immaqa arlaannik aamma sulipput fabrikkini allanut sorpassuarnilu. Sooq periuseq taanna atornianngilarput. Ilinniarsimasunik atorfissaqartitsivugut, imaaginnartariaqanngilaq taakkua Nuummi nassiullugu, Sisimiuni nassiullugu, imaluunniit Ilulissani nassiullugu aatsaat pisinnaasoq. Nunarput aallaavigalugu inerisartariaqalerpugut. Oogappassuit atorlugit ilinniarnerit, ilinniariartornerit ingerlanneqartarput. Nunanngitsoq qimannagu aamma atuarsinnaagaluarput suliutigalutik. Taamaalillutik aamma ilinniarsimasunngorlutik. Ullumikkut teknikkikkut ima siuarsimatigilerpugut. Uattuluttup ilinniarusukkuma sukumiisumik immaqa Indiamioq akilerlugu internettikkut ilinniartinneqarsinnaavunga aamma taanna atorneqaleriarpoq. Nunarput aallaavigalugu systemimik sanasariaqalertugut Danmarkimi inuit 5 million systemia maani atornagu. Atorsinnaannginnami taanna. Ila 56.000-inut inunnut. Taava aappaattut ukua inuusuttut, inuusuttunnguit uniinnartartut. Ilaatigut oqartoqarpoq, imaassinnaasoq, karakteri appasippallaartut. Taava Inuit Ataqatigiinni siuttuusariaqarpugut atuarfitsialak torrallassimavarput. Tassanngaanneertaruna. Ila misissugassaqarpugut annertuunik. Tassanngaanneersimappat aamma Inuit Ataqatigiinni siuttuusariaqarpugut allannguinissamut. Allannguinissamut angisuunik pisinnaalluta sapiissuseqarluta takutittariaqarparput upernaaq manna. Aamma taanna sapinngilarput. Edvard Aronsen, qujanaq. Tullinnguupporlu Arnaq. Tassa allatsinnikorpassuupput, ualerlu naallugu maaniinnaviannginnatta kajumissaarutigissavarput oqaatiginiakkasi naatsukullammik pikkunartumik oqaatigisassagisi. Arnaq. Qujanaq. Takanna. Oqaatsinnut assut torrallappara. Louis oqaasia assut tapersersukkuluarpara una ukiut qulit atuartareernerat kingornasuu oqaatissaagaluarami oqaatigigaa. Taanna ingerlateqqikkusunnaraluaqaaq, unittartut amerlavallaarnerit ingasappallaarami. Louis asuat taanna isumaqatigiikkaluarpara. Arnaq qujanaq. Qujanaq. Taava tullinnguuppoq Niels Christensen, Christiansen Christensen. Immaqa ila atisi taaginnartalerukkit. Suu. Takanna. Lissi ajornartorsiut annertooq eqqartorneqartuaannarpoq, suu, aamma uanga eqqarsaatigisaqaara. Iluatinnaqigami inuusuttut taama amerlatigisut inersimasut akornanni nammaqataanngitsoortut. Ajornartorsiuterput, isumaqarpunga arlariinnoqarteqarluta tusaasariaqaripput. Nipigissagassarput ataasiinnaanngilaq, arlariupput. Taama oqarnini toqqammavigivara, atuarfitsialak ullumikkut ingerlavoq. Taava aamma meeqqeriviit, meeqqeriviit meerartai. Tassa taakku atuariartornissaminnik piareersartut. Taanna isigisariaqarparput siusissukkullu iliuusissat tassani nanillugit. Uuma atuarfik sapinngisamik nanertuuteqarpallaarani immaqa ingerlassinnaaniassammagu. Taava tamarmik iluatsinneq ajormat aamma inuusuttut qiviartariaqarput. Taakkua tassa IAS-ip naalakkersuisunngorluni nangippaa. Inuusuttorpassuunik qanoq ilinniarigut, ilai inersimasuupput, ilai inuusuttuaraapput. Ilinniakkamik inuuniarnikkut iluaqutigisinnaasaminnik periarfissaqannginnerat. Inuiaqatigiittut immaqa anguniakkagut qaffasikkamik universitetit taava puigukkagut amerlavallaarlutik. Suu, naleqquttumik nassaarniartariaqarpugut. Nipit arlariit ataasiinnikiganngilaq arlariinukua aaqqitassat. Atuarsinnaanngitsut pikkorissorujussuit. Uanga nalunngisaqarpunga meeraateqarpunga, uanni pikkorinnerit kisianni ilinnianngitsoortut. Allamik peqquteqaramik. Tassa peqqutai meeraanitsinni nassaarigutsigit kaitersinnaavarput meeraq qummut. Atuarfitsialak immaqa tassunga ikaannginnermi meerarpassuit angajoqqaavi kiserliortarput. N plus N-i meeqqaminnut immaqa taannaannannguarluunniit ilinniartitsissutigisinnaanagu. Tassa meeraq kisimiilerpoq. Eqqumanerusariaqarpugut meeqqanut taamatut alloriarnissaannut, peqatigiissalluta atortussaqareerpugut, meeqqerioqarpugut, isumaginnittoqarfik angajoqqaat, politikerit kikkut tamarmik, suliffeqarfiit immaqa aamma ilaanerusariaqarput. annertuuliulaarpunga. Immaqalu meeqqeriviit aamma akeeruttariaqaraluarpoq. Niels, qujanaq. Taamaalilluta Aqqaluamut saappugut. Una. Ja. Siullermik tassa susassaqarfik taanna naalakkersuisuuffigivara. Aammalu misigisimalaarlunga ukiut amerlavallaat oqallisigigipput meeqqat atuarfiat massakkutut oqallinnitsitulli. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoqarfik aammalu ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik kattupparput. Aamma meeqqat atuarfiat kommuniniimmat aamma kommunit suleqatigisariaqarlugit nalunngilarput. Naalakkersuisuni meeqqat ukioqanngitsuninngaanniit arfinilinnik ukiullit pillugit periusissanik suliaqarpugut, tassani pingaarutilerujussuaq ilanngussarput tassaavoq meeqqap inuttut kinaassusersineqajaartarnissaa, meeqqat atuarfianni atuarnissaminnik meeqqerivimmiinissamillu inuusuttuunermi inuunermilu sinnera pisariaqartitai eqqortut naapertorlugit kiffartuunneqarsinnaanissaa anguneqarniassammat siusissuk iliuuseqarneq tassuuna nukittorsarfiginiassagatsigu. Meeqqat atuarfiat sioqqullugu inuuneq, inuunerup sinneranut aalajangiisuunerpaatut aamma taaneqarmat taanna pisariaqarpoq. Imaassinnaavoq meeqqat atuarfiata suliat ilarujussuaq torrallatami aamma ingerlakkaluaraat kisiannili meeqqat pisariaqartitai allat naammassineqarsimanngippata aamma kivitsisinnaaneq tassani aamma killeqalersinnaammat. Aamma meeqqat atuarfianni naammassisartut allanniarnikkut atuarniarnikkullu ajornartorsiutillit aamma suussusersivinnissaat diagnosimik allanillu ADHD-mik peqarpata suussusersiiniartarnermik testinik aamma amigaateqarpugut nunatsinni. Tamakkuupput ilaatigut aamma maannakkut suliaralugit ingerlatagut. Siuariartornissamut attassiinnarnissamullu pilersaarut naalakkersuisuninngaanniit saqqummiinnikuuarput, tassani meeraq kinaluunniit 18-iliisimatinnagu systemiminngaanniit katanneqartannginnissaat qulakkeerneqarnissaa. Massakkut ilisimaneqannginnami inuusuttorparujussuit nunatsinni sumi uku inissisimasut, sumi adresseqarpat, aammalu adressertut nuusimanngikkunikku sumiittunut ilinniarpat, sulippat, imaluunniit nunatta avataanut nuunnikuuppat. Apeqqutit tamakkorparujussuit ukiuni arlalinni ajornartorsiutigisagut peqqinnginnissaa siunertaralugu aamma suliaqarpugut, ilaatigut aamma siunnersuuteqartoq qulequtsiussaa meeqqat atuarfianninngaanniit naammassisut ikaarsaariarnissaannut ilinniarfinnut allanut ajornartorsiut ukiuni amerlasunni pivoq. Misissuinitsinni paasivarput praktikkerfissat assassorissanik ilinniarfiusuni 200-unik ikilisimasut. Taamaammat aamma ilinniarfinni bestyrelse, tassa siulersuisoqarneq, nuna tamakkerlugu pilersaarunneq naammassinnissinnaanissaminut ilaatigut aamma aporfittut inissisimasimasut paasivarput, atorunnaarsipparpullu taakkua. Taamaaliornitsinni ilinniarfiit meeqqat atuarfiallu aammalu suliffeqarfiit pikkorissarnermik ingerlataqartussat suleqatigiinnerullutik ilinniarfissanik ammaassinerullutik suleqatigiiffeqalernissaat siunertarivarput. Taamatullu aamma pikkorissarnermut, pikkorissarfissanik ujartuinermut sulisumik pilersitsiniarluta meeqqat atuarfianinngaanniit ingerlariaqqikkusuttut praktikkerfissarsisut amerlanerpaanissaat tassuuna qulakkeerniarlugu. Ilinniartitaaneq pillugu siunnersuisoqatigiinnik pilersitsissalluta aalajangiiffigeqqammerparput inatsisiliorlutalu, taamaalilluta meeqqat atuarfianni ilinniarfinni nunatsinnilu meerartatta inuusuttattalu ilinniartitaanerup silarsuaani qanoq ilillutik pisariaqartitaasuunersut pitsaanerpaamillu kiffartuussissagutta pisariaqartitallu eqqorlugit ilinniartitaaneq ingerlassappat siunnersuisoqatigiit taakkua sulianut aalajangersimaqqissaartunut immikkut ilisimasaqarlutik siunnersuusiortarnissaat tassuuna qulakkeerparput. Taamaakkami immikkut isummersorfigerusaaginnarnagu assersuutigalugu Inatsisartuni ataatsimiikkaangatta ilaanni siunnersuuteqartoqariataartarpoq meeqqat atuarfianni imaaliseqassooq, ukiup tulliani aamma imaaliseqassooq, aamma imaaliseqassooq, ilinniartitsisut malinnaaffigisinnaanngisaanik allannguisaqattaarneri aamma mianersuusassaapput. Taamaammat pisariaqartoq tassaavoq eqqortumik ingerlatsinissap immaqa nassaarivallaarsimanngisatta nassaarinissaa, taamaalillunilu naalakkersuinikkut taamatut ingerlatsineq isumaqarpunga pitsaasuusoq. Susassaqarfimmi avataaniilaaraluartoq Majoriaq. Majoriaq aamma peqatigalugu assassorissanik ilinniarfiit ujartornerusariaqaripput isumaqarpunga. Pappiliarsornermut pikkorissut siunissaqartussatuatut isiginagit kisianni aamma assassorissanik pikkorissut siunissatut pingaarutilittut aamma aningaasaliiffigalugillu siuarsaavigineqarnissaa aamma Naalakkersuisut eqqumaffigivaat. Isumaqarpunga una siunnersuutip siunertaa suliaralugu Naalakkersuisut ingerlakkipput massakkut. Taamaammat taassuma nangeqqillugu Inuit Ataqatigiit ingerlatsinissaat ataatsimeersuarnerup kaammattuutigissagaa siunnersuutigerusuppara. Aqqaluaq qujanaq, akissut innersuussullu. Allatsissimasorpassuummata taavalu oqallisissiaq una oqallisigineqartoq taanna isumaqarama kaajallallugu pigipput. Taamaammat Aqqaluap akissutigisaa una tusaallugu politikkikkut susoqarmat. Tamaavisa oqartikkusukkaluaqaassi kisianni matuara uunga aperissavassilu Aqqaluap oqaasii kingulliutillugit akuerineqarpa? Akuerineqartutut isikkoqarpoq. Ajuusaaraluarpunga taama aalajangertariaqarama kisianni 20 tungaanut allassimasut angumerisinnaanngilagut siunnersuutit tamaasa taamatut oqaaseqarfigissagutsigit. Taavalu aamma siunnersuuteqartunut, imaluunniit siunnersuuteqartunut oqaatigerusuppara. Siunnersuutit allakkatigut tamaavisa pereernikuuasi, tamassi atuareernikuuasi, tunngavilersuutit aamma naatsukullami oqaatigineqarsinnaammata. Tassalu Lis Mølleri aamma oqaluuserisassatut siunnersuuteqarpoq, taanna qaqeriarlutit saqqummiutiinnaruk. Pisortat piginneqataaffiisa ilaanni Grønlandsbankimi innuttaasunut sullissineq. Så. Qujan. Naatsukullannguamiarniassuunga. Tassa ila imaak oqariartuutigisara tassa uaniippoq. Nunaqqaterpassuagut akiliutaannarmik pigisaqartuupput. Taava nalunngilarput aamma inuppassuupput tassani immaqa sulisinnaajunnaarnikut siusinaartumik tigusartagallit. Taakkuninnga piginnittuukkajunnerusarput akiliut. Taavalu Grønlandsbankip decembarip naalersoq gebyrit assigiinngitsorpassuit qaffappaat. 50 euriinnaagaluarpoq. Kisianni ataasiarluni tigusinermi 6 kroner 50. Allanullu SMS-gebyrit sorpassuit taakku tipaaraanni. Pisiniarfiliarnermi tigusinermi aamma akiliinermi gebyrit katipaaraanni soraarnerussutsit sialinimut akissaatikinnernut eqquinerpaarpaajugami. Taamaattoq aammalu taassuma ilanngullugu soorlu angerlarsimaffeqanngitsut, MitID-qanngitsut. Ajoraluartumik periarfissaqaraluartik imatut inuiaqatigiinni paasitsiniaanernut akuutinneqanngitsoornermik imaluunniit neqeroorfineqannginnermikkut ilisimaneq ajorpaat soorlu inissarsiortuusimaguni taava mailikkut nassinneqartussaapput kisianni periarfissaqaraluarpoq ila sullissivik isumaqatigiissuteqarfigalugu kisianni una oqariartuutiginiariga, angerlarsimaffeqanngitsut akissaatikinnerillu tassa taakkuusarput akiliut atorlugu akiliuteqarnerpaat. Taavalu MitID-qanngitsut. Paasiniaanikuugama una, inuup ataatsip aningaasaqarnera peqqutaalluni. Taanna kortit tamakku assigisaalu kortit assigiinngitsut. Aningaasaqarnera peqqutaalluni tunniunneqarsinnaasut. Imaappoq angerlarsimaffeqanngitsut. Assigiinngitsut taanna kortitaarsinnaasut. Taava sumiiffippassuarni taanna kort kisimi atorneqarsinnaasarluni. Ila, Tassani inuiaqatigiinni assigiinngitsunik kiffartuussinermi ingerlanneqarami. Ajoraluartumik. Ilumut taamatut ingerlaannartoqassanersoq akissaatikinnerit akilersuinersaallutik, akilersuinerusussaallutik tassa taannaana oqallisissiatut saqqummiukkusunnikuugatta. Qujan. Yes, Lis Møllerimut qujanaq. Saqqummiussaa oqaaseqarfigineqarusunnerluni. Taamaappasinngimmat, innersuussisoqarusunnersoq apeqqutigissavara. Aa, utoqqatserpunga. Qanoq ateqarpit? Anda. Grønlandsbankip taavalu pilersuisup immaqa sullissinissamut isumaqatigiissutaani immaqa illoqarfimmiut atugarissaarnerupput nunaqarfimmiuni. Nunaqarfinni gebyrit ilaanni tigusinermi imaluunniit kontomut allamut ikisinermi 50 kroner angumasarpaat gebyri akilertagarput. Immaqa ingammik makkunani immaqa. Immaqa. MitID-eqaratik imaattunut ilungersunartassaaq. Taamaammat tamakkua aamma ilanngullugit misissorneqartariaqarput. Andamut qujavugut, allamik oqaaseqartoqarusuppa? Akissuteqartussaq innersuussaqartussarlu, Bent Kristiansen, oqaaseqartilaariarlugu. Qujanaq siunnersuutigisannut, Lissi. Siulersuisunerni eqqartorparput aamma sammivissaarisinnaasaanik, uani oqaaseqaatissarput imaqarpoq. Aamma Anda uani ilanngussat ilumoorluinnarmik uani allaatigineqarsimanngitsoq aamma, eqqummaariffigivarput ilaatigut. Ukiut kingulliit nunarsuarmi, inuuniarnerup akitsorsimanera ersarittorujussuarmik malinnaavigivarput. Aamma ersarittorujussuarmik isigivarput piffissap taassuma ingerlanerani kikkut iluanaaruteqartuusut inuiaat taamannut aningaasarliornikkut inissinneranni, inissisimaneranni iluanaaruteqartuuppullu aningaaserivissuit. Rentinik annertoorujussuarmik akilersuinerup nalaani, rentit aningaaseriviit tigoorarmatigikkit iluanaarutitut. Grønlandsbankimi nunarput piginneqataavoq Greenland Holding aqqutigalugu. Procenti taaneqartut qassit procentimiinnerat aalajangiuteqqaarpianngilara. Kisianni taamaalilluta Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut tassa taakku aqqutigalugit aamma uani ajornartorsiutip taakkartorneqartup uparuarneqarsinnaanissaa aqqutissiuunneqarsinnaasoq. Taamaalilluni, siammasittumik akiliisinnaassuseqarluarneq kisiat aallaavigalugu akitsuutinik akilersuisussaatitaaneq nalimmannerusariaqartoq, politikkeqarfigineqarnerussasoq. Qujanaq. Aap, qujanaq, tassalu akissut innersuussullu. Taamaammat isersimasusi aperissavassi, sammisarput una akuerineqarpa? Akuerineqarpoq, qujanarlu. Tulliani ingerlaqqissuugut, suli Ilulissaniippugut. Lis Møllerip saqqummiussassaa ima qulequtaqarpoq: Nunatta iluani nassiussat qerisut poortukkanut assartorneqartarnerat eqartumik, assartuneqartarnerisa eqartumik aaqqissuussaanerat. Takanna. So, qujan, naatsukullaarsoq. Paasilerakku una tassa soorlu Ilulissaninngaanniit Saqqarmut poortukkamik nassiussiniaruma. Pileriallaarakku Aasiannukaqqaarluni, Nuummukaqqaarluni, Aasiannut Saqqarmut. Naa tupigusoriilillunga imaluunniit avannarpasinnerusumik soorlu immaqa Upernavimminngaanniit ila nunaqarfinninngaanniit nassiussiniaruni qerisunik. Nunaqarfimminngaanniit Aasiannut aamma Upernavimmut uteqqissapput. Eqqaq, taava aperivunga. Apeqqutigaara qanoq eqaannerusumik assartuisoqartalernissaa qanoq anguniarneqarsinnaava. Eqarpallaarujussuarami. Qujan. Apeqqut ersarissoq oqaaseqarfigineqarusuppat, arnaq nappaavoq takanna. Avannaani kisimi taamaanngilaq, aamma Kujataani taamaappoq. Narsaminngaanniit Nanortalimmut nassiussiniaraanni qaammatit marlungajaviit utaqqilluni aatsaat tiguneqartarpoq. Isumaqatigeqaakkit. Arnaq qujanaq, taava Leif ikaariaruni aamma salluvunga Gertimut. Takanna. Aap, taanna ilumuuippoq taava, nassiussat Nuummukaqqaartartut aatsaat uanga paasivara upernassaq. Ilulissanut kinguartitsineq piniarpugut taava aatsaat immaqa qaammat naammassinersoq tikipput Nuummeeqqaariarlutik maangalu aatsaat akunnaata tungaanut aamma. Taanna nassiussillutik assut nukiginnartumik atugassamik assut taanna neqarpoq. Aaqqittariaqaraluarpoq. Aaqqiisinnaanagalugu inissi aaqqinniarisi. Gerti qujanaq, Múte immaqa aaqqilerpaa, atagu tusariartigu. Múte. Takanna. Gerti aaqqeqatigiitta. Naamik tassa ippassaq aamma nunaqarfiit pillugu oqallinnitsinni tikitsialaarparput, assartuussinerinnaanngitsoq kisianni aamma angallanneq taamatut inissisimasoq. Taamaammat inassutigerusunnartoq uani, angallannermut assartuussinermullu aaqqissuussinerit nutaamik, ingerlanneq ima aaqqissuuteqqinnissaat suliarineqartariaqartoq eqaannerusumik nuna tamakkerlugu aaqqissuussineq, taamatut alloriartinneqartariaqalersoq. Ataasiaannalinngilagut massakkut oqallinnerit ukiuni kingullerni pingaartumillu immaqa 2016-imi ukiakkut 2017-imi atuutilersunik servicekontraktinik nutaanik atulerneriningaanniit eqarsiartupiloorneq assut malugineqarpoq silaannakkut assartuussinermi kisianni aamma imaatigut assartuussinermi angallannermilu. Taamaammat taakku tamarmik nutaamik alloriarfiunissaanut oqariartornissaq isumaqarpunga pitsaasuusasoq. Múte qujanaq. Taava nappaasoqaqqeriarmat periarfissilaarusuppara atit ajoraluartumik takusinnaannginnakku. Peter, taava Peter, aap. Takanna. Imaat tassuuna tunngatillugu soorlu eqqartugassat amerlasoorujussuussagunaraluarput imaat selskabit ataasiakkaarlugit taajussaanut nunatta ingerlanneqarnerani qeqqanut nuukkiartuinnarneqarsimasut suli amerliartortut selskabiliorlutalu nunattalu illoqarfiisa annernut ilaat ilillugit. Nunattalu sinnera isuerukkiartortoq. Taanna Naalakkersuisut tusaaneranni eqqarsaatigeqqunarpoq. Taamatut selskabiliortiternermi anguniagaq tassaavoq eqaallisaarneq. Kisianni taanna nikuunngisaannartoq eqqaamaneqartariaqarpoq. Pisisartunut imaluunniit atuisunut ataasinnguamilluunniit iluaqutaanngitsumik taanna aaqqissuussineq ingerlavoq. Aaqqinneqartariaqarpoq taanna. Taakkuinnaanngillat aamma Tusassi Nukissiorfiit allarpassuillu taagorneqarsinnaapput taamatut ingerlatsisut. Pilersuisoq sorpassuit. Qeqqanut ila, tassami. Allaffeqarfissuarnut nutserineq taanna illoqarfinni anginerusunik iluaqutaassaqaaq. Kisianni paasisinnaavakkit aap, taakku tikikkakkit, aap, kisianni sammisarput qimassanngilarput. Ajunngilaq, tassa tunngamma taala. Qujanaq. Illillu. Tassa aatsaannguaq Mútep oqaaseqarnera akissutsitut innersuussutitullu tiguara. Taanna akuerineqarpa? Akuerineqarpoq, qujanaq. Suli Ilulissaniikkallassuugut, tassa nummer 8-mut pivugut, nunatsinni inuppassuit kræfteqalertartut paatinilluunniit arlaannik kingornuttakkamik saneqaatimikkut DNA-test atorlugu nunatsinni misissorneqartarnissamut periarfissanik ujartuineq atuutsitsinerlu. Lis Møllerip aamma taanna saqqummiutissavaa takanna. Qujan. Tassa nalunngilarput ila qangarsuummalli nunatsinni kræfteqalertartut meeraagallaat amerlasoorujussuupput. Taava tunngavilersuutinik ilaavoq aap pujortartarneq peqqinnanngitsoq aamma ulorianartuuvoq kisianni massakkut nalunngilarput Allaat inuusuttuarannguit timersortartut pujortarneq ajortut kræfteqalertarnikuupput inuusussiartorput. Kræfteqalersartut ajoraluartumik tamanna uggornaqaaq. Aamma una kingornuttakkamik inuunerup ilaani eqqugaasartut eqqarsaatigalugit, oqaluuserisassani siunnersuutini ilanngunnikuuara. Tassani assersuutigiinnarlugu, timitsinni aap akuini qaffasippallaartoqartillugu nassuiaataata aamma nassuiaataa kingunerisinnaasaalu. Kinguaarini kinguaarinnut kingornuttagaasinnaasut nappaatit imaannaanngissinnaasut ukiorpassuarni ingerlanerani atuutilersinnaasut. Taava misissuitsiarama aamma nalunngilara qanormaanna. Arlaat sumi atuatsiarnikuuara Islandimi atorpaat taamatut, kinguaariit akornanni nappaatit pilersinnaasut pinaveersaarniarlugit DNA-testi. Ila nappaataasinnaasunut, siuaasaninngaanniit, siulerisaninngaanniit. Aamma Islandimi taanna atorneqarpaluppoq tamaginni. Ila uagut inuiaat ikittunnguusugut taanna uatsinnut, DNA-testimik nappaataasinnaasunut siumoortumik, piareersimanissamut atuutsinneqalersinnaasuuguni qanoq qujanartigissagaluarpa. Amerlavallaaqaat toqujaartartut aamma inuusussiartorpallaaqaat nappaammik toqutiartartut. Taava. Tassa taanna kaammattuutiga taanna inuiaqatigiinnut kalaallit DNA-testi atorlugu peqqissutsitsineq misissuisarnissaq taanna kaammattuutigaara. Qujan. Lissip saqqummiussaanut qujanaq. Tassunga tunngatillugu oqaaseqartoqarusunnerluni. Ludvig Larsen naatsukullammik, taavalu Edvard Aronsen. Aap, Lissi saqqummiussaanut qujanaq, tassa ilisarnartorujussuuvoq. Tassa, ugguuna ilalaarniarlugu imaluunniit ilassutitut oqaatigilaarusullugu kræfteqalerlutik paasineqarnerup kingorna utaqqisitsisarnerup sukannernerusumik inatsisiliunneqarnissaa immaqa aamma isumaliutersuutit ilagisinnaasariaqaraluarpaat. Ilaatigut kræfteqalersoq paasigaangamikkit siusungaatsialaartorsuarmik utaqqisarput. Qallunaat Nunaanni sapaatip akunninngualuunniit utaqqisimagaangamik tusagassiuutit angullugit naammagittaalliutigineqartut CBS-ikkut oqallisigisaraat takusarparput. Nunatsinni paappallaaqaagut. Ilaanni qaammassuup utaqqisarput. Ilaa sinnerlugu kræfteqalereernikuullutik. Taamaattumik una inatsisitigut arlaatigut sukannersumik aaqqissuuttariaqaraluaripput. Paasineqarniariartoq ingerlaannaq iliuuseqartoqartarnissaa. Taanna uanga ilissutigerusuinnarlugu. Aap, qujanaq. Edvard Aronsen. Tullinnguuppoq. Ja, qujanaq, Lissimullu qujanaq uunga saqqummiussaanut. Ilingassanartorujussuarmik inisseqqavunga ullumikkut. Nammineerlunga qanigisarluinnannik ukiut pingasut matuma siorna kræftimik annaasaqarpunga. Taannali ima ingerlavoq, nalunaarsuinerpatsivit ila. Soorlu nakorsiarmat nalunaarsorpaa qaammatit pingasut sisamat. Taava kiisa ersiuteqalerpoq. Taava paasilerparput annaanneqarsinnaajunnaariartoq ila. Ullumikkut sinerissami annammi isorliunerusuni inissisimanerput aarlerinartorujussuarmiippoq. Tassa suliassaqarpugut peqqinnissaqarfikkut annertuumik aamma suliaqartoqareerpoq. Aamma ukua nakorsat allallu pisuutiinnassallugit aamma pissutissaqanngilagut aamma ulappupput. Ila suliassarpassuaqarpoq nakorsarpassuit amigaatigigatsigit. Kisianni arlaatigut uagut politikkikkut suliniarutta allatut ajornaqaaq annernartut aamma tikillugit sulisariaqagatta. Ilungersuutissaqarpugut annertuumik, uungaana killissanngilagut, naammagissanngilarput peqqinnissamut naalakkersuisuutitaqarnerput, kisianni aamma nillianerusariaqarpugut, sinerissami nilliapput. Suleqatigiittariaqarpugut, aamma anguniagassittariaqarpugut imminut partiitut ukiuni qaninnerusuni qanoruna nakorsatugaasigut inissisimalernissarput anguniarniaripput. Indiamiut pikkorissorsuit specialiserersimasut ataasiakkaanut tikeraartissavagut imaluunniit. Sammisarpoq qimannagu. Suu, tassa taannaana sammisarpunga sammigiga. Qimalaarakku. Naamik tassa. Nakorsanukua pigikka. Yes, ajunngilaq. Katsorsaaneq eqqarsaatigalugu suu. Soorlu aamma nammineq anaanaga napparsimaveqarfimminngaanniit kontrolleritinnissaminnik puiorneqarsimavoq kræftiat aallarteqqilluni ilaa. Nalunaarsuineq, nalunaarsuineq, nalunaarsuineq. Ja. Kigutassaqarpugut allatut ajornaqaaq ilungersortariaqarpugut, tamatta pineqarpugut, ernuttagut pineqarput, meeqqagut pineqarput, uagut pineqarpugut, ilaa. Inuiaqatigiit peqqissuunissarput tamatta anguniarparput. Aamma napparsimaveqarfik kisianni imaattoraluarutsigu nunaqarfinni timersortarfeerannguit amigaatigineqarput sorpassuit. Aalaneruleruttagut peqqinnerulissuugut ila taanna. Naapattuuttumik arlaannik anguniagaqartariaqarpugut aamma partiitut. Qujanaq. Iivart, qujanaq. Taava Arnaq tullinnguuppoq. Ilumoorpoq meeqqat inuusuttullu ukiut kitsuaqqat napparsimallutik kræftimut arlaannullu nappaatit. Inissittarneqarneqalerneq una uanga kusaginngikkiga. Taama ukiukitsigisoq, ukiukikkaluartigisut utoqqarmiit inissittarneqarneri. Taanna uanga akerlerigilluinnarakku. Inuusuttoq napparsimaleraangat sooq utoqqarmiit inississavaat. Taanna uanga akerlerivikkakku. Isumaqarama utoqqaat utoqqalississaagamik, utoqqaat illua inissisimaffigisagaat, inuusuttuaq napparsimasut utoqqaat akornanni toqujartussanngimmata. Taanna uanga akerlilerakku. Qujanaq Arnaq. Tassunga apeqqummut sammisamut innersuussummik aamma akissuteqartoqassaaq, tassalu Agathe Fontain. Aana mikrofon tiguinnaruk. Una sisoraalerpoq live-i. Ja, Lisse qujanaq saqqummiussannut eqqartorneqarnissaa aamma pisariaqarmat taanna ataatsimeersuartuninngaanniit aamma saqqummiunneqarnera pitsaasuuvoq. Tassa oqaatigissavara, naalakkersuinikkut tusaamavarsi peqqissuseq pillugu isumaqatigiissuteqarnikuuvugut partiit amerlanerpaat peqatigalugit. Tassani isumaqatigiissummi taanna suliaqqinnaa taannaqqissaaq. Eqqartukkasi, uparuakkasi aamma tunngavigalugit pilersaarummut ilaapput. Tassani eqqartukkasi assortorsinnaannginnatsigit ilumoormata, taamaammat aamma ilisimagatsigu kingusinaarlutik paasisartakkagut amerlasuusut. Taamaammat massakkut sulineq aallartereerpoq, isumaqatigiissutit atsiorneraninngaanniit suliaqarnerit aallartereerput. Nakorsaaneq suliaqarluni ingerlavoq, nunatsinni kræftpakkemik taasakkatsinnik kræfteqartunut suliniut ataatsimoorussaq assigiinngitsunik imaqartussaq. Taassuma iluani tamakku suliassaapput. Ukua DNA-mik siunnersuuterpiamut DNA-mut tunngasunik tamakkua misilerarnerarlutik aamma ingerlasut paasivakka, aamma soorunami pitsaasuuppata aamma iluaqutaassappatalu soorunami paasiniagassartaa tamaasa ilisimaligassagullu ilisimalerlugit tamakkununnga aamma pisariaqarfiinut sanngunissaq taanna aamma tunuarsimaarfiginavianngilarput. Sunami taama pitsanngorsaataasinnaasoq tassani aamma suliniummi ilannguttussaammata. Taamaammat Qujavunga aamma maani eqqartorsinnaagatsigu kisianni tassa ilisimassavara suliniutinut taanna ilanngutereernikuuarput. Ilungersunartumiippugut nalunngilarput nunatsinni nakorsaqarnikkut qanoq ilungersunartigisumiittugut inuiaat ima ikitsigigatta immikkut ilisimasallit specialistit ikigisarpaatigut ornissalluta kisianni taamaammat pigisagut paarilluarniartorujussuuagut annaarusunngeqaagut, tassungalu aamma suleqataanissaa naatsorsuutigissavarput. Taamaakkami, qujanaq saqqummiussama sulinissama taakkua eqqaamaneqassapput. Ilanngukkusuppara aamma, kommunit nunaqarfinni aqutsisuninngaanniit kommunalbestyrelsip sulinerni assigisaanilu pinaveersaartitsineq, pitsaaliuineq qanoq isumaqartiginersoq, kræfteqalernaveersaartitsineq aamma aqqutissaammat, oqanngilanga kikkut tamarmik taanna aqqutigalugu aatsaat paasineqarlutillu katsorsarneqarsiuk kisianni annertoorujussuaq aqqutissaavoq taanna pinaveersaartinneq. Assersuutigalugu oqaatiginera pujortarneq ajoraluarlutik kræfteqarlutik kisianni immaqa pujortarfigitissimasut. Nammineq pujortarneq ajorlutik. Tamakkuupput aamma eqqarsaatigissagut. Taamaakkami pinaveersaartitsineq suliniarnitsinni taakku makkortai aamma eqqaamagisigit. Taamaammat suliatsinnut ilaapput qujanarlu eqqartoratsigu. Agathe Fontainimut qujavugut, tassa akissuteqaat innersuullu taama nipeqarput Lissip saqqummiussaanut. Taaseqqilaarniarta, taanna akuerineqarpa? Aap, akuerineqarpoq. Taava Ilulissani immikkoortortaqarfiup siunnersuutaa kingulleq maannakkut sammilaassavarput, Lissi takanna. Qujanaq, qatsunniaqinasinga, masuki. Nå. Nalunngisakka malillugit una siunnersuutiginikuuara. Ila Ilulissani Inuit Ataqatigiinni siulittaasup atuunnikuugama taava sinerissatsinni aamma tusatsiartariarakku ataqatigeeqarfiit suleriaasaat, kingaassinnaasoq ingerlanerlussinnaasoq kisianni uani ujartorneruara qanortoq-una ililluta ataqatigeeqarfinni immikkoortortaqarfinni suleqatigiinneq qanittoq kinguneqarluartartoq ingerlanissaanut siunnersuutissanik ujartuinnga ila uagut Ilulissani, attaveqaatit assigiinngitsut aqqutigisarpagut. Mailit, SMS-it, Messenger gruppit, sianeqatigiittut ila. Kisianni taamaakkaluartoq aamma una pissutaaqataasunut, siulersuisut immaqa killilimmi ingerlaneranut pissutaaqataasinnaavoq ataatsimeersuaraangatta Ilulissani takkuttut, tassami ataatsimeersuarnermi peqataajartortut killeqarsinnaasarmata ukiuni kingullerni. Taava soorlu kommunimi qinikkagut pingasut siulersuisuni ilannguttarput. Taanna namminermini torrassuuvoq imaallaat aamma saqqummiisarput kisianni aamma illuatungaatigut ajoqutaavoq. Ila marlunnik ima atuuffeqarmata, ulapittorujussuusarput, naapissinnaanagu killilerujussuanngorsinnaasarput, ataatsimiissinnaanagu maittarassi malillugit ingerlasussaagaluit akuttortarput. Ila assigiinngitsorpassuupput taamaattumik una ujartuisunga massakkut sinerissami taava qanoq ingerlalluartuartigaa, tassami ingerlalluarnissamut siunnersuutissat taakku ujartorpakka. Periarfissaasinnaasut tamaasa atoreernikuugaluartigit Ilulissani. Qujan. Lissimut qujanaq. Tassunga tunngasumik oqaaseqarusuttoqarpa? Juliane Enoksen. Takanna. Qujanaq, saqqummiussat soqutiginaq aamma Inuit Ataqatigiinni siuarsaanissatsinnut tunngavissatta qiterpiaasa ilagigamikku sumiiffiit, inoqarfiit suulluunniit siuarsarnissaanut avitseqatigiiffigisinnaasagut, qaammarsaaqatigiiffigisinnaasagut taakku atorluassallutigit. Qeqqatami misilittagarput, uagut isumatsinni torrallaaffigisartagarput. Pinngitsuunngivilluta qaammatit tamaasa naapittarpugut. Ikikkaluarutta, amerlagaluarutta. Taanna ataqqeqqissaartarparput. Immaqa aamma tunniusimanissaq soorlu ippassaanikkunni taaneqartoq. Sumiiffinni imaluunniit suleqataaffiginiaraanni pimoorussamik ingerlattariaqarmat. Aamma piareersarnerit ingerlajuaannartariaqarmata, pikialaartitsinerit assigiinngitsut ingerlasussatut takorloorpara. Taava taannaana naapittarnerput eqqarsaatigalugu, misilillattaagatsigu kattuffimminngaanniit arlaannaaninngaanniit tikinneqanngikkaluarluta nunaqarfittagut attaveqaatit atorlugit tamaasa naapittaratsigit, naapittalernikuugatsigit, taanna suli siuarsaqqittussaavarput, periarfissat tikisitsinngikkaluarluta atornerusinnaanerit iluaqutitut atorlugit. Aamma naatsorsuutigaara Siulersuisuni ilannguttussap, ataqatigiissaarisussap, attaveqarfiusussap, taanna misilittagaqarfigilluarlugu aallukkumaaraa. Julianemut qujavugut, eqqaamallugu naatsukullammik pikkunartumik oqartarnissarsi. Ludvig Larsen tullinnguuppoq, taava Gerti. Aap, tassa ataqatigeeqarfinni ingerlatsiniarneq ilaatigut kipiluttunarsinnaasartoq tamatta nalugunanngilarput. Nuummi uagummi sivittakkagut imaapput. Sumi suliffeqarneq apeqqutaalluni aamma immaqa katersorniarnera ilaanni erloqinarsinnaasarpoq. Immaqa siulersuisuni ilaasortat immaqa ilai angalasuupput. Qinikkatut angalasarput assigisaallu. Taamaattumik pisariaqartitat naapittarlugit ataatsimiittarpugut. Taavalu aaqqissuussat assigiinngitsut tamaasa peqataaffiginiarsarisarpugut. Kisianni imaattoq ulluinnarni aqutsisut tassa siulittaasup tullia aningaaserisorlu imaluunniit allatsilu puigutsialaarpara taanna. Niasuffia naqqilaarumaarparma naqitassanngorumaarama. Imaattoq kattuffik arlaannik imaluunniit landsformandi ataqatigiissaarisoq arlaannik suliakkiisimagaangata sapinngisarput tamaat taanna peqataaffiginiarsariuaannarparput, minnerpaamik uanga peqataajuaannarpugut taakkununnga. Kisianni kajumissuseq atorlugu taanna suliniarsarineq, piffissamillu atuiniarsarineq imaannaanngissinnaavoq. Taamaattumik taakkua messengergruppit uunga atorluartartorujuuvugut, arlaannik nutaarsiassaqarama atoqaama messengerikkut siulersuisut imaattoq nalunaarfigisarpakka, taava taanna aqqutigalugu arlaannik aaqqiisoqarniaraangat taanna aaqqiissutit imaappoq pitsaanersaagaluarpaat taanna. Messengerikkut gruppiliupallanneq akeqannginnami taanna piffissamillu atuinartuuneq, taamaattumik taanna innersuutiinnarsinnaavara. Ludvig Larsen, innersuussannik qujanaq. Gerti? Tullinnguuppoq. Takanna. Aap, taanna nunaqarfimmiuussutsinnut aamma uagut assorujussuaq ilungersunartarput taamatut taamatut aallarteriartaraluarneq iluatsinngisaannartuugunarpoq tamatsinni uku aamma ilakka nunaqarfimmioqatikka aamma attaqqinnaat taamatut. Eqqartorparput, eqqaatsiarparput. Taanna uagut Qeqertalimmiusugut attaqqinnaat eqqaatsiarparput aamma imaassinnaavoq piviusunngortikkipput, suleqatigiinnit tulliuttut nunaqarfiit taanna misilissuarput aamma misilitsiaraluarnikuuarput, ingerlaqqinngitsoornikuugami. Taanna misileqqissuarput aamma aajuku illersissakka illuttut nanoqanngikkaluartut ajunngitsut. Gerti qujanaq. Regina Bistrup tullinnguuppoq. Ja, Lissip una oqariartuutaat qujanaq aamma, Avannaata Kommunia assersuutigilaarlara. Messengerikkut iluartorujuugami qinikkat gruppiat taamaattut iluartorujuupput. Kisianni aamma soqutiginartorujuugaluarpoq, qanoruna. Immaqa kommunalbestyrelse ataatsimiinnginnerini aamma sammineqalaarlutik. Taanna ataasiaq marlitseriarlutik misilinnikiisarput iluaraluarnermut. Ingerlaannartunngorsinnaasuugunik aamma taamaattut. Taava, soorlu uagut, aalajangiussatsinnik peqataalluta imatut arlaatigut aamma siunnersuutinik peqarluta, peqataatinneqarneq aamma iluatsagaluaqigami. Regina qujanaq, Ane Hansen. Immaqa taanna qujanaqaaq qaqikkit, assigiinngitsunik tamatta ajornartorsiuteqarlutalu unammisassaqartaratta. Maani uagut misilittaasarpugut assigiinngitsunik, kingulleruni uanga assut iluarisimagara oqaaseqarfigerusukkiga tassa, lokalafdeling Aasianni Inuit Ataqatigiit, siulersuisoqalernikuugamik qinigaannaanngitsuulluni qinigaannangajaat ila siulersuisunut ilannguttaramik. Taava nakkutigineerulluta, ilaasortaninngaanniit. Taava massakkut pingaartilernikuuarput sapinngisamik qinigaanngitsut amerlanerussasut qinikkat sulineranni nakkutilliisut. Ila, taanna assorujussuaq iluarpoq aamma siulittaasoq massakkut ullulersuereertarami qaqugukkut qaammatit qanoq ilinerani ukioq naallugu ataatsimiiffissat ullulersoreerlugit tunniussugukkaangamigit taava uagut pisussaaffigisarpakkagut taanna ulloq eqqornaversaassallugu allanik ataatsimeeqatissanik aaqqissuileraangatta. Taamaalilluta naapittarpugut tamatigut. Taava aamma, tamatta ulapikkaangatta, misilinnikuuarput, imanna tikilluta ataatsimiinngikkaluarluta kisianni Messengerikkut imminut isigaluta ataatsimiilluta, isummipallalaarluta. Taanna aamma iluartorujussuuvoq, aamma utoqqartaqaratta toortaallaqqittunik ila qinikkanut, soorlu, minitaqaleraangatta imaluunniit sumiginnagaqaleraangatta ujartuisartunik. Taavalu aamma pingaartitsisartunik, taava naliliiniaritsi ukiup affaani qanoq suut angusimallusigit, anguneqarsimanersut. Taanna aamma iluartorujussuuvoq piumaffigineqarluni ila anguniagassanik eqqartuigaanni taava tassa piffissaq aalajangersimasoq qaangiukkaangat taava saqqummeeqqusaasarluta suut suliat aallartissimanerigut sumullu killinnersut. Ane Hansen, qujanaq. Tassunga saqqummiussamut innersuussuteqarusuttoqarnerluni. Agathe Fontain, takanna. Aappi, suu, tassa, naapisittarnerani ataqatigiiqqarfiit, periutit assigiinngitsuupput aamma, unamminartoqarpoq amerlasuutigut kisianni tassa soorlu Juliane oqarneratut ikikkaluaraanni amerlagaluaraanni taanna ila naapittarneq, isummersoqatigiittarneq, taanna atorluaannarneqaruni, ingerlaannarneqaruni, ima, tassa ingerlajuaannassapput, soorlu, taanna nikalluutigisutut pigaangatsigit oqaatigerusuttarpara una, takuuk illeqanngikkaluarussi taava soqarsimassagaluarami, taamaammat ikikkaluarussiluunniit qanoq oqarnerma oqartarpugut. Pikialaartitsisuaannarneq taanna ingerlaannarluni, taamaakkami tassa ingerlasarneq. Taanna, kaammattuutiginarpoq. Neriuppunga Lissi aamma oqaatigineqartoq ataqatigiiffinninngaanniit imaat qanoq isumassarsiffigilluarsinnaagit tamassi taamatut immissinnut tuniorarnersoq taanna qujanartorujussuuvoq. Taanna Messengerikkut aamma attaveqaqatigiittarneq taanna atorluarneqarnera iluarpoq. Kisianni oqaatigerusuppara ataqqeqatigiinneq pisariaqarpoq. Oqallinnerit ilaanni torinngippallaartarput, Messengerikkut oqallinnerit. Taamaammat ataqqeqatigiinneq oqaatsit torersut atorlugit, oqaloqatigiinneq pisarpoq. Pissutigalugu inuppassuit taava tunuaannartarput oqallinnerminngaanniit, taamaattunik torinngitsumik oqallinneq aallaraangat. Taamaakkami aamma taanna eqqaamaqquara. Neriuppunga ingerlalluarumaartusi. Agathe Fontainimut qujavugut. Taava una sammisarput pillugu akissuteqaat innersuussaq ilanngullugu taaseqqilaarniarta. Akuerineqarpa? Aap, akuerineqarpoq. Tassa qiteqquppagut, taamaammat pissusissamisoorpoq tasitsilaarnissarput. 5 minutter pausilaassuugut. Aa, Lissi. Qeqqa naapeqqissuugut maani. Nalunaaqutaq sisamat qeqqarpoq. Aallarteqqinnialerta. Forstod du, hvad jeg sagde? Ittoqqillu. Ukiut kingulliit. Ilaanni taama. Piareerpisi? Ikinngutit. Aakaageqartoq. Aallarteqqilerpugut, utaqqivassi. Oqaluuserisassatut siunnersuutit sammivagut, taakkulu ingerlateqqilerpagut. Tassalu siunnersuut nummer 10. Sarfannguarmiut siunnersuutaat maanna tikissavarput. Maani tiiminut assingusunik aaqqiissuteqarnissamut tunngasoq. Tiita piareeriarpat. YouTubekkut aallakaatitsineq ingerlarusaarsimassasoq naatsorsuutigaara. Ingerlarujoorpoq. Yes. Tassa immikkoortoq tiimi sammisat tulleriiaarneranni tullinnguupparput Sarfannguarmiut siunnersuutaat maani tiiminut assingusunik aaqqiissuteqarnissamut tunngasoq. Taannalu maanna saqqummiunneqassooq takanna. Anda Berthelsenip saqqummiutissavaa. Siornatigut imaat suliffissaqartitsiniutit maani tiimi atorneqartarnikuusut nalunngilarput. Ukiuni kingullerni peerneqarnikuupput. Taamaammat, taamaattunik pilersitsisoqarnissaa Sarfannguani Inuit Ataqatigiinni saqqummiunnikuuara. Suliffissaqartitsiniutit maani tiimit imaluunniit tassunga tunngasuni assingusunik pilersitsisoqarnissaanut ujartuisoqartariaqarpoq. Nunaqarfimmi suliassat annikitsut allallu nunaqarfimmiunit suliarineqarsinnaagaluit amerlasuut illoqarfimmiunit tikiseqqaarluni akisuumik suliarineqartarneri ilaasalu suliarineqanngitsoortarneri qaangerniarlugit iliuuseqartariaqarpugut. Kommunit Namminersorlutik Oqartussat ineriartortitsinermut aningaasaliissutimininnguit nunaqarfimmi aqutsisut atorluarusukkaluarlugit ukiumi ukiumut naafferaarlugit ingerlatsitsisarneq annikinnerusumik pisalerniassammat taamaalilluta nunaqarfinni aamma illoqarfinni minnerusuni, Soorlu piniagassat tammakartillugit, aalisakkallugit tammakartillugit imaat suliffissaqartitsiniutit anguneqartariaqarmata imaat soorlu assersuutigalugu taasinnaavara ukiuni kingullerni imaat avannaaniunerusoq imaat kaperlilernerup sikuniarnerullu nalaani imaat aalisartut piniartullu imaat ikiorsiissutinik qinnuteqaqattaartarnerat tusartarparput. Taava maani tiimikujuit atortarsinnaagaluarutsigit tamakkununnga imaat. Tassami. Oqartoqartarpoq nuna inuisa sanarfisassaraat taamaammat taakkua atorluarlugit aningaasaliissutimininnguit atorluarlugit maani tiimit atorsinnaasariaqaraluaratsigit. Qujanaq. Saqqummiussisumut qujanaq, taanna oqaaseqarfigineqarusunnerluni. Aap, Ole, Ole ila Johansen, aap. Takanna. Qujanaq. Tassa oqaatigalugu kommuniungallaratta maani tiimit atortinneqartarnikuupput taamanikkut qamasiortitsinerit taavalu annut assigiinngittukujuit taamanikkut ingerlanneqartarnikuupput soorlu aalisartut. Aalisakkat tammakarnerini sulisinneqartarput ilaatigut. Taanna iluaqutaasorujuunikuuvoq taamanikkut. Taamatut naatsumik oqaaseqalaarpoq. Aap, qujanaq. Allami oqaaseqartoqarusunnginnerluni Egede Motzfeldt, naatsukullammik. Egede Motzfeldt. Ja, tassa uanga siunnersuuteqartoq Anda Berthelsen Sarfannguani assut qujassutteqarfigerusuppara taamatut ittumik saqqummiussumik. Tassa uagut aamma nunaqarfigisatsinni maqaasigilernikuuarput aammali innuttaasut apeqqutigisartorujussuanngornikuuaat sooruna peerneqarsimasoq. Uterteqqinneqarnissaa soorlumi pisariaqalersoq. Ilumoorami makkua illoqarfinni suliartortinneqartartut nalitoorujussuusarmata. Taamaattumik neriuppunga arlaata qinikkat suliniutigiumaaraat siunissami. Aap. Qujanaq. Taava Nivi Efraimsen Heilmann tullinnguuppoq, naatsorsuutigaara akissut innersuussullu. Aappi. Qujanaq. Anda, qujanaq. Ukua maani tiiminut tunngasut uterteqqinneqarnissaanut kaammattuuteqarninnut. Taavalu uagut siulersuisuunerninngaanniit una pilersitsivinnik nuna tamakkerlugu pilersitsisoqarniarpoq, taakkulu pilersitsiviit assassortarissanik suliaqarnermut tunngassuteqarput, innersuutigerusussavarpullu taakku pilersitsiviit kommunini pilersinneqartussat eqqumaffigineqassasut aamma nunaqarfinni periarfissiuussinermut aamma atorneqartassasut, nunaqarfiit puigoqqunagit taamatut pilersitsivinnik Majoriaq aqqutigalugu pilersitsiviit pilersinneqalerpata massakkut suliaq ingerlasoq, taakku nunaqarfinnut tunngasortai aamma erseqqissumik aaqqiivigineqassasut. Ukua maani tiiminut uterteqqinnissaat, imatut uterteqqivinnissaanik oqariartuuteqanngikkaluarluta kisianni aaqqissuusseqqinnerup ingerlanerani taamatut assingusunik suliaqartussamik suliaqarnermi ilanngunneqassasut. Nivimut qujanaq, tassalu akissut innersuussullu. Sammisarput una akuerineqarpa? Taamaappoq, akuerineqarpoq. Qujanaq. Tullinnguupput Maniitsormiut, tassalu nunaqarfinni eqqaaveqarneq anartarfilerinerlu pillugu saqqummiisoqassooq. Maniitsormiullu pingasunik saqqummiussassaqarmata qinnuigilaassavakka akunnerani maani eqqaaniittaqqullugit. Saqqummiussisut naatsukullammik aamma saqqummiussisarnissaat maannamiit piumasaqaataalerpoq. Takanna atit taaqqaalaarniaruk. Ja, Maniitsuminngaanniit Poul Bornhus. Ukua allagaqaatit Tippu Piaatip Christiansenip allagaarai Atammiminngaanniit. Tamassi pappiara taanna pinikuuarsi. Qulaaniippoq eqqaaveqarneq anartarfeqarnermullu tunngatillugu. Taava aappaavoq tarnimikkut napparsimasut immikkut inillit angajoqqaaviminni ineqarsinnaanngitsut. Pingajuuvoq peqqinnissaqarfimmut tunngatillugu nakorsaqartarneq amigaataavoq tassani. Taava tigusaannarmik nakorsaqartarlutik. Qaammatit pingasut qaangiukkaangata napparsimavimminngaanniit alakkarneqartarput ulloq ataaseq. 2 til 3 timer inuit 20, 30 kisiisa takuneqarsinnaallutik. Ukiuuneranilu ajornartorsiutaalluni nakorsiarniartarneq angallammik sikuusimatillugu ingammik. Tamarmik taakku pappiaqqat tamassi pigivasi, atuarsinnaavarsi, taassuma Tippu Piaatip kissaatai Atammiminngaanniit. Okay, qujan. Maniitsormiunut qujanaq, tassa siunnersuut siulleq, nunaqarfinni eqqaaveqarneq anartarfilerinerlu pillugu siunnersuutaavoq, tassunga oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq, tassungami innersuussuteqartoqarniarnerluni. Aap, Nivi Efraimsen Heilmann. Heilmann Efraimsen. Heilmann Efraimsen. Aap. Yes. Imaattoq, una anartarfilerineq innersuutigerusupparput una qupperni siullermi Tasiusaminngaanniit kuuffissualersuinermut tunngasoq nunaqarfinni tassunga uiggiukkusullugu suliamut attuumassuteqarmat ajorineqanngippat. Taannalu taasissutigeriartigu akuerineqarpa? Aap, akuerineqarpoq. Qujanaq. Taavalu eqqaaveqarneq immikkut. Aap. Eqqaaveqarneq Qitiusoqarfimmi kommuniniillu suliaq sukkasuumik pimoorullugulu suliarineqarnissaa kaammattuutigivarput. Taannalu aamma taasissutigipallariartigu akuerineqarpa? Akuerineqarpoq, qujanaq. Taava siunnersuutip tullia tassalu tarnimikkut napparsimasunut toqqissisimatsitsinermut tunngasoq. Taanna oqaaseqarfigerusunneqarnerluni. Taamaanngeriarmat innersuuteqartoqarusunnerluni Agathe Fontain nappaavoq. Tassa siusinnerusukkut eqqaasara taanna peqqinnissaq pillugu isumaqatigiissummi partiit amerlanerussuteqartuni aamma taanna immikkoortumik tarnimikkut napparsimasuutilittatsinnut aamma suliniarneq nukittorsarneqarnissaa aamma suliassanut ilaavoq aallartereerlunilu. Taava massakkut sulinerup pilersaarusiornissaa taanna aamma ingerlanneqarpoq. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq, ila peqqinnissaqarfiup suliarigamiuk ukua nakorsaatinut nakorsaasersorneqarnissaanullu tunngasut. Taava ulluinnarni inuunerani kommuni taannaagami isumaginnittussaq, taamaakkami peqqinnissaqarfillu kommunillu suleqatigilluarnissaat tassuunakkut pingaartorujussuuvoq, amerlasuutigut oqartarnitsitut issiaviit marluk akornanni katattaqartaratta, taamaammat kommunillu suleqatigilluarnissarput tassuunakkut pingaaruteqartorujussuuvoq, uanilu pilersaarusiornermi taannarpiaajumaarpoq, qanoruna ililluta kommunillu suleqatigilluarnissarput. Taamaakkami aamma Imaassinnaavoq pilersaarusiornerup ingerlanerani imatut saqqummeriataartoqarsinnaasoq. Issiaviit marluk akornanni nakkartunik peqarniannginnatta akisussaaffik ataatsimiinniarli. Ila tassuunakkut taamaalilluta, illinut isumagisassat, illinut isumagisassat taanna qimallugu akisussaaffik tamakkiisoq ataatsimiilersinnaanera. Taamaakkami suliniutinut taakku ilaaneri soorunami ataatsimeersuarnermi makku saqqummiunneqartut eqqumaariffigissavagut naalakkersuinikkut sulinitsinni aamma naatsorsuutigivara Inatsisartuni ilaasortat aamma eqqumaariffigissagaat ataatsimeersuarnermi peqataanerminni aajukua oqaluuserisassanngortitat eqqartorneqartut aamma tassaniikkut malinnaaqataanissaminnik pisussaaffeqarnerat. Qujan. Agathe Fontain, qujanaq, sammisarput taamanna akineqarpoq, innersuullu aamma taamaappoq. Taanna akuerineqarpa? Akuerineqarpoq, qujanaq. Taava Maniitsormiut siunnersuutaannut nummer 3-mut peqqinnissaqarfinnut nakorsiartarfinnullu tunngasumut Saariarta. Taanna oqaaseqarfigineqarusuppa? Regine N. Bidstrup. Una peqqinnissaqarfimmut nakorsiartarfimmullu tunngasumut immaqa annikitsunnguamik ilaanngikkaluartoq ilanngutsilaarusuppara. Nunaqarfinni ilinniartitaaneq, ukua qanoq taakkua taanngiuteqarput, nakorsiartarfimmi sulisartut. Immikkut taanngiuteqartippaat naamik nunaqarfinni. Sundhedsarbejder immaqalu qanoruna taakkua. Taakkua ilinniartitaanerit qujanartorujussuuvoq nunaqarfimmiuulluni allanik tikinneqarsinnaanani taamatut ilinniartinneqarnera nunaqarfimmi sulisussanngallutik. Taava aporfiuvoq una aamma, aporfiusimavoq, suli qaffassarusukkaluarlutik periarfissaqartinneqannginneri. Peqqutigalugu qaffassariartinneqarunik immaqa allanut periarfissanut alloriartussaagamik. Kisianni nunaqarfimmiitinniarneqaramik taamaalillutik perusukkaluarlutik pitittorneqarlutik. Taanna nunaqarfimmiinniartut nalunngisagut suli qaffassaqqinnissaannut periarfitsittariaqarpagut uanga isumaqartunga. Reginamut qujanaq. Taava Mutsi. Tullinnguuppoq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Yes. Sammisamut uunga innersuussutigineqartoq taakku toqqammavigerusuppakka, kisianni Reginamut tikitsigagaa ilinniaqqissinnaaneq imaluunniit ilinniarsinnaaneq assersuutiginavillugu peqqinnissaqarfiup iluani inoqarfinni minnerusuni inissimasunut torrallannerusariaqariguni ukua aani ippassaq tikippaa, atortorissaarutinik makkuninnga siuarsimagaarata massakkut. Aamma inoqarfippassuit, ukiut qulilluunniit matuma siornamut sanilliullugu attaveqaatitigut pitsaanerujussuarmik inissisimanerat aallaavigisaanni immaqa aamma ilinniartitsinerit najugaq qimanngikkaluarlugu ingerlanneqartarsinnaanerit taakkua ujartornerusariaqarigut peqqinnissaqarfiup iluani, pitsanngorsaanerit aamma alloriarfiussappata. Norgekkunni ukua isorliunerusortaanni misilittagaqarfigilerpaat massakkut allaat peqqissaasut tassa sygeplejerskit, ilinniartarlutik sumiiffimminni. Illoqarfimmukarsimannginnamik sumiiffimminniiginnartarnera taava misilittagaqarfigiartuaalerlugu. Alakkaamasaqarfigerusunnaraluartunut aamma tamakkua iluatsittut uagutsitukanneq isorartuumik nunani, najugaqariuseqartut. Mutsimut qujanaq, tassunga allamik oqaaseqarpallalaarusuttoqarnerluni. Gerti, naatsukullammik. Aap, taannaana, nakorsiartarneq eqqarsaatigalugu nunaqarfinninngaanniit, issaq nassiussiniaraluarama uanga, napparsimmaviinnera peqqusigalugu angutinngitsoortinnikuugakku. Taannaana soorlu assersuutigiinnarlugu Akunnaaminngaanniit, Akunnaarmiut nakorsiarniaruni ikamiutigut, Qasigiannguatigut, Ilulissani unnuilluni, qanorluunniit peqqinngitsigigaluaruni. Ja, ikiortariallit taamatut angalanititaaneri, aappaatigut Kusananngitsorujussuusoq nunaqarfimmiuulluni. Aasianni unnuareeruni aatsaat sila ajunngippaat taava aqagukkut Aasiannut apissillutik. Taamaattumik tamakkortaa angallanneq taanna ukiukkut upernaakkut ajunngikkaluarpoq taanna diskolaani angalatillugu aammalu allanik immaqa attartornikkut immaqa angallanneqartarput. Taamaattumik taanna ukiukkut timmisartuaqqamik nakorsiarniartut angalasarnerat taanna oqinnerulersittariaqarpoq tassa peqqinngitsumut. Taannaalluni aamma ajortorujuussagami taamatut ingerlaniasaartigaluni, taamatut uninngaqqaartariaqarneq aammalu aqqut takinerpaat atorlugu aatsaat Aasiannut angulluni. Taanna Akunnaaminngaanniit Aasiannut qanoq 23 kilometerinnannguugami. Taamaattumik kissaatiginarpoq tamakku aaqqinneqarnissaat qaqugumuugaluarnersoq. Qujan. Gertimut qujavugut. Sammisamut uunga saqqummiussamut innersuusseqartoqarniarnerluni Agathe Fontain, takanna. Tassa una kingulleq Gertip eqqaasat, ippassarli eqqaagakku taanna maluginiarpara. Tassanilu eqqarsarlunga taamatut pisoqartillugu soormi taava ila Ilulissani nakorsiaannaraanni. Aasiannut apuunnissaq, taamatut kaajallaqqaarnissaq pisariaqarnagu taamaammat taanna ima allappara eqqartoqitassatut taamatut ukiukkut pisoqartillugu eqaannerusumik periuseqarsinnaanerput ujartornissaanut. Taava Tipput siunnersuutippianut immikkoortut pingajuannut tassani inunnut ataasiakkaasut immikkut passutassannut sammisoq eqqarsartungaanat, ila una tamani taamatut pisoqarneq ajorami. Kisianni uunartaa ilumoorpoq. Kingullertigut ilinniartitaaneq qanga sundhedsmedhjælperitut ilinniarnikut ullumikkut utoqqalillutik soraarninngorartut amerlasuujupput, taakkuusarnikuugamik kapisisinnaasut. Kisianni ilinniartitaaneq kingulleq, ikiortitut ilinniarneq taanna kapisisinnaannginnamik. Taamaammat tassuunakkut ajornartorsiut aamma sulisoqartillugu taamaattunik siusinnerusukkut eqaannerusoq ukiut massakkut taanna amigaatigivarput. Tassanilu aamma eqqartugassanut ilinniartitaanerup iluani tamakkua amigaatigiligassagut aamma ilaapput Aqqaluarlu taanna qanimut aamma suleqatigiissutissarput. Taamaattoq aamma nunaqarfinni akuthjælpinik ilaasa taasarpaat, passussisussat, kisianni siusinnerusukkut naalakkersuisuunerni aallartinnikuusarput nunaqarfinni nakorsiarfeeqqani sulisussat ilinniartitaasarnerat unitsitaanikuusimagami ukiut arlalissuit matuma siorna taanna apersuutiginikuugakku sooruna unissimasoq taavalu nalilersoqqittariaqarput ilumut ingerlateqqissannginnerlugu amigaatigisaratsigit. Qujanartumillu ullumikkut aamma nunaqarfinni mikinerusuni sulisugut, SIK isumaqatigiinniarnerminni angusarissaarsimagami tiimitik ikigisagaat ilaasa ila 4 tiimiinnat pinngitsooratik 8 tiimeqartalernissaat taanna anguneqarsimalluni qujanartorujussuuvoq taakkununnga. Taamaakkami kisianni Pooli eqqarsarpunga Tippu saaffigissavara una inummut ataaseqqinnaammut tunngasoq taanna qanoq iliuuseqarfiginissaanut passutissallugu. Agathe Fontain, qujanaq. Pooli nappaariarmat siunnersuuteqartuummatalu annikitsunnguamik periarfissilaarusuppara oqaaseqalaarnissaanut. Maniitsumi qaammat kingulleq nakorsiassinikuugama innarluutilimmik napparsimavimmi eqqullugulu, susinnaanngitsoq, pisussinnaanngitsoq. Napparsimavimmi eqqullugulu rullestolinilu ikivara, qummukaallugulu. Nakorsiartarfimmut eqqullugulu sygeplejerske takunnaavillunga imatut oqarfigaanga: Han skal bare hjem. Taamatut oqartorlu oqarama, angerlartiinnarniarussiuk aana pisussinnaanngilaq siniffimminulluunniit qaqisinnaanngitsoq. Angerlartinniarussiuk unnerluutigissagussi, ingerlaannaq nakorsamik oqaloqateqarami utaqqisarfiani uninngasugut oqarfigilerpaa, innartilerpakkit, droppiliilerpakkit, ullut pingasut malinnaaffigerusaarpara mobilikkut. Tassani aatsaat unnerluutigineqarnerminni aatsaat inissippaat tassuuna. Ja. Pouli, okay, qujanaq oqaluttuannut taavalu siunnersuutinut. Aamma innersuummut akissummullu qujanaq. Sammisarput una taamaatillugu akuerineqarpa? Aap, akuerineqarpoq. Qujanaq. Taava Nuummiut siunnersuutaannut ikaarsaassuugut, siunnersuuterpaaluit arfineq-marluk, siunnersuutit arfineq-marluk. Taamaammat pisariaqarluinnaqqissaarpoq maannakkumiit siunnersuuteqartut naatsukullammik oqariartuut taanna oqariartuutigissagaat oqaaseqartussallu aamma taamannak. Nuummiit siunnersuut siulleq Ludvig Larsen, illoqarfiit pingaarnersaanni inuuniarneq pitsanngorsarneqarli, taama qulequtaqarpoq, takanna. Aap, qujanaq. Tassa Nuummi Inuit Ataqatigiinni siunnersuuterput illoqarfiit pingaarnersaanni inuuniarneq pitsanngorsarneqarli taama qulequtsernikuuarput. Tassa nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni Nuuk nunatta sinnerani najugaqartut atugarissaarfissuartut taaniartarpaat, ilaatigut suliffippassuaqarnerani nioqqutissallu akikinnerunerit pisiniarfippassuaqarneralu pillugit. Nioqqutissat akikinnerusinnaasaraluartut Nuummi Inuit Ataqatigiinniit erseqqissaatigisariaqarparput Nuummi inuuniarneq imaannaanngissinnaammat, ilaatigut inissaaleqinerujussuaq pissutigalugu. Pisortallu inissiaatileqatigiiffiannut INI A/S-imut Iserit A/S-imullu inissarsiortut ukiut 15 utaqqisarnerat nalinginnaavoq. Utaqqinerullu nalaani namminersortut inaataanni attartorneq akisoqisoq atugaavoq. Inissiaq pingasunik sinittarfilik qaammammut attartornerinnaa 15.000 koruuninik akeqakkajuttarpoq. Saniatigut kallerup innera, kiassarneq aningaasallu assigisaallu taamaattumillu takornartaanngilaq ilaasortarpassuagut arlalinnik suliffeqartarneri akiligasunut malinnaajumallutik. Uani aamma erseqqissaatigilaassuara pisortat inaataanni akiligassat qaffasinneruneri. Assersuutigiinnassaaq maani Aasianni Akkaari inissarsiorpoq maanga uteqqikkami pingasunik sinittarfilimmik neqeroorfigineqarsimavoq 3000 siningaatsialaarlugu qaammammut akiliisassasoq pingasunik sinittarfilimmut. Inissiat taama angitigisoq Nuummi pisortat inaataanni 26.000 koruuninik akeqarpoq qaammammut. Tassa marloriaataa. Aali pisortat inaataanni. Taamaattumik assigiinngissuseq tassani takuneqareersinnaavoq. Sanaartornermi akigitinneqartoq aqunneqarsinnaanngitsumik qaffaseqaaq, massakkullu annikinaanngikkukku kvadratmeterimut 40.000 kroner missaaniippoq. Taamaattumillu akissallit kisimik pisisarput attartorlutillu. Assersuutigiinnarsinnaavarput ukioq peqqinnissaqarfimmi siusut inissaannik inissiarsuarnik pingasunik sanatitsipput, tassa Illuut A/S. Kisianni kvadratmeterimut akit qaffasingaarmata attartornissamut inissiaq ataatsimik sinittarfilik attartornerinnaanut qaammammut 10.000 koruuninik akeqarpoq. Taannalu ungasinngitsukkut tusagassiuutitigut tusarsimassuinnarsivallaarlutik nakorsat naammagittaalliuqattaartut naak aningaasarsiarissorsuugaluarlutik. Pingasunik sinittarfilik qaammammut 18.000 kroner missaanik akeqarpoq. Tamannalu pisortat iliuuseqarfiginiarsarigaluarpaat, inatsisinnilli allannguinngikkunik toqqaannartumik iliuuseqarfigiuminaappoq. Tusakkallu kingulliit tassa imaappoq: 56 millioninik aningaasanik illuartitsipput akikillisaataalaartussanik. Tassa paasallu imaapput kingullerpaat qaammammut 18.000 kroner missaani akiliq pingasunik sinittarfilik 1.500 kronimik appassaaq. Taava imaappoq 16.500 kronertalissapput qaammammut pingasunik sinittarfilimmut. 56 millionit taakkua atoraluarpaat, kisianni malunnaataagaanngillat. Taavalu imaappasippoq immaqa ataasiinnaq sulisunut inissiatut atulissuaat siusut atorsinnaasaannik, sinnerilu inissiarsuit marluk tuniniarneqaannassasut, naluara taanna ingattarsernerunersoq, kisianni tusatsiakkat taamaapput, neriuppunga ilumuunngitsoq. Nuummi nakorsiartarfimmi tattoqisaanneq, kigutileriiffimmut siulliuniuttarneq ullut tamaasa pisarput. Tassami ullaakkut nakorsamut sianerluni inniminiiniarsarineq siulliuniunneq ullut tamaasa pisarpoq. Nalinginnaavorlu nakorsamut inniminniiniaraluartut inuit 100 missaanniittut uterfigineqaratik utaqqilussinnartarnerat. Kigutileriiffimmut ullormut inuit tigusinnaasai amerlanaanngikkukku 30 missaannaanniipput, taamaattumillu aamma tassani siulliuniarnersuaq ullut tamarluinnaasa toorniariaraa siaarnuttarput. Allaat imaat 20 sekundit kigusinnaalaaruma tassa nungussaareersimassapput iniminnik, assersuutaannaavoq. Taamaattumik Nuummi innuttaasut immikkut nakorsiartarfeqalernissaat siussutigisariaqarpoq. Kigutileriffillu kigutit nakorsassaaleqinerat sukataarullugu siussutigineqartariaqarpoq, minnerunngitsumik pisortaqarfinnut saaffiginnittarfiit sullissinerisa pitsanngorsartuarnissaat pisariaqarpoq. Pisortat suliffeqarfiutai sulisussaaleqipput, meeqqeriviinnaat Nuummi sulisunik ilinniarsimasunik 120-nik ikinnerunngitsunik pisariaqartitsipput. Tassa meeqqeriviinnaat ilinniarsimasunik 120-nik amigaateqarput. Uanilu meeqqeriviit assersuutitut taaginnarpakka, kisitsisilli ilumoorput. Aali meeqqeriviinnaat taaneqartut. Utoqqaat illui ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit allarpassuillu sulisussaaleqipput. Tupinnarnerpaarlu aajuna. Nuummut nuuttartut ukiumut 400 missaanniittarput. Taamaakkaluartorli suliffeqarfiit sulisussaaleqipput. Arlaatigut ajortoqarpoq. Taamaattumik Nuummi inuiaqatigiinni nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat pitsanngorsaavigineqartariaqartoq isumaqarpugut. Uanilu sanaartornerujussuaq suliffeqarpassuaqarnerlu isiginiarneqarnerussanngitsut neriuutigaarput. Inuuniarnerullu tungaatigut pitsanngorsaasoqartariaqartoq isumaqarpugut. Tassa uani kommuni qanimut suleqatigisarparput Nuummi inuiaqatigiinninngaanniit. Taakkulu paasissutissat kisitsisit assigiinngitsut, immaqa kommunalbestyrelsimi ilaasortat aqqutigalugit kisitsisit pissarsiarisarpagut. Taamaattumik ukua kisitsisit taakkartukkakka ilumoorput. Taamaattumik neriuppunga arlaatigut Nuuk isiginiarneqartariaqartoq uani taariikkakka pisiniarfippassuaqarnera nioqqutissat akikinnerusarnerat uani isiginiarneqarpallaassanngitsut. Kisiannili inissaaleqinerujussuup qanoq iliuuseqarfigineqarnissaa taanna sukataaruttariaqarparput. Qujanaq. Qujanaq, illoqarfiit pingaarnersaanni inuuniarneq pitsanngorsarneqarli taama qulequtaqartillugu saqqummiussisoqarpoq. Tassunga tunngatillugu oqaaseqarusuttut Uju Petersen, Arnaq, Niels, naatsukullammik. Anilu. Ja, Nuummi Inuit Ataqatigiit qulequtaq sammisaq soqutiginartoq imartooq. Ilaatigut taanna qulequttani utoqqaat illuanni sulisoqarneq tikilaassavara, una qulequttat assigiinngitsut tassa taperserakkit. Taavalu una naatsumik oqaaseqarnissaq periarfissaammat. Taamaattumik una nassuiaatigilaassavara utoqqaat illuanni sulisoqarneq eqqarsaatigalugu qinigaaffimmi 2013 17 akornanni utoqqaat illuanni atugarisat akissarsiat tungaatigut kommunalbestyrelsip qaffaasimavoq imatut napparsimasoqartillugu akissarsiat ajunngitsorsiaqarnissaq qiviarsimavarput, tassa imaappoq napparsimasoqanngippat taava ajunngitsorsiaqassaaq saniatigut akissarsiaminut. Louip oqarneratut taanna eqqartugassaqqissuuvoq, ilumoorpoq taanna eqqartugassaqqissuuvoq, iliuuseqarsimagaluarpugut aningaasarsiat ajunngitsorsiaqartinnissaannut periarfissillugit, kisianni ajornartorsiut qaangerneqanngilaq. Taanna isumaqarpunga Louip qaqitaa taperserlugu ilaatigut nassuiaateqarfigilaarpara. Naatsumik. Uju qujanaq, tullinnguuppoq Arnaq Eigilsen. Qujanaq. Kujataani inissiat imatut akisitigaat, ineeqqat marluk 9500-oqarput. Tapersersukkuluarpara assut taanna saqqummiisoq. Kujataani illuat inissiat ajornerpaarpaarpaaffiit inissisimaffigivarput. Oqunnerpaat akisunerpaallu. Ajoraluartumik taama oqassuunga. Qujanaq. Niels Christensen. Tullinnguuppoq, taava Ane Hansen. Mutsilu. Aap, Nuummiut saqqummiussaat qulequttat soqutiginartut tapersersornartut. Taava nummer 14 illoqarfiit pingaarnersaanni inuuniarneq pitsanngorsarneqarli. Tassami immaqa eqqarsarsinnaagaluarpugut, uanga eqqarsarama nunatsinni. Kattuffik ataatsimeersuariarmat taava nunarput ataatsimik isigalugu. Aamma akisoorujussuugami sineriammi aamma inuuniarneq. Aamma statistik takutittarmassuk sinerissami inuuniarneq illoqarfissuarni inuuniarnerminngaanniit oqimaannerusartoq. Tusakka ukua killormuulaaraluartut ilaa immaqami pissutsit qanimut assigiinngitsut aamma peqqutigalugit saqqummiussat soqutiginarluinnarmata. Kisianni nunarput tamaat atugarissaarnerulertariaqartunut ulikkaarami. Taamaammat ukua aamma uagut unamminartutut atugarivagut soorlu inissiat amigaatigineqarpata sanaartornerlu periarfissat pissutigalugit immikkut aaqqissuussillutik ingerlasariaqarutta taava akiviit tunngavigalugit sanaartorneq ingerlanneqassooq. Taavalu akiviit aamma tunngavigalugit inimut attartornermut akit inissinneqassallutik. Iassitoorlugu ilaasortaasa akilersinnaanngilaat. Taava ima, ineqarnermut tapeq. Ilaqutariit illoqutigiit isertitai meeqqallu amerlassusai tunngavigalugit inissinneqartartoq. Isumaqarpunga taanna sillimmatigisariaqaripput SIK-mi ilaasortat assersuutigalugu. Inissianut nutaanut akissaqarsinnaaniassappata. Marluugaluarunilluunniit inuuttussaapput akissaataat boligsikringimut pisinnaasut inuit akissaataat samungaruit inisseqqatinneqarput. Immaqa taanna qaffanneqartariaqarsinnaavoq. Nielsi, eqqarsaatissiisut. Ane Hansen tullinnguuppoq. Anita siulliutilaariarlugu, ila Anitamik immaqa ateqarpit, aap. Illoqarfinnik kisimi tamanna ajornartorsiutaanngilaq, aamma inoqarfiit ajornartorsiutigaarput taanna illuliortoqarnikuuvoq nunaqarfitsinni pitsaasut akisungaangaarmata najorneqarsinnaanngillat. Akinut nalimmassaasarneq taanna tapersernarpoq assut. Taakkua illutsiarsuit nutaat nunaqarfitsinni assiliaatigaagut akisungaarmata najorneqarsinnaanngitsut. Anita, qujanaq. Taava Aani, Aani pereerpat Mutsi. Aani Hansen, takanna. Tassa illoqarfiup nunarsuarmi ukua ila illoqarfiit pingaarnersatik aamma ataqqinartussatut piorsartaraat. Nunatsinni uagut taamaappallaannginnatta qanoq pinerpoq, naalakkersuisoqarfik nalinginnaasarami naalakkersuisoqarfiusut illoqarfiit nunani assigiinngitsuni illoqarfiit pingaarnersaatut taaneqartarlutik. Taavalu immikkut aamma inuppassuarnit tikeraarfigineqartarnerit pissutigalugit nunap avammut kiinaatut piorsarneqartarlutik. Tassa Nuuk ukiorpassuarni ajornartorsiuteqarfiuvoq pissakinnerit eqqarsaatigalugit. 1900-qarallarmalli immaqa almennyttige boliger nalinginnaasumik inissialiat, nalinginnaasumik isertitalinnut sananeqarpoq Nuummi. Tapiiffigiumaneqarneq ajorpoq, Nuuk kisimi kisiartapajaalluni sinerissami kommuninut ima udligningsskatti aqqutigalugu ima siammaasarpoq aningaasanik, qujanartorujuupput uagutsinnut. Kisianni Nuup sutigut tamatigut inuit pissakinnerusut eqqarsaatigalugu missukkutaasarnera isiginarsiartorpoq. Kingullermik una uanga Nuummiikkama hoteliminngaanniit ammut isiginnaarlunga qanga uagut ilinniartuugallaratta nalaani tassa Nuummiutoqannguit angerlarsimaffeqaratik ila amerliartorusaartut Brugsenip silataani. Tassali Nuummi akit inornangaarmata akissaqaratik, aali Nuummiuit, Brugsenip silataani amerliartorusaartut. Taanna isigisaq annernartorujussuuvoq isigalugu. Aamma Nuummi maluginiartarpara, uagut sinerissami peqqinnissaqarfigut pitsaanngitsorpassuaqaraluarpoq kisianni taamarsuaq Utaqqisinneqarneq ajorpugut. Nakorsiarniaraangatta. Nuummiut qanorluunniit ila anniartigaluarut nuna tamaat katusseqatigigamikku peqqinnissaqarfiata utaqqerujussuartarput ilaanni ullut arlallit iluatsitsinaveerlutik nakorsiarniaraluarlutik. Immaqa aamma eqqarsaatigineqartariaqalersoq Nuummiut aamma immikkut peqqinnissaqarfeqarlutik kiffartuunneqartariaqalernerat. Taanna isiginartorujussuuvoq sinerissaminngaanneerluni Nuummut pilluni. Tamakkua aningaasarsiakkaat piisaarput, isumannanngillat tamakku kisianni pissakinnerusut, Nuummi najugaqartut, Nuummi inunngorsimasut ila tassami. Taakkua isiginarsiartortupilussuupput. Taamaattumik naalakkersuinikkut aamma immikkut isiginiarneqarnissaa kissaatiginarluni. Aamma una mønsteri takusarput massakkut Danmarkimi nutsernersuup nalaani, nunaqarfinninngaanniit illoqarfimmut qannerusummut nooriarlutik, immaqa Ilulissani nooriarlutik, Nuummut nooriarlutik Danmarkimut ingerlaqqittartut. Tassa atugassarissitaasut immaqa pitsaanerulaarpata nunatsinniiginnarsinnaagaluarlutik. Aani. Taanna eqqarsaatigissaavoq naalakkersuinikkut aamma. Aani qujanaq. Taava Mutsi akissuteqarlunilu innersuussummik saqqummiussissooq, Mutsi takanna. Tassa oqaatigineqartut isumaqatiginartupilussuupput. Ila pissakitsuinnaanngitsut, isertitakitsuinnaanngitsut allaat ilinniarluarsimasut aamma. Uanga peqatikka ilinniarnerup silarsuaaninngaanniit appakaattut sulinerup silarsuaanut qitorniortut tamakkiisumik akissaatitik aallaavigalugit meeqqerivinnik akiliisussat. Sipaarsinnaanngillalluunniit namminneq illutaarnissaminnut akiliisinnaassutsik peqarput. Siusinnerusukkut ileqqaarsimanngikkunik namminneq illutaariaannaanngillat, akillu ukua taava Louip siunnersuutaani imaat. NIA siunnersuutaani Louip saqqummiussaani oqaatigineqartut atulersarpaat. Taamaammat eqqarsaqatigiittariaqarneq isumaqarpunga pitsaasuusasoq. Illoqarfimmi pingaarnermi kisianni aamma nuna tamakkerlugu inuuneq pitsanngorsarneqarli. Ila taanna immaqa oqaasertani uani ilassutigineqarsinnaavoq. Tamavitta assigiinngisitaartutigut inuuniarnikkut unammilligassaqarfeqaratta nunatsinni kisianni tulluusarfissaqarpasillutik ilai illoqarfiup pingaarnersaani ineqarnikkut ilaatigut annertuumik nakorsiartarfitsigullu unammilligassaqarfiulluni illuatungaani immaqa akikinnerumaaraluartut nioqqutissat akii. Taava illuatungaani, avataatungaani sinerissami akisunerusarlutik nioqqutissat akii imaluunniit allatigut inuuniarnikkut atukkat. Taamaammat ilalaarusunnarpoq taanna illoqarfiup pingaarnersaani nunatta sinnerani inuuniarnikkut pitsanngorsaanermut saatillugu pisinnaagaanni pitsaasuusagaluarpoq tamatsinnoormat tamatsinnut suliassaallunilu. Mutsimut qujariarluta sammisaq taanna pillugu taaseqqilaariarta. Taamatut isikkoqartillugu taama inerneqarnera akuerineqarpa? Aap, akuerineqarpoq, qujanaq. Taava Nuummiut siunnersuutaanut tullianut ingerlaqqissuugut marloqiusamik ilaasortaaffeqarneq. Taava kajumissaalaassavakkit ukua allakkiat angutereernikuupput, ataatsimeersuaqataasut atuareernikuuaat, atuaqqissaanngikkaluarlugit kajumissaassavakkit Kimia imaat pingaarnersiuillutit saqqummiutissagit. Tamassa. Aap, qujanaq. Erseqqissaatigilaassavara taamatut tunngavilersorniarakku atuarneranniit immaqa sivisunerusumik oqaluttariaqalissaagama. Tassa marloqiusamik ilaasortaaffeqarneq ukiuni arlalinni ilutsinni eqqartugaavoq nipaatsumik. Timitalimmik oqaaseqartoqarneq ajorpoq, jo. Timitaliisoq kisianni annerusumik eqqartuneqaqqinnani kiviinnartarpoq. Taavalu uagut NIA-minngaanniit qinikkanik ataatsimeeqateqartarnermi oqaloqateqartarnermi taanna malugisimavarput takusinnaallugulu kommunimi, minnerunngitsumik kommunimi aamma Inatsisartuni ataatsimiititaliap sulinerini qanoq kinguarsaataasartigisoq inuk ataasiinnarluunniit tassunga ataatsimiititaliami peqataasinnaanani nalunaaraangat. Taannalu angalanissaraluanik unitsitsiinnartarpoq, imaluunniit kinguartitsiinnartarpoq, ajornerpaagaangamik taanna suliassaq suliarineqanngitsoortarpoq. Taamaattumik una isummerfigisassanngorlugu ilissinnut oqaluuserisassanik saqqummiupparput. Tassa marloqiusamik ilaasortaaffeqartarneq taamaatillugit akuersaaginnassaneripput, imaluunniit sapinngisarput tamaat pinngitsoortinniarsinnaaneripput. Tassuuna allagarnittuut ataqqivakka marloqiusamik ilaasortaaffillit. Tassa inummi ataasiakkaaniikkaanni qanoq piffissaqartigineq, qanoq nukissaqartigineq kisimi apeqqutaaginnarput. Kisianni takusinnaavarput assigiinngitsutigut kinguarsaataasartoq. Taamaattumik taama isikkoqartillugu una siunnersuut ilissinnut milorujuppara qanoq isummerfiginiarneripput, akuersaaginnassavarput, imaluunniit sapinngisarput tamaat killilersorniarsarissaneripput, nalunnginnakku unitsinneqarsinnaanngitsoq. Qujanaq. Taanna apeqqut saqqummiunneqartoq tulleriiaarlusi oqaaseqarfigilaassavarsi Uju, Niels, Marianne, Tobias Bianco. Uju, takanna. Qujanaq. Siullermik eqqaalaassavara, qulequttami kingullermik nappaagaluarama isumaqarpunga aqutsisut aamma ataqqinnilaassasoq oqaaseqarnissatsinnut ilaatigut qimanneqartoortaratta. Aap, una qulequtaq isumaqarpunga soqutiginartuusoq Nuummi Inuit Ataqatigiit siunnersuutaat. Tassami uanga qinigaaffimmi pingajussaa issiavunga kommunalbestyrelsimi Kommuneqarfik Sermersuumi. Taava 2013 17 akornanni gruppitsinni kommunalbestyrelsimi ilaasortat Kommuneqarfik Sermersuumi aalajangersimavugut NIA avaqqullugu. Isumaqarpugut marlunnik qinigaatitaqarneq taanna nukissamik annertuumik innarliisinnaasoq amerlanerussuteqarluni ingammik. Taamaakkami una Ludvigip siunnersuutigisaa ilalerluaannassavarput aammalu Ludvigip oqaasia ilumoorami suliat tungaatigut ima kinguarsaasutut ima kinguneqartarmata ilaatigut taamaattut agginngitsuukulileraangamik suliat ilaatigut kinguartitsinerit annertusisermata. Taamatut naatsumik oqaaseqarpunga. Ilalerlugit. Uju qujanaq, tullinnguuppoq Niels Christensen. Aa, Lis Møller. Inuk oqaaseqarniartoq nammineq nappaasassooq ilaanni aappi nalunngilara kisianni una imannak paarlaattoortarakku ila isumaqarlunga Niels oqaaseqarniartoq. Aap, qujanaq. Louis paasinartorujuuvoq tassa taanna aamma oqaluuserisassanik uani ilaatippara. Neriuppunga tassa kisianni aana pikkunartoq ila ataqatigiinneqarfinni ataatsimeersuarnerni innuttaasut takkuttut killeqarmata taava qinikkat siulersuisunut ilannguttartut. Ataqatigiinneqarfik ingerlassappat siulersuisoqartariaqarami. Isumaqatigigakkit marlunnik atuuffillit tassa taanna pinaveersaagassaq. Qujan. Lissimut qujanaq, taava Marianne. Takanna. Qujanaq, aamma oqaluuserisassanngortitsisunut qujanaq. Taanna ilumoortortaqarpoq, aamma ataqqivakka soorunalimi Inatsisartut aamma kommunimi qineqqusaaramik tamanut nukissaqarlutik tassunga inissittarneri. Taamaammat eqqartugassaavoq ilaatigut aamma ataatsimiittarnigut ataatsikkoortarput. Imaluunniit allatut naapitsinerit, allatullu angalanerit. Taamaammat nalilersugassaavoq maani qanoq isummerfigissavarput imaluunniit aamma tusarpara, ataasiaannarnani eqqartorneqartartoq annerusumillu kinguneqassanani immaqa annilaangatigineqartarpoq qinigaatitatsinnik apparsaassanersoq kisianni Kujataani misilittagaqarfigineqartoq namminneq iluminni aamma aaqqiinera taanna soqutiginarpoq. Kisianni aamma uagut kommunimi aalajangiisarpugut ilaanni pingaarutilerujussuarnik. Taava tusarnaat ajulerutsigu ujartuinerit allallu ila nukipparujunnik aamma atuereertarami tassani. Taamaammat qanoruna eqaannerusumik aammalu tatiginassuseq soorlu kommunimi qinikkat sulissagutta aamma inortuinatik imaluunniit nalunaaratik peqanngippata. Taanna aamma tatiginassutsimik imaattoq apparsaataasarami. Taamaammat soqutiginarpoq aamma neriuppunga eqqartorluarlutigu arlaatigut alloriaateqarumaarluta. Qujanaq. Marianne, qujanaq. Taava Tobias Bianco, tullinnguutissooq Niels Davidsen, taava Gert Møller, Peter Olsen. Naatsukullammik oqaaseqartassuusi. Ja, qujanaq. Uanga misigisaqarfiginikuugakku Martinip qinigaat peqarneq. Aatsaat ilaasortani annaalaqarnermi ilaasortani annaalaqarnermi kinguneqarnikuuvoq Tasiilami. Peqquliittugu qinigaalilerput siulittaasuugatsigit Tasiilami TIA-mi. Taava pilersaarusiortarpugut imaasissagut. Kisianni piffissaq tikikkaangat pisinnaaginnartarpoq. Taava taanna peqquliittugu uppalaassinngitsi ilaasortani annaavarput. Taava siulersuisoqaliup mikinerpaamik Marti aamma annaavarput. Partiit matuma ikaarnikuupput. Tobias Bianco, qujanaq. Niels Davidsen, tullinnguuppoq. Eqqannut tunniutiinnassavat piareeruit. Qujanaq. Eqqanniittumut. Una oqaatigilaassuara uanga Avannaata Kommuniani aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortat Inatsisartuni ilaasortaapput. Tassa marlunnik atorfillit. Taava Inatsisartunut ataatsimiinngiaraangata kommunalbestyrelsimi ilaasortat, uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortatut sinniisuugaangatta taakkununnga. Ataatsimiititaliaq ataatsimiikkaangat sinniisutut uagut sinnerlugu ataatsimiittarpugut. Tassa taanna aamma pissusissamisoorpoq taamaaginnarpoq. Kisianni aningaasarsiat tungaatigut Inatsisartumi ilaasortat aningaasarsiaqaatigineq pigiinnassavai. Uanga suliffinninngaanniit ornigullunga ataatsimiigiaruma 1 kroneminnguamik pissarsiaqaatigissanngilara. Tassa taanna aaqqittariaqaraluartoq. Marlunnik ilaasortaaffeqartut Inatsisartuni ilaa ataatsimiigiaraangata taanna aaqqittariaqaraluartoq naluara paasinarnerlunga. Aap, paasinarpoq, qujanarlu. Taava Gert Møller. Uanga taanna eqqaavara sinniisumut immaqa akissarsiassaraluit tunniukkallartarunagit. Taava kisianni una uanga eqqarsartariaaseq malillugu marlunnik qinigaaffillit inummiippoq immaqa tamaasa tigusinnaagai. Taava pissutigalugit aappaannaani qineqqusaaruni imaassinnaavoq qinigaanngitsoortoq ilaa nuisaqattaannginnami, inuk qineqqusaaruni nuisaqattaartariaqarami. Taamaalilluni imaassinnaavoq allamut partiimut qinersisussaagaluit pisarisimagai ilaa. Taava tassani piffissani inummiissimassaaq. Gert, qujanaq. Peter Olsen. Una siunnersuutaasoq taavalu aamma oqallissaarutaasoq uanga aamma nammineerlunga aamma soorunami aamma tikilluaqquara aamma aporfilersuinianngilanga aamma peqataaffigerusuppara aamma oqalliseqataaffigerusuppara aamma nalunngilara aamma ilisarisinnaavakka ilaatigut aamma qanoruna ajornartorsiutaasuni aamma eqqartuisoqarnera aamma taanna aamma assortoruminaappoq, kisianni imaanngilaq tamatigut taamaattuaannartoqartoq. Taamatut aamma oqariarlunga soorunami immaqa tamakkiinerusumik aamma immaqa eqqartuisariaqalaarnissaq aamma peqqissaartumik eqqartuisoqarnissaq uanga taanna aamma pingaartippara. Pissutigalugu ila qanoruna aamma kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortat ilaatigut aamma ila aamma aalisartuusarput, aamma ilinniartitsisuusarput, aamma allarpassuarnik aamma atorfeqartarput, suliffeqartarput, ilaanni aamma aporfiusinnaasuni aamma. Aamma saniatigut aamma inatsisartoqarpoq, aamma taassuma saniatigut aamma aalisartut, ilinniartitsisuusut, aamma allarpassuarnik aamma ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni sorpassuarnik aamma suliffeqarput suliaqarlutillu. Tamakkumi taava aamma, tamakku aamma arlaatigut aamma aporfilersussavagut, imaluunniit aamma apeqqusersussavagut, sunaana qanoruna ittoq pitsaanerpaaq qinigaaffimmi suliniarnermut sunaana anguniaripput. Aporfiuaa, imaluunniit aporfiunngilaa. Ila taakkuuku aamma tamaasa aamma eqqartorneqarnissaat uanga isumaqartunga pingaartoq. Soorunami aamma Inatsisartuni aamma taanna aamma eqqartortarparput, aamma siulittaasoqarfimmi ilaatigut aamma eqqartortakkatta aamma ilagivaat una Inatsisartutut una ingerlaneq sulineq, qanoq ukioq kaajallallugu Suliffinngortinnissaa ilaatigut aamma eqqartorneqarpoq, nutarterneqarnissaa ilaatigut sulissutigineqarpoq, ilaatigut massakkut ila, massakkut ukiumut marloriaannarluta naapittarnerput, taanna aamma apeqquserneqarpoq, ilaa ilanngullugit ila. Tamakkuupput aamma assiliaq ilivitsunngorlugu eqqartugassagut, qinigaatitagut anguniakkagullu pitsaanerpaamik anguniassagutsigit. Sunaana aporfiusoq, sunaana maaqqutissaasoq. Dobbeltmandatit aporfiuppaat. Imaluunniit ilinniartitsisuunermi aamma saniatigut suliffeqarneq imaluunniit aalisartut suunuku aporfiusut. Isumaqarpunga tamakku tamarmik ataatsimut eqqartorneqartariaqartut. Qujanaq. Peter, qujanaq. Juliane Enoksen, uani oqallinnermi naggasiutigisariaqarparput. Oqallitsikkusukkaluaqaassi, tamassi oqaaseqartikkusukkaluaqaassi, kisianni taamaaliorsinnaanngilagut, amerlaqigassi angumerisassaqarlutalu. Taamaammat Juliane oqaaseqareerpat tassunga kipitissavara. Aap, qujanaq, qujanarlu tassannga oqallissaarisumut. Misilittagaqarfigaarput aamma uagut qeqqani, iluaqutitaajuna taaneqanngilluinnarmat taarusukkiga. Inatsisartuutitagut kommunimi aamma ilaasortaatitaqarsimatilluta, tassa marloqiusamik qinigaaffeqarsimatillutik. Inatsisit pingaartumik nutarsaraangata tamatigut kommunimut tulluarsarnissaanut eqqummaariffissanik tunisarpaatigut kommunimi suliassagut oqilisaattutut illugit. Aamma taanna eqqarsaatigisariaqarami. Taavalu inatsit, nunap inatsisa allaqqavoq kinaluunniit qineqqusaarsinnaatitaavoq 18-iliinikoq. Ima straffeattesteqanngitsoq. Tassa inummiippoq taanna. Juliane, qujanaq. Taava tassunga innersuummik akissummillu akissuteqassooq Aqqaluaq B. Egede, takanna. Aappi. Tassa taanna ukiuni arlaqalersuni naalakkersuinikkut oqallisigineqartarpoq aamma Inuit Ataqatigiinniinnaanngitsoq aamma Inatsisartut sulinerminni. Aamma ilaatigut aamma Inatsisartuuneq qanoruna saniatigooralugu ingerlatatut Piita oqarneratuut atuuffiugami. Ukiut naavillugu suliffiunani kisianni ukiup affaa ataatsimut katillugu suliffittut taaneqarsinnaanerulluni. Taamaakkami naliliiniarnermi tassani aamma oqartussaaqataanermut matu ikersisimatittagut kinaluunniit nunaqarfinni aqutsisuni kommunimut aammalu Inatsisartunut qineqqusaarsinnaasutut periarfissaqartitaanera aamma naleqartitatta partiitut ilagivaat. Tassa imaappoq inuit pisinnaatitaaffiit arsaartuisuunnginnerput. Taamaattorli illuatungaani aamma oqallisigisassat taakkua qanoruna pitsaanerpaamik atuuffeqarlutalu nakkutigisinnaagipput qinikkatut atuuneq. Nammineq uanga misilinnikuuara kommunalbestyrelsimi aammalu Inatsisartumi sulineq. Ukiumoortumik pilersaarusiornikkut tamarmik atuuffeqaraangata imminut atisartikasiigaluarpoq aamma. Tassa imaappoq aporferujussuunngitsutut uanga taamanikkut isigisarnikuuara. Aamma nukittuffeqarami ataatsimoortumik isiginninniarnermi. Ilaatigut aamma tappiiffigisinnaasat tappiffigiнаrsisarlutik. Taamaakkami tassa taanna nalilersortuagassaavoq partiitut. Torragivara Nuummi taamatut imminut iluminni aaqqiisimammata. Taamaammat tassa taanna politikeriulluniuna aamma partiimi ingerlatitsilluni mianernaqutaaq unaasarami pisinnaatitaaffinnik qanoq killiliiniarpugut. Ila apeqqut tassunga pigaangat aamma ilaanni ilungersunartarami. Isumaqarpunga taanna nalilersortuagassaavoq aamma qinersisartup qineqqusaartullu akunnerminni aamma qanoq imminnut tatigeqatigiinneranut immaqa tunnganerusinnaalluni ilaatigut. Yes, Aqqaluamut qujanaq. Tassalu sammisaq taanna taama inissillugu ilusilerutsigu akuerineqarpa? Oqaluuseq Aqqaluap akissutaa taanna nalilersorluagassaavoq. Eqqaaqqilaarusuppigit? Tassami isumaqarpunga qinersinerup tulliani aalajangiigitta illuinnaani ataasiinnarmik qinigaatitaqarsinnaalissasut. Soorlu Piita oqarneratigut naatsorsuutigivara aamma allanik suliffeqassapput. Taamaalillutik aamma Kujataaninngaanniit arlaat oqaatigisaa, aappi. Tassa taamaakkami uanga isumaqarpunga pingaaruteqartoq qinigassanngortitsinermi nalilersueqatigiinnissaq. Partiitut aalajangissagutta naamik marloqiusanik qinigaatitalittagut taamaakkunnaassapput. Aamma inuttut pisinnaattaaffeqarpoq, nå, taamaakkami uanga uani inissaaruppunga. Ila aningaasaqarneq sulerusussuseq allallu aamma oqimaalutaalersinnaagamik. Isumaqarpunga una soqutiginarsinnaagaluartoq suliap nalilersuiffigineqarnissaanut partiitut soorlu ullumikkut eqqartugarput, partiip skattip annertussusilerneqarnissaanut suliatut sineriak tamakkerlugu Inuit Ataqatigiit immikkoortortaqarfiinut tusarniutigineqarsinnaasoq. Dobbeltmandatimik tunngasoq qanoq isumaqarfigivisiuk partiitut ataatsimut sineriatsinni apeqqutaani qanoruna isumaqarfigigipput. Taava immaqa ersarinnerulissagaluarpoq Inuit Ataqatigiit tunuliaquttat tamarmik qanoq taanna apeqqut isumaqarfigineraa taavalu suliassartaa nalunannginnerulerluni. Naaperiassut. Naluara ilissi qanoq isumaqarnersusi. Tassa ima paasineqassooq nalilersorluarneqartariaqarpoq taavalu tusarniutiginissaa taanna oqaraluarput tusarniutigineqarsinnaavoq. Kisianni tusarniutigineqarnissaa taanna innersuussutigaat. Aap. Tassunga oqaaseqarusuttoqarnerluni Pipaluk. Taassuma qaavatigut ilasinnaannginnerlugu Nielsip eqqaasaa, Inatsisartuni ilaasortaq, kommunalbestyrelsimi ilaasortaalluni, Inatsisartuni ataatsimiigiaruni, sinniisorlu kommunalbestyrelsimi aggersaruniuk akissarsitinnagulu. Taanna aamma eqqartorluagassaasorigakkit akissarsisinnaasariaqarmat kommunalbestyrelsimi Inatsisartuummat ataatsimeeqataanngimmat sinnerlugu sulisoq akissarsiaqaranilu. Taanna Aqqaluap oqaasii ilanngussinnaanerippput. Sulisinnaannginnami akissarsiaqarnani. Qujan. Sinniisuusoq. Aap. Tassa imaappoq taava innersuussut imatut nipeqartillugu saqqummiutissanerparput. Nalilersorluarneqartariaqarpoq. Taamaammallu immikkoortortaqarfinnut tusarniutigineqassaaq ilanngullugu sinniisuusartut akissarsiaqartarnissaat aamma eqqartorneqassalluni, nalilersorneqassalluni. Qanoq ippa taamatut nipeqarnera? Aqqaluaq. Tassa taamatut tusarniutigisaqarsinnaavugut aamma, suliarineqassappat taakkua partiitut ataatitut amigaratta. Tassa inatsisiliornermut aamma tunngasortaqarami Pipap aammalu Nielsip eqqaasai naammassineqassappata. Tassa inuit 16-it minnerpaamik taasinermikkut inatsit tunuliaqutsertussaammassuk. Kisianni una aamma ilanngullugu ila dobbeltmandatimuinnaq tunngannginnami kisianni Inatsisartut imaluunniit kommunalbestyrelsi saniatigut aamma suliffeqarnerani aamma tunngalluni. Tassa qinikkat atuutinngikkaluarluni allamut piffissami aamma atuinermi aamma tunngalluni. Taakkua ataatsimut tamaasa immaqa siulersuisuunerit suliakkerneqarsinnaagaluarput, misissuillutillu taavalu aamma immikkoortortaqarfinnut tusarniaanermut ingerlataqarlutik. Innersuussineq ima nipeqartutut paasivara, siulersuisut suliakkerneqassapput, sammisamut tunngasumik misissuilluarnissamut kiisalu apeqqummut uunga dobbeltmandateqarnermut tunngasumut immikkoortortaqarfiit, qanormaa oqaaseq atorpiuk? Tusarniaaffigineqassasut. Eqqorpa? Aap. Taamatut nipeqartillugu una sammisarput akuerineqarpa? Yes, akuerineqarpoq. Qujanaq. Taava ingerlaqqipallariarutta. Nummer 16, namminiilivinnissamut aqqusineq qanoq ingerlanniarparput. Louis, takanna. Aap, qujanaq. Tassa nalunngivipparput inatsisitigut allannguinngikkutta marloqiusamik qinigaasarneq unitsinneqarsinnanngilamoorpoq. Partiit tamarmik uani peqataasariaqarmata. Taamaammat oqallinnermut qujanaq. Namminiilivinnissamut aqqusineq qanoq ingerlanniarparput. Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinneranni aalajangissat imaannaanngitsut ilaat aalajangiunneqarpoq. Tassa namminersorneq pillugu inatsimmi paragraf 21 aktivererneqarpoq, imaluunniit aktivererneqaliivippoq. Namminiilivinnissamut alloriarneq annertooq sulinissamik tunngaviliivoq. Qanorli qaqugulu suliassat oqallisigisariaqakkagut suliarineqassappat tamannalu ilutsinni isummersorfigalugit oqallisigisariaqarparput namminiilivinnissamut aqqut qanoq ingerlanniarnerlugu. Tassami oqartussaaffiit akisussaaffiillu 30-nik ikinnerunngitsut suli nunatsinnut angerlaanneqanngillat. Tamakkualu peqqissaartumik isumaqatiginninniutigineqarlutik suliarineqartussaapput. Qularutigineqassanngilarlu oqartussaaffiit angerlaanneqartut tamarmik annertuumik aningaasartuutaasussaasut. Ulluinnaat ullumikkut atukkagut namminiilivikkiartornitsinni annerusumik minnerusumillu kalluarneqartussaapput. Tamannalu piareersimaffigisariaqarparput ilaatigut makkua pillugit. Suna tamaat nammineq akisussaaffigilerutsigu nammineq aningaasalersortussaavarput. Ilaatigullu qallunaat nunaata nunatsinnut tapiissutigisartagaat ullumikkut ukiumut 4 milliardit missaanniittut pisarunnaartussaavagut. Taamaattumik nunarput pillugu namminiilivinnissamut isumaqatiginninniartussat imaannaanngitsumik suliassaqarput. Qularnanngitsumillu tamatsinnut annernarsinnaasumik aalajangisariaqartassapput. Taamaattumik sapinngisamik suleqatigiittoqartariaqarpoq. Tamatta suleqataasariaqarpugut, immaqalu partiit akimorlugit suleqatigiittoqartariaqassaaq. Pingaarnerpaarli Inuit Ataqatigiit tassani qanoq sulinissamik piumasaqarniarpat. Qanoq qaqugulu akisussaaffiit tiguarniarpagut, qaqugulu namminiilivissaagut, ukiuliisariaqarpugut. Sapinngisamik naalisarujussuarlugu tunngavilersorparput neriulluta isummersorluartoqarumaartoq. Qujanaq. Ersaartaatilaartarluta eqiilaarniassuugut. Tassalu saqqummiussamut uunga aperissuunga oqaaseqartoqarusunnersoq. Pipaluk Lynge. Taava tulliussooq Mutsi. Tassami paragraf 21 aallartisarneqarnerani oqallinneq Inatsisartuni sammigatsigu. Assigiinngitsorpassuarnik taajorneqartarami. Naalagaaffinngornissaq, namminiilivinnissaq, partiit iluaniinnaanngitsut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu qanoq isumaqarnersoq taakku oqaatsit. Qanoruna taava timitalerneqassasoq naalagaaffinngorneruna suna, namminiilivinneruna suna, bilateraliuna suna, taava suna innuttaasut anguniarniarpaat. Nalunngilarput Inuit Ataqatigiit qangali taanna siunniunnikuugaat. Kisianni oqaatsit taakku arlallit atorneqalersillugit, aamma partiit ilutsinni eqqartortariaqaratsigu Inuit Ataqatigiit sorleq orniginartinneruaa. Qujan. Qujanaq, Mutsi oqaaseqannginnerani allamik tassunga tunngasumik oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaappoq sineriarmat Mutsi takanna. Isumaqarpunga oqaaseq uagut nammineq atugarput malittarisassatsinnik aammalu tunngaviusumik politikkikkut siunnerfitsinnik aallaavigisariaqaripput tassalu namminiilivinnissaq. Naalagaaffinngornermik taanna oqalunneq piffissami kingullermi takkuttutut ikkami. Kisianni uagut toqqammavigisarput tassaniippoq aamma ilaatigut namminersorneq pillugu inatsit tusarniutigineqarluni ingerlanneqalermat oqaatsit pingasut atorneqarput alloriarneq namminersorneruneq, namminersorneq, namminiilivinneq. Taamaammat ikaarsaarfiit taakkuusut, namminersornerunermi namminersornermut ikaarsaarnikuuvugut, ikaarsaarfissaq tullia namminiilivinneruvoq. Oqaasertaa taanna isumaqarpunga Inuit Ataqatigiinni uagut attatissagipput. Aallaqqaataaniilli atorsimasarput. Luu ilaatigut tikitsiarpaat Nuummi Inuit Ataqatigiinninngaanniit namminersorneq pillugu inatsimmi paragraf 21 tassalu toqqammaviusumik oqaloqatigiinnerit alloriarnissamut tassunga aallartisarneqarnissaannut tunngasinnaasumik Aalajangiussaqartut. Kisianni tassa Inatsisartut aalajangiussaanni siunertaq taanna orninniarlugu nalunaarusiortoqaqqusivoq. Ilaatigut tassani alloriarneri tamarmik qanoq ittuunissaat nalunaarusiornermi ersarissarneqassasut. Taamatuttaaq aamma suleqatigiissitap taamatut ingerlanermini piffissaliussaq qanoq ittuusinnaanersoq, qanorlu ataqatigiissaarisoqarsinnaanersoq. Taamatuttaarlu aamma massakkut inatsit tunngaviusussatut missingiut siorna tunniunneqartoq. Taanna qanoq ililluni uumap suliap ingerlanerani ilanngunneqarluni pisinnaanera. Aammalu taamatuttaaq innuttaasut taasitinneqarpata naliliisoqassasoq tassani qanoq ingerlatsisoqarsinnaanersoq. Taannalu nalunaarusiaq ukiaq manna naammassineqassasoq Inatsisartunullu agguaanneqarluni Inatsisartut aalajangiuppaat. Tassa ersersinneqartussaavoq ilaatigut apeqqutit uani qaqinneqartut piffissalersuineq suliassasuut, kivitassasuut, namminersorneq pillugu inatsimmi susassaqarfiit nunatsinniit ingerlanneqalertussat 30 missaanniittut, taakkua avataatigut suleriaatsip isumaqatiginninniarnerillu qanoq ingerlajumaarnersut. Taamaammat isumaqarpunga uani uagut attattariaqaripput aallaqqaataaniillu oqaatigisartagarput innuttaasut qanimut peqataatillugit alloriarnerit taakkua ingerlanneqassapput. Inatsit tunngaviusussamik siunnersuut aatsaat innuttaasunut tusarniutigineqarluarluni suliaqartut naammassisimariarlugu innuttaasunut ikaarsaartiterpaat. Aamma tunngavissarpiaa imaassinnaavoq inuiaqatigiit oqallinnermini aamma ilateraat imaluunniit allatut inissikkaat. Isummerfissat assigiinngitsuummata namminiilivittut ingerlaniaraanni. Piffissalersuinermik oqartariaqarneq ukiuliinissaq ilaatigut apeqqutit ilagivaat siunnersuutit ingerlanerani. Uanga ukiuliisarneq imaat oqaasertaliiffiginaveersaartagara nammineq. Oqaasertalertarlugu ullut tamaasa uanga makittarpunga nunatta namminiilivinnissaa ullormut ataatsimik qanillinissaanut suleqataaniarlunga. Piffissalersuineq innuttaasuniimmat, innuttaasullu aalajangiineraniimmat, qulangerlugit oqarfigiuminaammata ukiup una namminiilivissuusoq immaqa allatut misigisut. Innuttaasunut aalajangernissaq namminersorneq pillugu inatsimmi aalajangersarneqarpoq. Taamaammat isumaqarpunga uani inassuteqaataasariaqartoq sulini tassunga ingerlatissagipput aamma anguniagarigatsigu aallaqqaataaniilli. Taamaattorli innuttaasut qanimut peqatigalugit torersumik sukumiisumik aammalu peqataatitsinermut tunngavilimmik tamanna ingerlanneqassasoq. Múte, qujanaq. Fissitaarusuppara oqaaseqalaassasoq. Utoqqatserpunga taasinnaanngivillunga akulerukkama kisianni oqaaseqatsiarniarlunga nalunngilarsi una atuagassiaq. Uanga siulittaasuuffigisara. Ajoraluartumik kisianni regnskabimi immaqa allaanerulaarpugut illit regnskaberninngaanniit. Unalu oqaatiginiarlugu upernassarli kalaaleq, kalaallisuinnaq allattagaq. Imaat aaqqissorneqartoq Hans Anton Lyngimik. Taavalu Aappi Abelsen peqatigaarput, taavalu aamma suleqatigalugu Jakob Møller Løvborg. Tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuut. Nammineerluta tigusimavarput. Taavalu atuarlugu. Taavalu aamma qallunaatut uanga kalaallisuugalu imminnut atanersut tamaasa misissorlugit. Taava juunimi naalakkersuisoqarfimmi tassunga sulisuisa ilaanni tunniupparput. Taavalu oqarluta imaat nutaamik suliareqqinneqartariaqarpoq. Kalaallisut iluamik, imaat qallunaatoortaasa paatsoornartumik kalaallisuunngortissimanerit tamaviisa aaqqissorlugit. Naqqissorlugit tamaasa saqqummersippugut, kingullerlu una juunimi normuusoq Kalaallit Nunaata naalakkersuinermi inatsisai. Taakkua imaat saqqummersippagut, misissorsinnaavasi, kaammattuutigissavara, soorlu siulittaasorput kaammattuisoq. Ulloq iterfipput tamaat, tassaavoq alloriarneq nutaamut, suulluunniit eqqartoraluarutsigit. Kisianni nunatta namminiilivinnissaanik aamma oqalunneq aamma siulittaasutta inissippaa torrallavimmik. Aatsaat uanga paasilerpara immikkoortoq taama erseqqitsigisoq. Aammalu qanoq pisariaqartigisoq toqqammaviusumik inatsimmi iluameersumik tamakku suliarineqarnissaat. Taannalu inatsisissatut siunnersuut naqqissorneqareerluni uatsinninngaanniit tunniunneqarsimavoq kisianni innersuussutigaarput immikkut paasinartumik naqillugu nassuiaatissatut siammarneqassasoq aatsaallu taanna pereerpat inuinnaat tamakkiisumik oqaluuserissagaat. Tassalu taanna toqqammavik pisariaqartuinnarpoq. Kalaallit tunngaviusumik inatsiseqarniarunik taava tamarmik erseqqissumik isummerfigiumaaraat. Taamaattumik neriuutigilluinnarpara ima Facebook nuannaraluaqaaq, allallu tassuunaartartut kisianni kalaallit oqaatsitsigut aamma nukittorsaaniarneq aammalu oqallissinnaassutsimik oqaatsit suut atornerlutigit inatsisinik tunngassuteqarpata pingaartumik paatsuunganartorujussuarmik Inatsisartuni assigiinngitsorpassuit oqaluuserineqartarput. Pissutigalugu toqqammaviusumik inatsimmi iluameersumik aamma allanneqarsimannginnerit pillugit. Taamaattumik imaat malinnaaffiginiarisiuk suli allaqqittoqartorujussuuvoq tunngaviusumik Kalaallit Nunaata inatsisaa siulleq 1782-imeermat. Taamaattumik taanna assigiinngitsut aamma kisiartaanngitsut. Taava tullia 1925 saqqummerpoq. Taamanikkut danskisut innuttaassuseqalernerput nalunaarutigineqarmat, 25. Taamaattumik oqaluttuassartaa takilaartorujussuuvoq kisiannili uanga isumaqarpunga tunngaviusumik inatsimmik taallugu saqqummiiniaraanni suliareeriigaq naammassisaq iluameersumik oqaatsinik atuisoq paasinartunik taannaavoq atorfissaqartitarput. Taamaattumik imaat taassuma suliarineqarnera suli naammasseqqajanngilaq. Unaana oqaatigiinnarniarlugu tassa siulittaasuttut oqaatigaa ullormi nutaami tamatta allorialaartarpugut. Kalaalermi alloriarnissamik ikiuutilaarpugut. Atuartarniarsiuk pisiaralugu. Aqqalummut qujanaq ereersalaartigut. Ilumoorputit kalaallisut allalluakkanik atuarumagaanni kalaaleq malinnaavigisariaqarpoq. Taava. Una sammisarput Mutsip innersuussaqarfigisaa akuerineqarpa? Yes, akuerineqarpoq. Qujanaq. Taava saqqummiussassamut tulliuttumut ikaarsaassuugut, tassalu nunatta iluanaarutissaanik ujartuinerusariaqarnerput sammineqassooq. Louis, takanna, qanormaa, naatsukullammik ilaa. Tassa misilissuara. Aap, tassa siunissaq eqqarsaatigalugu nunatta iluanaarutigisinnaasaanik ujartuinerusariaqarnissaq uani siunnersuutigaarput. Tassa siunissami imaat atugarissaarnermut akissaqarumalluta. Tassa nunatsinniit aningaasat aniasut isaasullu nammaqatigiittariaqarmata. Aningaasartuutit qaffariartortut. Landskarsimi aningaasat taakkuinnaasut. Taamaattumilluuna Inatsisartunnguakkuluit naalakkersuisunnguakkuluillu nersortarikka sipaarniutaasinnaasunik aningaasaliissutaasinnaasunik ujartuinnalillaraangatta uagut saniatigut piumasaqaannaavittugut ukualu perusullugit. Taamaattumik uani siunnersuutigaarput suugaluartulluunniit imiusinnaavoq attassaasinnaavoq takornariaqarneq qeqqussaq sunaagaluartorluunniit iluanaarutaasinnaasoq ujartornerusariaqarparput. Qujanaq. Qujanaq. Tassunga tunngasumik oqaaseqarusuttoqarnerluni. Gert Møller nappaavoq. Pissutsit ilungersunartut atuutsillugit nammineq immitsinnut pilersorsinnaaneq takorluulereertarparput. Kujataani tamaasa Uumasuutigisinnaavugut, naasuutigisinnaavugut, naatitat, frugtit, køleskabimiittut tamarmik Kujataani uumasinnaapput. Taava avataanik pisiortornerujussuaq pivallaarnagu periarfissanik tunisigit. Uumasuutilli allallu savaateqarfipparpassuit matunikuupput. Immaqa allanik uumasuuteqarusullutik periarfissanik ajornannginnerusunik aporfilersorpallaarnagit tuniorarniartigit. Qujanaq. Gert, qujanaq. Niels Davidsen. Mikrofoni qaninnerani imeq. Imeq, tulliamita, Iivarti. Naatsuaqqamik taamatulli, asuk. Piniakkanik annikinnerusumik killilersuineq imminut pilersorsinnaanerput eqqarsaatigalugu. Lis Møller, Niels Christensen, tulliat. Sineriassuatsinni ila, nunatta tanaasui atorlugit. Imaluunniit immap, qanormaanna. Tassami tammartoorpara. Qeqqussat. Sinerissami amerliartorput, tarnutinik suliarinnittartut. Pittarujorujorujorujussuupput. Aamma tassa taakku qanorsuaq saatit. Tassami tapersersorneqaruni ila ingerlalluarnissaminnut periarfissarujussuupput. Lisse, qujanaq, taava Niels. Appinnaattukullammik. Meeqqat amerlanerusut. Yes. Taava tullinnguuppoq Adam Christensen. Piniakkanik kalaaliminernik tunisassiorput. Taanna ullumikkut uanga akilersinnaasutut nalaattarpara firsikkinni ukiuni qulini ingerlannikigagukku. Taamaattunik pilersissigitta iluaqutaasinnaavoq aamma. Yes. Tullinnguuppoq Juliane Enoksen. Nuannivimmi naatsukullammik oqaqattaariarassi. Uerillunga. Kingulliit oqaasii nangiinnarlugit taakkualu, piffitsinni soorlu uagut tuttut umimmaat allallu amii savat allallu nannut taakkua aningaasarsiutitut aamma atornerusariaqarpagut. Peter Olsen, nappaavit? Ja, tassa ikiaroornartoq, inertequtaagaluartoq, taamaakkaluartoq, 100 millionikka immaqa sinnerlugit nunatta avataanut, annissorpagut, cannabis ammaallugu. Isummersuutit soqutiginartut, allanut oqaaseqarusuttoqanngippat aperissuunga innersuussisoqarusunnersoq akissuteqarusunnersoq. Bent Kristiansen. Qujanaq. Qulequtaq annertoorujussuaq aatsaat taama naatsigisumik oqaasertalersorneqarpoq, sukkasoorujussuuvoq. Aamma siunnersuut, ilumut pingaarutilerujussuaq qaqinneqartoq isumaqarpugut. Qinigaaffik una inatsisiliortugut aamma naalakkersuisugut sulingaatsiartut, nalilertariaqarpoq. Ilaatigut aalisarnermi inatsisiliornermi, tunngavissinniarneqarmat nunatta iluani aningaasarsiornikkut nunap iluani kaavititsisinnaaneruneq. Aamma piginnittuussutsimik tunngassuteqartuni. Taassuma iluani takornarialerinermut inatsisissamut, tusarniaanerup aamma takutippaa takornariaqarneq nunatta iluani iluanaarutigineqarsinnaanerunissaa aallaavigalugu piginnittuussutsimut tunngassuteqartut. Aammalu nunatsinni akileraartussaanermut tunngassuteqartut. Tassuuna alloriaatit pitsaasut ingerlanneqarput. Taamatullu aamma, imeq, sermeq, aamma niuerutigisinnaanernut Naalakkersuisut immikkut suliniuteqaqqinniartut, nassuiaanneqarpunga. Taakku takunnginnakkit, Naalakkersuisunut uannut oqaatigineqarput. Aalisarnermut inatsimmi periarfissiissutigineqartut maannakkut naatsorsuutigaarput aamma aalisartut aamma kattuffiit avammut niuernermut tunngasuni aamma aalisariutit piginneqatigiiffiillu allat ataasiakkaat iluanaaruteqarsinnaaneruneranut sammiviit suliarineqaleruttortut. Inuussutissarsiornermi Taamaattumut tunngatillugu immaqa eqqaamavarsi aamma 21-mi qineqqusaarnermi inuussutissaarsiornermi tapiissutit kommuninut nukkiartuaarnissaannik sammiviit aallartisaasoq allallu inuussutissaarsiuteqartunut suliniutit pitsaaneroqqullugit nunap immikkoortuini taakku aqunneqalernissaannik siunniussaq aamma qineqqusaarutiginikuugatsigu. Taanna aamma isumaqarnarpoq qaqeqqinneqarsinnaasoq. Piniakkagut taakkua nunap iluani imminut pilersornermut sammivilernerunissaat aamma suli eqqaaneqartuni tigusaasorujussuaq taasariaqarparput. Taamaalilluta taakku oqaatigalugit siunnersuutigineqartut tapersersornartutut taperserneqarnissaanut inassutigivarput. Qujanaq. Qujanaq. Taanna sammisarput taamaatillugu akuerineqarpa? Aap, akuerineqarpoq. Taava tulliani ingerlaqqinniarta, pingasuinnanngorput. Takornariaqarneq aningaasarsiutiginerusariaqarparput, taama qulequtaqarpoq, Luuip saqqummiussassaa. Aap, qujanaq. Eqqaallatsiarpaa taanna takornariaqarneq Bentip eqqaavaa aamma inatsisissama taanna, aamma taanna eqqaatsiarmagu annerusumik tikeqqinnagu una assersuutigiinnassavara Islandi. Islandimi takornariaqarneq ullumikkut annertoorujussuarmik inuutissarsiutigivaat. Eqqaamavarput Islandi aningaasatigut ajutoormat, bankerutsermat, vakarlutik, suutaarullutik. Taamaakkaluartoq nammineerlutik qaqeqqipput, qaqissutigivaallu takornariaqarneq. Uagut taanna pikkoriffiginerusariaqarparput, aningaasarsiutigilluarnerusariaqarparput ullumikkorninngaanniit. Taamaattumik una naatsorsuutigalugu atuarsimassagassi taama naatsunnguamik tunngavilersuunnerpara. Qujanaq. Qujanaq. Taanna oqaaseqarfigerusunneqarpa? Aap, oqaaseqarfigineqarusuppa? Adam, Evert, Gert, Arnaq, Múte. Qujanaq. Takornariaqarneq aningaasarsiornikkut aamma pingaaruteqartoq maannakkut paasisimalerparput. Kisiannili immaqa iserliinerisut takornariaqarnikkut annertunerusumik iluaqutaqanngillat. Eqqarsaatigalugu avannarpassinnaasut soorlu Upernaviup eqqaa maannakkut uagut kingusiippugut takornariaqarnikkut immaqa paasisimasugut aammalu siunnersorneqarneq annerusumik taanna peqqutaalluni. Taamaattumiguna manna iluatsillugu taanna apuukkusukkiga, siunnersuineq annertunerusoq takornariaqarneq eqqarsaatigalugu suliarineqarnissaa aqqutissiuuteqarlugu maanngaanniit partiimut apuukkusukkiga. Qujanaq. Qujanaq, Evert tullinnguuppoq. Ja, qujanaq. Qujanaq. Ilimagaarput takornariaqarneq aningaasarsiutiginerusariaqarparput maanna soorlu takornarissat angallat illoqarfinni takugaangatsigit, amerlanertigut takusinnaasarpugut ilaatigullu allaat angalatitseqatigiiffiit Danmarkiminngaanniit nammineq takornariartitsisutut angallatsiminnik atuisartut. Uanili innuttaasut pissarsinerissappata taava nunaqavissut ilisimasaqartut sumiiffinnik taakku atorluarnerusariaqarpagut. Kisianni aamma takornariaqarpoq, tingerlaatilikkaarsuit tamakku tikittartut takusarpagut, taakku nakkutigineqanngillat, aamma naatsorsuutigivara pisuussutitsinnut uumaatsunik aamma taakku annikitsuinnaappaanut ilaasut peqqutigalugu Ilulissani illit Uummannap tungaanut ingerlagaanni sineriaanut uani nuutsuup tungaanut umiarsuarparparparujussuit uninngasarput. Takornariaqarneq inuussutissarsiutigissagutsigu nakkutigisama tamanna ingerlattariaqarparput. Evert, qujanaq. Tullinnguuppoq Gert Møller. Takanna. Evert eqqaallatsiagaa aamma takornarialerillattaasarata ataasersuaq tingerlaataannali eqqatsinnut tulakkami. Aperalugu sususi, turistilerasugut ukiut arfineq-marluk saamaannga tikittarpugut. Ila angallatit akuerineqanngitsut aamma tikittuaannarput torissileriartorlutik. Nammineq nunaminninngaanniit timmisartortillugit, Kalaallit Nunaannut tikitseriarlugit, ikioraarlugit, angalateriarlugit, ullut 14-ikkaarlugit taarsaqattaartut. Sisorartitsisut assersuutit ila. Taava oorisiornissamut aamma periarfissaagaluarpoq soorlu ila Islandi oorisiorluaqaaq Blue Lagoon eqqaassagutsigu. Aana uunartoq akeqanngitsoq. Ila aserfallakkiartuaarpoq eqqaa, tulattarfeqarpoq. Tamarmik akisuupilussuupput. Takornariaq akiliisittalerutsigu immaqa tassunga immaqaluunniit Qaqortukuluumut ila torersarneqartalissaaq immaqalu Ilulissatut tummeraasalerlugu nuna aseroriartorunnaartillugu. Qaqortukuluup aamma taamatut ila oqaluffissuaq ueriartuaarput taamanna tuusintilikkaarlutik cruiseskibit tikillaraangamik. Soorlu aserfallakkiartorneri immaqa akissaqarfigillualissagaluarpagut tamakku assersuutigiinnarlugit. Gerti, qujanaq. Nunaqavissunut soorunami akeqarnani ila. Taava Arnaq tullinnguuppoq. Qassiarsumik imaatilaassagitta. Spaniami ila taakaniipput. Angalasarput inuppassuarujussuit tikeqartarput. Taava nunaliakaasarput. Nunamut kangerlummukakaasarput. Amerlasoorujorujussuit. Kisianni kalaallit taamaaleersinnaanngillat Kujataani piumassutsiminnik suliaqanngikkaanni. Kisianni takorloorlugu Spaniameerparujorujussuit tikeqartarput. Nunaliaraangani sunami annittarpaat, tassa taanna issannginnaq. Kisianni kalaallit nakkutilliisoqartuugunik iluassagaluaq. Arnaq qujanaq, Mutsi tullinnguuppoq. Taava Aani. Tassa inuussutissarsiutit aningaasarsiorfissallu nutaat pisariaqartippagut soorlu oqaluuserisat siuliani tikikkigut taakkua. Taamaattorli aamma inuussutissarsiorfissagut aningaasarsiorfissagullu nutaat aallartisarnerini sioqqutsisumik qanoq inerisarumanerlugit pisariaqarpoq sinaakkuseereernissarput. Taamaammat takornariaqarneq massakkut ukiuni kingullerni, ukiut marluk kingulliit takuinnaraanni, ukioq mannalu aamma kisitsisit maannamut pigilereerneqarsimasut aallaavigalugit siuariartuinnavippugut, tikittartut amerliartuinnavipput, ukioq manna aamma siorna rekord qaangeqqissinnaanissaanut kisitsisaagallartut massakkut takussutissiigallarlutik. Taamaammat takornariaqarnermut inatsisiliortariaqarneq pisariaqavippoq. Ukiaru Inatsisartuni naalakkersuisut qaqitsissuugut. Naaja naalakkersuisuutitarput inuussutissarsiornermi tassani siuttuulluni ingerlatsivoq. Nunarput tamaavia angalavaa, kommunalbestyrelse oqaloqatigivai, takornarialerisoq nunaqavissut oqaloqatigivai. Nunatsinnit aallaaveqartumik, nunatsinnullu innuttaasuinullu iluaqutaanerpaasumik takornariaqarnerup iluseqalernissaa tassuuna toqqammavilerniarneqarpoq. Ilaatigut aamma suliassat assigiinngitsut ingerlanneqarput, annertuumik pisariaqartitsiviummat. Ukiuni qulinut sektorplanimi aamma suliaqarluni massakkut naak piareersaateqarpoq oktoberimi tusarniutigineqalissasoq takornariaqarnermut tunngasumik pisariaqavissortunik assigiinngitsunik peqaratta naammassisariaqakkatsinnik. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq avammut niuernitsinni, avammut niuerutitta annerpaat tullerigaa massakkut paasinarsivoq. Ukioq upernassalersoq nalunaarusiaq saqqummersoq oqarmat angalasunit takornariaqartunillu kaaviiaartitsinerput inuiaqatigiinni 1,9 milliardinik inissisimaffeqartoq. Taamaammat aningaasat taakkua taamatut pilersinneqarsimasut pitsaanerpaamik tamatsinnut siaarneqarnissaat aammalu annikilliartornavianngimmat mittarfiit nutaat atuleraluttuarnerani annertunerpaarpaamik uagutsinniit aallaaveqartumik pisariaqartumik ineriartortinnissaa isumaqarpunga sulissutigisariaqaripput. Assigiinngitsorpaalussuarnik suliaqarpugut tassunga tunngassuteqartunik kisiannili tusaavagut maani aamma oqallisigineqartut eqqaareerneqartut aatsaaginnaq tamakkuupput assigiinngitsut massakkut suliaralugit aallartereerikkagut alloriartariaqaratta tassunga. Aningaasarsiorfissat pisariaqartipparput, ineriartornissarput pisariaqartipparput, inooqataaffigisinnaasatsinnikkulli iluseqartariaqarpoq. Aap, Mutsi qujanaq. Tassa immikkoortoq 18-ip tassunga killinnissaa, killissavarput innersuut akissullu tusareeratsigu. Aa, oqaaseqarna. Okay. Taama ingerlateqqilaarniartigu suli pingasut Ane, Regina Peter Olsen. Unaana oqaatigippallalaaginnarniarinnga Qeqqata Kommunialu suleqatigiissuteqarpugut, Kommune Qeqertalik nationalparkiliorluta nuna allannguttaaliugaq. Massakkut maluginialernikuugatsigit, kangerlunnut taavalu nunanut soorlu Masarsoqarfiusunut, immikkut killilersuiffiuereertut tikinnissaat eqqarsaatigalugit takornariat aqunneqanngitsumik amerligaluttuinnartut, siammakaattut. Taamaattumik massakkut taanna suliarput soqutiginartorujussuuvoq piumasaqaatinik arlalissuarnik nassattaqartussaammat soorlu kangerlummut iserniaraanni umiarsuarsuaq aatsaat akuerineqarsimasariaqarpoq, akileeqqaarsimasariaqarpoq, annatsit taqqamugu igissanngilaat eqqaavit allamut igissanngitsoq. Tamakkuninnga piumasaqaasersorluni suliarineqartoq. Taavalu massakkut maluginiagassaavoq aamma Amerikamiut aningaasarsiornerani nationalparkeqarneq annertoorujussuarmik initummat tassa aningaasarsiutigalugu nunat eqqissisimatitattik aningaasarsiorfigivaat, takornariaqarnermut atorlugit, suliffeqarfittut atorlugit, taavalu nunap inuinik guideqarlutik, assigiinngitsunik, ineriartortillugit. Ikkukkua Spaniamiut taakkujataani ima takornariarpassuit eqqaariarmatigit eqqaaleriga Mutsi ataatagigaluaq takanani angallassissoq naapinnikuugatsigu. Taava aperalugu suminngaanneersunuku. Taava oqaluttuarivaa. Datingfirmagooq Spaniaminngaanniit. Tassa ila, qanoq aappassarsiortut Spaniamiut. Takornariartitsiviup tasamani, reklamiliorsimavoq, aappartaarusukkuit imaluunniit kisimiikkuit aappartaarnissallu soqutigalugu Kalaallit Nunaannukarit angalaqatigiillusi. Tassa taamatut ila ineriartortarput, taamaammat sianigisassalerujussuuvugut. Sianiginngisanik ulikkaaratta tamakkua, takornariartitsinerup suliallit suna, reklamerisarneraat maannaassiumallutik. Aamma qanoq uagut pissarsissutigisarnerigut taakkua Spaniamiut nerisassatit tamaavisa nassarlugit tikittarsimapput aasat tamaasa, uatsinnillu pisiniaratilluunniit. Aana qujanaq. Ilarsuakkuluit Spaniamiut, aana. Peter Olsen. Taava naggasiissooq Regina. Aap, tassa oqaasissama annerpaartai Mutsip taavalu aamma Aanip oqaatigereeraluarai, tassa ilumoorpoq, takornariaqarnikkut inuussutissarsiuteqarnissarput immaqa taanna ernumassutissaqarunanngilagut, tassa takkussuutilereerput, amerlavallaariartuaalereerpulluunniit allaat. Taamaattumik aamma Inatsisartuni massakkut suliaqartut ingerlapparput, aamma Mutsip oqaatigereerpaa, ilaatigut massakkut aamma umiarsuarmi tikittup inuk ataaseq 50 kroner, taavalu immikkut aamma kommuni aamma 50 kroner. Soorlu tamakku ingerlapput, isertitaqaleriartuarpugut, taamaallaalli immaqa amerlavallaalernissaa taanna ernumassutissaannguatsiarunarpoq, pingaarnerpaaginnarpoq taamaattumik periusissiornissaq. Taannaana amigaataasoq, taannalu aamma suliarisariaqalerpoq. Islandimi taanna periusissiunngitsoorsimanertik taanna qanoruna ajuusaarutigisartorujorujussuummassuk. Taanna assersuutigiinnarsinnaavarput taanna. Uanga 15-imi taakaneeqqaarpunga millionit tungaanut, amerlatigilersimasunnguit, takornarissat periusissiornissaminnik eqqarsaateqartut amerlavallaaleqqinammata, ukiut marluk matuma siorna taakaneeqqippunga 2 millioninngorsimasut. Taakani annertuumik aserfallattoqarpoq periusissiunngitsoorsimanertik pillugu. Taamaattumik maani uagut islandermiut perussanngikkutsigu nunarput, qanoruna aserfallassanngippat periusissiornissaq pingaarpoq. Qeqqata Kommuniarmiut uanga aamma nersualaarusuppakka una Aasivissuaq soorlu taakku ilaa taavalu aamma Nipisat taakku aamma tikeraarnikuuakka. Tassani periusissiorpusi, periusissiorput sukkut qanorlu, qanoruna takornariartoqarsinnaanersoq, angalasoqarsinnaanersoq, uku allat piffiit allat mianerineqassasut piviuartitsinissaq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik Qujanaq. kommunit kaammattorusuppakka periusissiorutsi Qeqqata Kommuniata ilaa torrak. Taava Regina oqaaseqareerpat innersuummut akissummullu saassuugut. Ja. Takanariat eqqarsaatigalugit maani illit eqqartuussisi avannaani Usoruppugut immaqa taama oqarluaannaratta. Periarfissanik ammaatsiffigineqarusuppugut, utaqqivugut, ila taama aamma oqarsinnaavugut. Avannaani namminneq piginnaanilippassuarnik peqarpugut, pinngitsitaq, sunaliinniit nammineq angallavigiga, nammineq angalasi aalisartut allalli. Taamaammat Kommune Qeqertalimmi usorisarpakka takornariaqarnermut tunngasumik pikkorissarneqarlutik, siuarsarneqarlutik, assigiinngitsunik ingerlasut, Avannaata Kommuniani aamma taamatut periarfissiineqaratta aamma aningaasarsiornikkut assigiinngitsunik aamma ammaatsiffigineqarsinnaavugut. Regina, qujanaq. Taavalu maannakkut Bent Kristiansen, Akissut innersuussullu. Aap, qujanaq. Aamma saqqummiussaq pingaarutilerujussuaq, qujanarlu. Aallarniutigilara takornarialerinermi aningaasalersuinerup qanoq massakkut iluseqarnera. Qitiusumik pingasut immaqa aningaasalersuisut taaneqarsinnaapput, nunatta avataaneersut suliffeqarfissuit angisuut nunarsuarmi tamani inerisaasut pingajuattullu immaqa Royal Greenland taaneqarsinnaasoq aamma taanna pingatsiulluni namminersortuaqqanut unammillertuusoq. Nunatta avataaniit suliffeqarfissuit pineqartut qissimmikkutsigit, tassa stor kapital aallaavigalugu ineriartortitsisuusut. Taakkua navianarnerujussuupput nunasiaasimanermi nunatta ineriartornerani isiginnaartuuinnarsimasutut oqariartortarnermut sanilliullugit. Nunasiaasimanermi ineriartorneq nunarput qallunaat nunaata ineriartortinnerani siuarsaanermut tunngaveqartuusoq. Kapitalismi uani eqqartugarput nunatsinnut minnerpaamilluunniit soqutiginninngitsuuvoq. Maaniipput suliffeqarfissuit iluanaarumallutik. Taamaattumik inatsisiliornerit ukua ingerlanneqartut piginnittuussutsimut tunngasunik sammivilerlugit procentilersuinerit aqqutisiortuupput eqqortunik. Tamannalu aamma iluarinartorujussuuvoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqarneratut Naalakkersuisut akisussaasuusup nunatsinni oqaloqateqarluni ilusilersuinera pitsaasoq, peqataatitsinermut tunngaveqartoq. Maluginiagassaq uani isumaqarpunga aamma ataatsimeersuarnermi maluginiartariaqartoq tusarniaanerit takornarialerinermi inatsisiliornerup siulliup aallartinnerani piginnittuussutsimut tunngasoq. Minnerpaamik to tredjedelimut inissisimasoq. Tusarniaaqqinnermi minnerpaamik 50 procentimut inissinneqarmat. Tamannalu isumaqarpunga isummerfissaasariaqartoq. Qaffasinnerusariaqannginnersoq, minnerpaamik to tredjedelimik inisseqqinneqartariaqannginnersoq qaffasinnerusumilluunniit. Suliffeqarfissuit regnskabsteknikkikkut piginnittuussutsimut tunngasut nunatsinni aaqqittarpaat iluanaarut nunatta avataanut inissiinnarsinnaallugu. Taamaattumik tassuuna piginnittuussutsimut tunngasuni oqilisaannginnissaq pingaaruteqartorujussuartut isumaqarnarpoq. Isertitassat eqqarsaatigalugit aamma aningaasartuutikillisaanermut uani periarfissaqarpoq. Umiarsuarsuit tikittartut umiarsualivinni talittarnerini akitsuutit atorlugit umiarsualivit imminnut nammattunngortinneqarsinnaanerat aqqutissiuunneqarsinnaasut ilagivaat. Taamaalilluni aamma umiarsualiveqarnitsigut nunatta sineriaani piffinni aalajangersimasuni umiarsualivit aserfallatneri nalimmatsinniarneqarsinnaapput aningaasartuutassani avataani akitsuutaasut atorlugit aserfallattaaliinermut matussusiisinnaanngortillugit aammalu umiarsualiviit erngup nukigani nukissiuuteqarfiusuneersuni piumasaqarfiginerisigut erngup nukiganut atassuserneqartarneq umiarsuup talittup atortariaqassagaa taamaalillutik puttumik CO2-mik aniatitsinermik aamma annikillisaanerit tassuuna aaqqiivigineqarsinnaammata. Taama inassuteqarluta siunnersuut ilalerneqassasoq inassutigaarput. Qujanaq. Taannalu akuerineqarpa? Yes, akuerineqarpoq. Taava siunnersuummut nummer 19-imut nunatsinni utoqqalinissamut pitsanngorsaajuarnissaq sulissutigisariaqarparput, taama qulequtalimmut takanna. Aap, taanna siunnersuut atuartariaqarpara. Ukiuni makkunani utoqqartuut ukiorpassuarni sulereerlutik utoqqarnersiuteqaleraangamik malunnaatilissuarmik atugarissaarnerat appariartarpoq. Tamannalu siunissami pitsaanerusariaqarpoq. Uani qinigaaffimmi pitsanngoriat ataaseq taaneqarsinnaavoq, tassa inoqutigiit itersaasat apeqqutaajunnaarnerat, taamaalillutik utoqqaat qaammammut tigusartagaat ilaannut qaffalaarpoq. Atugarissaarnissamulli naammaqqajanngilaq. Tassa utoqqarnersiutilli qaammammut tigusartagaat annertugisassaanngilaq. Taassumalu siunissami aningaasalersornissaa sulissutigineqartuartariaqarpoq pitsanngorsarneqartuartariaqarlunilu. Aanaakkut aataakkullu Qallunaat Nunaannut atugarissaariartorlutik nuuttartut tusarsaaqaat, tamannalu uissuuminanngitsuunngilaq. Nunatsinni sulisartuunertik tamaat sulereerlutik atugarissaarumallutik nunarput qimattarmassuk. Takornartaanngilarlu utoqqaligaluarlutik saniatigut sulisariaqartarnerat isertitamikkut pitsaanerulaartumik atugaqarumallutik pisariaqartarneri. Siunissami folkepensionip tigusartakkap qaffannissaa sulissutigisariaqarpoq, saniatigullu isertitaqarsinnaanerup killingata malunnaatilimmik qaffannissaa sulissutigineqartariaqarpoq. Utoqqalinersiuteqalernissamut katersisussaatitaaneq aalajangiunneqarnikuuvoq. Inuusuttut sulisartunnguinnarlutik katersisussaatitaalernikuupput. Tamannalu siunissamut ileqqaarneq ajunngilluinnarpoq, qaqugu utoqqanngorunik tigusartagassaat ullumikkornit pitsaanerusussaammata. Aajunali siunissami allanngortissatta ilaat. Utoqqalinissatsinnut katersagut tigoqqilerutsigit saniatigut isertitaqarsinnaanerup killinga qaangersimagutsigu utoqqalinersiutissatsinnik ilanngartuunneqassaagut. Taamaassappat katersussaatitaaneq sumut iluaqutaassava? Pisortaniit folkepension tigusartagarput ilanngartulerpassuk sulisartuunerput tamaat katersannguagut atugarissaarnissatsinnut ileqqaarutigut piinnarlugit ilanngartuunneqalissagutta, tamannalu pinngitsoortikkusunnaqaaq. Taamaattumik utoqqartagut ataqqinartut pillugut siunissaq eqqanaartariaqarparput, qanga oqaaseq atorneqarsimasoq utoqqarnut ataqqinninneq, timitalimmik suliarisariaqarparput nunarput utoqqaffigalugu inuuffigisariaqaratsigu. Qujanaq. Louis, qujanaq. Tassunga killitsinnata info nalunaaruteqalaassuunga, unnuk nerinissarput maannamut arfineq-pingasoqeqqanut kinguarallarpoq, kinguarpoq. Tassa oqaluuserisagut taamaariarmata taamatut aalajangertoqarpoq. Seqinikaaviinnartorsuummat soorlu sapissanngikkipput ilaa. Oqaaseqarusuttoqarnerluni sammisama uunga Peter Olsen. Takanna. Aap, Louis saqqummiussaanut soqutiginartumik nuannersuunaasaq aamma qujanaq Nuummi Inuit Ataqatigiit sinnerlugit. Ukua utoqqalinersiaqarnermut tunngatillugu. Aamma qanoq, aamma ilumoorpoq, aamma paasinarpoq, aamma tapersersornartoq, aamma assortoruminaattoq. Taamaattumik aamma uagut Inatsisartuni Inuit Ataqatigiit aamma soorunami aamma malinnaaffigivarput, aamma tusarnaarpagut, aamma innuttaasut qanoq oqariartornerat aamma kissaataallu. Taamaattumik ukiuni siuliini alloriallattaarpugut, aamma pitsanngorsaallattaarpugut utoqqalinersiaqarnerup tungaatigut. Kisianni oqarpugut tassunga killinngilagut aamma ingerlariaqqissaagut. Taamaattumik massakkut aamma Inuit Ataqatigiit sinnerlugit aamma uanga massakkut aamma suliaqarpunga, aamma taamatut suliakkerneqarnikuunera aamma peqqutigalugu, massakkullu aamma tassa TIK-erput, tassami teknikkertipput ilaatigut taakkua utoqqalinersiaqarneq pillugu Inatsisartut inatsisaanik allannguinissaq ilaatigut saqqummiunniarsarivarput massakkut ukiamut, neriuppunga taanna aamma iluatsikkumaartoq. Ilaatigut taakku illit eqqartukkatit aamma aaqqiivigineqarnissaat eqqarsaatigalugit soorlu nammineq katersaqarsimaneq apeqqutaatinnagu aammalu aamma aappaarisap aamma qanoq isertitaqarnera aamma apeqqutaatinnagu ilaatigut aamma tunngaviusumik taakku tunniuttakkat taavalu aamma tapiutit taakku atorunnaarlugit tamaasa assigiimmik pitsaanerusumik utoqqalinersiaqartut atugassaqalernissaat pisaqartalernissaat anguniarlugu ilaatigut massakkut Inuit Ataqatigiinni suliaqarpugut, pitsanngorsarusuppugut, alloriaqqikkusuppugut. Tassa taamaattumik annerusumik oqaaseqaqqinnanga oqariartuutersi tusarnaarparput aamma iliuuseqarfigerusupparput massakkullu aamma sulivugut. Qujanaq. Peter Olsen, qujanaq. Tullinnguuppoq Regine Bidstrup. Arlaat mobilia ikaniittoq sianeqattaarpoq assut immaqa nipikillilaaruniuk. Aap, utoqqaat eqqarsaatigalugit, utoqqalinersianut tunngavallaanngikkaluarpoq kisianni aamma utoqqaat sulisoqartarnerani aamma immaqa ilanngillugu oqaatigilaarsinnaavara, pisariaqarpoq aamma utoqqaat sulisoqarnerani tunngasumik pitsanngassaanermik aamma ilanngitseqalaartoqarnissaa. Peqqutigalugu assersuutigiinnarlugu utoqqaat sulisoqartarnerat inissisimasoqarani imaluunniit meeqqaminik arlaannik isassimasoqarani killeqartarmat. Taanna aamma immaqa misitsigissanut aamma ilanngunneqarsinnaasoq. Pitsanngassaanissaq. Aap. Taava Mutsi. Mutsi oqaaseqassooq. Takanna. Aap, qineqqusaarsimavugut utoqqalinersiat pitsanngorsarumallugit. Aamma alloriarnerit tigullattaalerpagut. Tunngaviusumik pisartakkat qaffappagut. Pilersueqatigiittussaatit taanna peerpoq. Kisiannili allannguisarnerit utoqqalinersiaqartitsinermut, utoqqalinersiaqarnermut inatsimmi Piita eqqaasaatut tamakkiisumik suliarinngikkaanni tapinut assigiinngitsunut imminut imaattortaramik naallertaatutullusooq ittaramik, isumaginninnermut imaluunniit pisartakkatut aaqqissugaanerat toqqammavigalugu. Soorlu kingulleq aaqqissoriniarlugu pilersueqatigiittussaatit taanermut tunngasoq. Kommunini ilaasortaasut taanna ilisarissavaat borgmesteriutitattalu. Eqqornianngisagut eqqornerluttoorpagut. Pissutigalugu inatsisit taakkua ilaanni allanngoqquneqartut Inatsisartuninngaanniit siunertarineqanngitsumik kingunerluuteqartoormat. Immikkut ittumik taava iliuuseqartoqartariaqarluni upernaaq inatsisit nutaaq atuutileqqammiinnartoq nutaamik allannguutissamik aaqqiissutissamik saqqummiisoqartariaqarluni. Taamatut ingerlagami taava katersussaatitaanermut tunngasumik ilaatigut aamma tikitaqartoqarmat Inatsisartut aalajangiunnikuuaat taanna Naalakkersuisut nalunaarusiorlugu suliarisussaavaat, katersussaatitaanerup qanoq nalimmassarneqarsinnaaneranut tunngasumik periarfissanik takutitsisussaq. Ilaatigut ilaannut pitsaasuugaluarluni imaattuummat, unammillernartunik nalaataqartitsisarmat siunissamulli aaqqiineruvoq. Taanna qularnanngilaq. Innersuukkusukkigaanni, Ilulissani Inuit Ataqatigiit tjenestemandinut tunngasunik siunnersuutaanni inerniliigatta utoqqalinersiat aammalu tjenestemandit atugaanut tunngasut pitsanngorsarnerisa nangeqqinnissaat suliarissagipput. Assingusumik una taamatut taakkua ataatsimoortillugu inississagigut. Suliassaapput naamassariaqakkagut. Mutsi qujanaq, innersuussaq taamaattoq sammisaq tassunga killitsillugu akuerineqarpa? Aap, akuerineqarpoq. Taava siunnersuummut kingullermut ikaarsaassuugut. Taanna piareerutsigu minutsini qulini unikaallakkumaarpugut. Louis, takanna saqqummiuteriannguaq. Qatsutilerigissilu naggataaq. Tassa aatsitassat toqqaannarnerusumik aningaasarsiutigisariaqarpagut. Tassa ukiorpassuarni nunatsinni aatsitassarsiorneq namminiilivissatsinnut isumalluutit nunatta pisuussutai eqqartortarpaat. Taamaattumillu aatsitassat ullumikkornit toqqaannarnerusumik aningaasarsiutigisariaqarpagut. Aatsitassaq suugaluartorluunniit, kuultiuppat, zinkiuppat, oliaappat, allaagaluarpalluunniit toqqaannartumik aningaasarsiutiginngisaannarnikuuarput nunatsinni. Tassa aatsitassaq anninneqartoq koruunimilluunniit pissarsissutiginikuunngilarput. Taamaallaat suliffeqarfissuit selskabsskatti aqqutigalugu assigisaallu sulisullu maani nunatsinni sulisut akileraarnikkut isertitaat. Taamaattumik siunissami taanna aatsitassanut inatsit nalimmassaqqinneqarnissaa sivisutigiuaannaavittariaqarparput. Toqqaannarnerusumik aatsitassaq isertitsissutiginiassagatsigu siunissami. Immaqa assersuutigiinnarsinnaavara tonsimut imaanngitigisoq anninneqarpat imaanngitigisumik pissarsissaagut. Taava toqqaannartumik aningaasarsiutiginissavarput taanna. Ersisaarutigineqartarpoq taamaalioruttami aningaasaliisartut qimaassapput. Aningaasaliiumajunnaassapput. Uanga taama isumaqanngilanga. Aatsitassat taakkua perusukkunikkit akilissaqqaarpaat. Aningaasaliisarput milliardilippassuarnut ilaatigut 100 milliardit angusinnaavalluunniit immaqa. Kisianni taakkua aningaasaliissutit taakkuuserput, aningaasaliissutitik uterteqqittarpaat. Qaavutigullu pissarsilaarlutik afkastinik taaneqartartunik. Taakkualu attassarsiortut iluanaarlutik. Nunarpullu tassanngaanniit pissarsinngitsoorluni. Taamaattumik siunissami aatsitassani inatsit nalimmassaqqittuaannaavittariaqarparput toqqaannarnerusumik isaatitsissutiginiassagatsigit nunatta pii. Assersuutigilaannarsinnaavara massakkut inatsimmi allaqqasoqarami aatsitassarput toqqaannartumik avammut tunineqartoq 75 millionit siulliit landskassemut nakkartinneqassapput. Taakkualu 75 millionit siulliit qaangerutsigit oqarutta immaqa 150 millioninik affai Qallunaat Nunaata pissuai. Taamaattumik inatsisit taamaattut uagutsinnut toqqaannarnerusumik iluanaarutaasariaqarput. Taamaattumik neriuppunga aamma una ililerneqarumaartoq. Qujanaq. Louis Larsen, saqqummiussannut qujanaq. Tassunga oqaaseqarusuttoqarnerluni. Soqanngippat Gert Møller, Lis Møller. Tassa oorimeertilluta tamaasa iluamik marsertariaqaleqqavugut. Assersuutigalugit nunarsuarmioqatigut 8 procent ppm tikikkaangamikku kuultisiorneq aallartittarpoq, ingerlalertarpoq, nammineq bankiliulertarput, reservebankiliortarput kuulteqarfinnik. Uagut Kujataani pingasoriaammik annertutigivoq. Tasiilami, Tasiilap eqqaani aamma pingasoriaataavoq. Taama kuulteqartigigaluarpugut. Piffissanngulinnginnerluni nammineq kalaallit pigisaannik ammaanissatsinnik. Titaniumi assersuutigiinnarsinnaavarput aamma tappika. Gert, qujanaq. Taava Lis Møller. Aap. Aatsitassanut naalakkersuisumut allaqqaarama maannamut akineqanngilaa, pissanganarpoq taanna qanoq akineqassanersoq. Assersuutigiinnarlugu ila mittarfiliortut qaarsorujorujussuaq qaartitertarpaat. Pinngitsuunngivilluni aatsitassunut aamma tunngammat ila. Pinngitsuunngivilluni ujaaqarpoq erlinnartuutit qaqutigoortullu, aamma nalunngilara ilisimavara, Ilulissat eqqaani aligoqqiit, diamantit, kuultit, ila tamakku tamarmik akuupput. Taava mittarfiliortut aqqusernup sinaanut ilisimavaat ujararujorujorujussuaq akunik ulikkaartoq. Soorlu taamaattut eqqumaffigineqartariaqarput nassaarnermi, mittarfiliornermi pisortaasut arlaatigut eqqarsaleriarput, sumut aperissuunga, una qanoq iliorneqarniarpa. Ja, aamma tamakku eqqumaffigisassat annikitsuaqqatut immaqa taaneqarsinnaasut annertoorujuupput. Ja, qujan. Lisse, qujanaq. Allamik oqaaseqarusuttoqanngippat mikrofoni Mutsimut ingerlatiinnartigu. Takanna. Aap. Aatsitassanut naalakkersuisuunikuugama ilaatigut nunarsuarmi oqaatigineqartartoq aallarniutigilara. Aatsitassanut suliami aallartitani 95 procentii iluatsinngisaannarput. Tassa piiaaffiulinngisaannarput. 5 procent kingulliit taakkua tassaakajuttarput. Taakkunani aningaasaliisimasut annaasaminnut matussutigisartagaat iluanaarutigalugillu. Tassa imaappoq, hundredejuuppata immaqa tallimat missaat kisitsisit taanna soorunami nikerarsinnaasuuvoq, taava tallimat missaat iluatsissapput. Suliat aallartissimagunik misissueqqaarnermiit misissueqqissaarnermut. Ilaaluunniit misissueqqaarnermiit misissueqqissaarnermut ikaarsaarnatik uniinnartarput. Taanna aallarniutigilaariarlugu, siunertaq uani, tassalu aatsitassat annerusumik aningaasarsiorfigisariaqarneranut tunngasut isumaqarpunga tapersersagipput. Pissutigalugu inatsisiliorqammerpugut aatsitassanik inatsit nutarternerani ilaatigut nunaqavissut aatsitassarsiornikkut pingaartumillu pinnersaasiorsinnaanikkut annerusumik periarfissaqalersillugu ullumiminngaanniit. Taakkua alloriarnerit, Aatsitassani naalakkersuisuutitatta piffissami kingullermi Inatsisartut ataatsimiinnerini saqqummiuttarlugillu ingerlassimavai. Qinigaaffik aallartimmalli aatsitassani naalakkersuisutut suliaqartitagut taamatut naammassisassamik suliaqarlutik aallartinnikuummata. Taamaammat siunertariuartariaqarparput taava tulliatut namminersorneq pillugu inatsit uani tikitsiarneqarami aamma 75 millionit siulliit uagut periarlugit alloriaqqinnermut tunngassuteqartoq. Taanna tassa namminersorneq pillugu inatsimmi taava isumaqatiginninniaqqinnermik aallartitsiviusariaqartussaasoq taamatut alloriarneq tigussappat. Kisianni inassutigerusunnartoq aatsitassat aningaasarsiorfiginerusariaqarigut. Taanna taperserneqassasoq. Taanna taasissutigeriartigu. Akuerineqarpa? Aap, akuerineqarpoq. Tassalu oqaluuserisassatut siunnersuutit 20-t saqqummiunneqarnerat, oqaluuserineqarnerat, akuerineqarnerallu tassunga killipparput. Qujanaq saqqummiussisunut, oqalliseqataasunut akissuteqartunullu. Maanna minutsini qulini unikaallalaarniarta ingerlaqqinnginnitsinni, taanna arfineq-pingasut naapeqqissuugut. Issaariarussi aallartissuugut. Tassa aallarteqqikkutta tullinnguuttoq tassaavoq immikkoortoq 11, immikkoortut aqqarngat, anguniagassanik aalajangersaaneq. Ilaatigut programmit oqaluserisassat malitatta normulersorneqarnerat siulleq kukkuneqalaarami, taamaammat 10-unersoq apeqqutigineqariarmat, 9-unersoq, 10-unersoq, 11-unersoq. Tassa immikkoortut aqqarngat maanna tikittussanngorparput, anguniagassanik aalajangersaaneq. Tunngaviusumik anguniakkat mappissinneereerput, taakkua pigereerpasi. Utaqqeqqilaassanerpunga. Ingerlaannarpunga, ja. Tassungalu siunnersuutinik takkuttoqarsimanngilaq. Nutaanik takkuttoqarsimanngilaq, taamaammallu siunnersuutigissavara taanna taamaatsillugu taasissutigissagipput tamanna akerlerineqarnerluni. Taava aperissavassi tunngaviusumik anguniakkat taakkua pigeriikkasi taamaatsiinnarlugit, taama isikkoqartillugit akuerineqarpat? Aap, akuerineqarput. Taamaammallu tunngaviusumik anguniakkat taama isikkoqartillugit akuerineqartutut nalunaarutigaakka. Immikkoortut tulliuttut pingasut, tassalu 12, ilaasortaanermut akiliutip aalajangersaavigineqarnera, kiisalu 13, immikkoortortaqarfiit akiliutaasa aalajangersaavigineqarnerat, aamma 14, ataatsimiinnermusiap aalajangiiffigineqarnera. Malittarisassanik allannguilluta eqqartuinitsinni aalajangersaavigineqarmata innersuussutigissavara taakku aalajangerneqareersut soorunami malinneqassasut. Tamanna akerlilerneqarpa arlaannik imaluunniit oqaaseqarfigineqarusuppa? Naamik. Immikkoortut 12, 13 aamma 14 ataatsikkut taava taakku pillugit aperissuunga, taakku pingasut akuerineqarpat? Aap, akuerineqartutut inissippagut. Anguniagassanik, salloqaanga. Ilaasortaanermut akiliutip aalajangersaavigineqarnera. Immikkoortortaqarfiit akiliutaat ataatsimiinnermusiallu aalajangersaavigineqarnera akuerineqartutut nalunaarutigaakka. Maannalu immikkoortoq 15-imut ikaarsaassuugut. Tassalu siulersuisuunernik qinersineq. Immikkoortut 15-ianni nummer 1 tassaavoq siulittaasumik qinersineq. Ima periuseqassuugut, innersuussuteqartut periarfissinneqassapput maanngarlutik innersuussamik atianik kiisalu taanna pillugu tunngavilersuutinik minutsinik marlunnik saqqummiussisinnaasut. Taava maannakkut. Ja. Ja. Taasisaqattaaleratta pingaaruteqarpoq taasisinnaasut tamarmik massakkut issiavimminnut inginnissaat. Takusinnaavara amigaateqartugut. Yes. Tassa immikkoortoq 15 tikipparput, siulersuisuunernik qinersineq. Qinerseriaaseq taanna nalunngilarsi. Qineqqusaartut atorfimmi ataatsimut arlaliuppata, allakkatigut qinersissuusi. Unammillerteqanngitsoq taanna ersarippoq qanoq inerneqarumaarnersoq. Maanna qinersisinnaasut qinnuigilaassavakka nappaaqqullugit Maasikkut qinersivissanik agguaaneranni. Agguaaneranni nappaaqqaannaavilaassuusi. Jaanip aatsaannguaq nalunaarutigaa taasisinnaasut tamarmiususi. Maanna issiasut. 48, taasisinnaasut 48 tamarmik maaniipput. Maasikkut agguaanneranni nappaaqqalaaginnassuusi suli taakkununnga ajornannginnerussammat. Kikkut taasisinnaanersut takussallugit. Yes, agguaaneq tassunga killeriarmat immikkoortoq 15 siulleq tassalu siulittaasumut qinersineq maanna anguarput. Ataatsimeersuaqataasut akornannut aperissuunga. Siulittaasumut qinersinissamut, siulittaasumut sassartoqarnissaanut innersuussisoqarusunnersoq. Aap, Kristian Jeremiassen, maanna minutsinni marlunnik periarfissaqarputit innersuussinissannut. Aqqussua minusiutigiumaarparput. Qujanaq. Tassa aallaqqaammut oqaatigerusuppara partiip siulittaasuanut innersuussaqarnermi Qinigaaffiup tulliani aammalu siunissami partiitta Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisuni siuttuinnarnissaa aamma kissaatiginartorujussuummat ukiut kingulliit aamma suliat eqqarsaatigalugit. Ataqatigiiqarfiit ataqatigiissinneqarsimavugut partiip siulittaasuaninngaanniit aammalu ataatsimoorluta Inatsisartuni sulisinneqarsimavugut partiip siulittaasuanninngaanniit Múte Bourup Egedeminngaanniit. Taamaammat Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut innersuukkusuppara ukiuni tullerni ingerlaqqittussatut. Malugivara maani ataatsimeersuarnitsinni qanilaarneq, ataatsimoorneq, angusaqarusussuseq pigigipput. Múte Bourup Egedellu tamanna siuttuuffigilluarsinnaavaa aamma allanik partiinik suleqateqarnissaq naalakkersuisooqatigiit akornanni aammalu illuatungiliuttut akornanni nukinnik katersuinissaq piginnaaneqarfigivaa. Taamaammat partiitut suli annertuneruleqqinnissarput inuiaqatigiillu pillugit ajunnginnerusumik ingerlanissarput sanngiinnerpaat eqqarsaatigalugit aamma naligiinneruneq eqqarsaatigalugu ingerlanissaq Múte Bourup Egedep siulersorsinnaavaa. Aamma siulersorpaa. Taamaammat innersuussutigivara partiip siulittaasuatut ingerlaqqissasoq. Qujanaq. Kristian Jeremiassen, innersuussininnut qujanaq. Maanna apereqqissuunga allamik siulittaasutut sassartussamik innersuussisoqarumanersoq. Taamaappasinngimmat innersuunneqartoq periarfississavara, oqaaseqarnissaanut taanna akuerisinnaaviuk? Arnaq nappaavoq. Unaana Marianne Paviasen Jensen, aamma qineqqusaarnikuugami. Agguaareernikuuvoq. Siulersuisuunernut taanna sassarpoq. Taanna taakkulu tikikkumaarpagut. Taamatut ingerlaassuugut taasinissatsinnut. Múte Bourup Egede, takanna. Asasakka ataqqinartut ikinngutit, piareersimavunga ukiut tulliuttut suli siulersussallusi, minnerunngitsumillu aamma nunarput tamaat siulersussallugu. Ataatsimoornerput ukiuni kingullerni, maanna uanga ukiuni arfinilinngortuni siulittaasuuninni, ataatsimoornitsigut partiita maanga angusaqarnera angusarivarput. Uanni kisimi anguneqanngilaq siulittaasutut. Tamavissi maani issiasusi ikinngutigut illoqarfinni nunaqarfinnilu inoqarfinni minnerusunni najugaqartut tamarmik peqatigiilluta angusarivarput. Taamaammat angusap taassuma ingerlateqqillugu inuiaqatigiit nukittuut, kinguaariit nukittuut, inuiaqatigiillu siuariartortut pilersinnissaannut ataatsimooqatigiissallusi piareersimavunga, suleqqissuugut, siulersortaqataasuunga, kisianni pisariaqartippara aamma siuttuuninni ingerlassimasattut tamavissi peqatiginissarsi. Isummat assigiinngitsut katersortarnissaannut ujartueqatigiinnissarput, ataatsimoorfissarsiortuarnissarput. Nunatta pisariaqartippaa torersumik inuiaqatigiit inuiaat kalaallit ataatsimoortissinnaallutik ingerlasinnaanermik toqqammaveqarnissani. Taanna Inuit Ataqatigiit naammassilluarsinnaavaat aamma takutittuarpaat. Taamaammat piareeqavunga siuttuusallunga ukiuni aggersuni pingasuni partiitsinnut aamma nunatsinnut taamatuttaarlu aamma suleqatigiilluarnissatsinnut. Qujanaq. Taamaalilluta unammillerteqarani sassartoq. Oqaatigisinnaanngorparput Múte Bourup Egede Inuit Ataqatigiinnut siulittaasussatut qinigaammat. Pilluarit. Múte, pilluarit. Maannalu tullianut ingerlaqqissuugut. Tassalu 15.2 siulittaasup tullia naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasoq. Tassunga tunngatillugu aamma taasineq ingerlanneqassooq. Siuliatut aperissuunga atuuffimmut tassunga innersuussaqartoqarusunnersoq. Aap, Ludvig Larsen, maanna periarfississavakkit qaqillutit minutsini marlunni innersuussinissannut. Aap. Nuummi Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut politikkikkut akisussaasutut sassartussatut nalunaareernikuusoq Pipaluk Lynge innersuupparput. Tassa tunniusimassuseq, sulerusussuseq, tatiginassuseq, suliaqarusussuserlu uummammioringa nalunnginnatsigu. Taamaattumik neriuutigigaluarakku uagut innersuussiinnareerluta sassarniartoq nammineq qineqqusaarluni maani oqaaseqarumaartoq. Kisianni tassa minutsit marlunnik taanna atuuttussaasimammat sapinngisara tamaat oqaaseqarniaraluassuunga. Periarfissaqarumaarpoq, torrak. Taamaattumik immaqa nammineerluni qaqilluni qineqqusaaruni ajunnginnerussooq. Qujanaq. Ludvig Larsen, qujanaq. Apereqqissuunga siulittaasup tullia naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasoq atuuffimmut tassunga allamik innersuussaqartoqarusunnerluni. Pipaluk, nappaavit? Aap, Pipaluk. Qanormaa naggateqarpat puigortuassavara kisianni ajunngilaq. 2 minutsit aamma illit periarfissaqassuutit innersuussinissannut, takanna. Uanga aamma innersuusserusuppunga, Pipaluk Lynge innersuuppara pissutigalugu takusinnaagakku Naalakkersuisut qinigaaffiit sinnera kivitassaat annertiisit partiittalu ersarissarneqartariaqarnera pisariaqartillugu. Partiitut nukigut siaartariaqarpagut kivitseqatigiilluta nammaqatigiittariaqaratta. Takusinnaavara Pipaluk piareersimasoq kivitseqataanissaminnut piujuartitsinermik pingaartitsinerput. Inoqarfiillu nukittorsagassaammata Pipaluk isumalluarfigalugu siulittaasup tullersortaatut innersuuppara. Qujan. Qujanaq. Taava apereqqissuunga inummik allamik tassunga atuuffimmut tassalu siulittaasup tulliatut naalakkersuinikkut pissutsinik akisussaasutut innersuussaqartoqarusunnersoq. Taamaappoq Agathe Fontain, takanna. Asasakka ikinngutit, qinigaaffik naalerpoq. Upernaaq qinersissaagut. Qineqqusaarneq aallartereerpoq. Inuit Ataqatigiit qinersisartunut soraarummiissaagut. Ukiuni sisamani siuttooreerluta sassarfigissavagut suli ukiut sisamat siuttuunissamik periarfisseqqulluta. Taamaammat aatsaat taama silatusaarnissarput pisariaqarpoq. Aatsaat taamak pilersaarutiorluakkamik qineqqusaarnissamut piareersassaagut. Qineqqusaarnermilu malussarissuseq pigineqartariaqarpoq. Misilittagaqarneq pingaarluinnartuuvoq. Qinersinerlu qaangiuppat allanik suleqatissarsiornissaq tassanilu misilittagaqarnissaq aamma pingaarluinnartuulluni. Siulittaasup tullia naalakkersuinikkut inissittussaq partiinut allanut saaffiginnissinnaasussaavoq tutsuiginarluni, diplomateeqarluni takutitsisinnaalluni. Politikkikkut sulinerup sumiissusiata isaasalerlugu tippia naamasinnaassavaa. Taamalu aatsaat piginnaaneqarsinnaavoq misilittagaqarfigereersimagaanni. Kukkunissamut akissaqanngilagut, misileraannissamut akissaqanngilagut, innersuussavaralu Aqqaluaq Biilmann Egede taakkua taasakka pigivai. Majuartarfikkut majuartutut ukiuni amerlasuuni suleqataanimigut tamanna ilinniarsimagamiuk inerikkiartorsimagami ilikkarlugulu. Tusaasarparsi politikkikkut oqaaseqartutut oqallinnerni qanoq akiuilluartartigisoq illuatungiliuttunut akiuulluarsinnaasoq. Partiinut allanut aallartittarparput isumaqatigiinniartikkiartorlugu, oqaloqatigiinnikkiartortillugu, ikaartarfinni pilersitsisarpoq, suleqatigiinnerlu angusarpaa. Inuit Ataqatigiit siunertaat anguniagaat qimannagit. Politikkikkut oqallinnermi Inuit Ataqatigiit anguniagaat qimannagit allanik illuatungiliuttunut akiuisinnaasarpoq, tamassi tusaareerparsi. Taamaammat Aqqaluaq Biilmann Egede innersuuppara siulittaasup tulliatut politikkikkut tullertut inissinneqassasoq. Qujanaq. Qujanaq. Innersuussut marlunngorput. Taava apereqqikkusuppunga tassunga atorfimmut, atuuffimmut siulittaasup tulliatut naalakkersuinikkut pissutsinik akisussaasutut allamik innersuussaqartoqarusunnersoq. Aap, taamaappoq. Ane Hansen, minutsinik marlunnik periarfissippakkit. Qujanaq. Tassa ataatsimeersuarnermi uani qulequtarput kinguaariit nukittuut. Aamma piffissanngortarpoq kinguaariit nikinnissaannut. Nuannaarutigisorujussuuara ippassaanikkunni arnat inuusuttorsuit marluk qinigaatitagut qinikkatut misilittagaqalereersimallutik sassarmata. Tassa siusinnerusukkut ila kaammattuiloortaratta, taavalu nangaasarlutik soorunami immaqa annikkigalutik allatut. Kisianni misilittaanngikkaanni perortoqarsinnaanngilaq. Aamma uanga isigivara misileraanissamut akissaqannginnermik oqartoqarsinnaanngilaq. Inuit piginnaaneri aallarteruttortut aamma misilittagassaannik uagut pisoqasaanngortugut taartissaqartariaqaratta. Taamaattumik ippassaaniikkunni qineqqusaarlutik sassarsimasut namminneq sapiillutik unammillertoq Pipaluk Lynge innersuukkusuppara, aamma una maluginiaqqussuara siulittaasorisimasatta ilaat Josef Motzfeldt allassimasoq maluginiarakku Facebookimini. Naalakkersuisut sulissapput siulersuisunik nakkutigineqarlutik. Tassa misigisaratsigu aamma soorunami massakkut naalakkersuisuutitaqaratta Siuttuunerlu pingaarutilerujussuaq. Taava naalakkersuisoqarfiit ilai suliassarparparparujussuit pissutigalugit piffissaqarfigisanngikkaatigut, ataatsimiinnermi najussalluta. Taamaattumik oqilisaassuugut uatsinnut aamma suliassat siammassavagut. Taamaammat innersuuppara Pipaluk Lynge siulittaasup tulliatut. Qujanaq. Atuuffimmut tassunga allamik innersuussaqartoqarusunnerluni. Aap, Aqqalukkuluk Fontain. Innersuussinissannut periarfissippakkit. Qujanaq. Inuusuttut Ataqatigiinniit uaguttaaq qujavugut maani periarfissinneqaratta. Tassalu Inuusuttut Ataqatigiinni aamma ataatsimoorluta siulersuisuni naapeqatigiittarsimavugut tassalu aalajangertariaqartussaallugu kina taperserniarnerlugu. Unalu oqariartuutigerusupparput Inuusuttut Ataqatigiinninngaanniit. Inuusuttut Ataqatigiit siammasissumik Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ilaasortaqarput. Qaanaaminngaanniit Kangaatsiamut Qeqertarsuatsiaat, Qaqortoq, uangalu Nuummiikkaluarlunga Sisimiuninngaanneerlunga. Uanilu aamma pingaartipparput siulersuisuusernerni Inuit Ataqatigiinni aamma sapinngisamik siammasittumik ilaasortaqarnissarput. Taavalu qinersinissaq tullia eqqarsaatigalugu misigaluta misilittagaqarneq pingaaruteqarluinnartoq ingammik nalunaaruteqartoqareerami, siulittaasup tullia organisatoriskimik sassarniarnani. Taamaammat Inuusuttut Ataqatigiinninngaanniit misilittagaqarneq pingaartillugu innersuussutigaarput. Siulittaasup tullia naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasoq Aqqaluaq Biilmann Egede innersuussutigaarput. Qujanaq. Qujanaq. Atuuffimmut tassunga maannamut inuit marluk sassartussasut innersuussutigineqarput. Maanna aperissuunga allamik, inummik allamik innersuussaqartoqarusunnersoq. Taamaanngilaq. Taamaammat tassa malittarisassat malillugit. Ilami innersuunneqartut aamma akuersissappata qinersisussanngorpugut. Maanna periarfississavakka innersuunneqartut minutsinik tallimanik tamarmik immikkut maanngarlutik qineqqusaarnissaannut. Innersuunneqartoq siulleq tassaavoq Pipaluk Lynge, tulliatut atertaaneqartoq tassaavoq Aqqaluaq Biilmann Egede, tulleriinnerit taakkua malillugit qineqqusaarneq ingerlanneqassooq. Taamaammat Pipaluk Lynge, innersuunneqarneri akuerigukku periarfissippagit akunnerni tallimani. Ala, minutsini. Minutsini tallimani. Ilami nuannernermik maani. Qineqqusaarnissannut takanna. Qujanaq, qujanaq innersuussisunut. Qujanaq aamma Facebookimi tuusit aamma allagaqaravit aamma Marianne Paviasenip. Qujanarujussuaq isumalerujussuuvoq tulluusimaarnarlunilu taamatut misilittagaqarluninngaanniit innersuunneqarluni. Siullermik oqaatigeqqaalaarusuppara assut eqqarsartitsigama ataatama partii sanaqataanikooriarmagu isumaqartarsimaqinagassi ataatama qineqqusaaqqusaaraanga, sassaqqusaraanga. Asii sassaqqaaqqunikuuaanga, ataamama Asii Chemnitz Narup tassa ima tarrarsorfigisorujussuusarpara apersorigarisarlugu, aaja aamma neqeroortarpoq, aamma partiit iluani apersorsinnaajuaannarpugut, taanna qissuseqqaalaarusullugu naak qujanartaraluaqisut angajoqqaamik tapersersuinerat. Tulliatut oqaatigerusuppara Aqqaluaq qujagisorujussuuara ima paasillugu naalakkersuisuutitaaffeqarmat marlorsuarnik. Qinigaaffimmi uani Naalakkersuisoqarfik nutaaq ammarparput, ila aallartipparput, meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoqarfik. Taanna pingaarutilerujussuuvoq, aamma nammatassarujussuuvoq, nutaaliorfissaqqittorujussuullunilu. Aappaattut tusagassiornermut ilageeqarnermut taanna timersornermullu takisoorujussuaq Peter ila illit paarinikuusat paaralugu. Taamaattumik imaanngilaq misilittagartorsuaq nukittoorsuartut isigisara uppisinniartuuttut pissusilersortunga uanga imatut sassarama oqilisaavigerusullugu pissutigalugu naalakkersuisuutitagut Facebookkikkulluunniit Inuit Ataqatigiit illersorsinnaaneq ajoramikku naalakkersuisut partiilersoqqusaanngimmata. Taamaammat una Inuit Ataqatigiit tamatta asaqisarput nittarsaalluarusullugu avammut, suliasi naalakkersuisutut, Inatsisartuni suliagut, uani qinigaaffimmi anguniakkagut suliarikkagullu nittarsaalluarusullugit, nipituuliutigerusussinnaallugillu sassartunga. Taamatut oqareerlunga. Uani issiasup naalakkersuisuunngippat eqaallisaasutut uanga isigigakku. Suliassarparpassuaqarpoq aamma siulittaasup tullersortai siulittaasorlu. Taamaattumik eqaallisaaniarpunga, nammaqataarusuppunga nammatassarpassuarnut. Ataqatigiissaarinikkut, qineqqusaarusuttunut kaammattuisinnaanissamut. Kisianni aamma Inuit Ataqatigiit angusaqarsimatillugit, naalakkersuisuutitatta angusaqarsimatillugit avammut nittarsaassinnaanissaa takkuuk, tusagassiuutitigut oqaatigalugu. Aajukua angusagut ima isumaqarput, taava imatut timitalerneqassapput. Inuit Ataqatigiit malugisimassavarsi uani qinigaaffimmi siuttuuvugut ukiuni sisamanngulersuni. Kisianni Inuit Ataqatigiit tusarneqarpiarneq ajorpoq. Avammut tulaassivigineqartarpugut soorunami taama Inuit Ataqatigiit nipaatsigisoq. Taamaammat una Inuit Ataqatigiiqqatitsinninngaanniit tusarliuttarneqarnera tunngavigalugu. Tusarliunneqartikkusullugu sassartunga. Imaanngitsoq misilittagartorsuummat uangalu nutaraagaluarlunga ajukkuttunga, kisianni kivitseqataarusullunga, nammaqataarusullunga sassarlunga. Naalakkersuisoqarfiup aappaa tigummisaa Aqqaluaq Biilmann Egedep meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoqarfik. Nutaajuvoq, aamma neriuuteqarfiuvoq, aamma suliassanik oqimaatsorujussuarnik peqarpoq. Taamaattumik neriullunga qinigaaffiup sinnerani torrallatarujussuarnik suli saqqummiussaqarsinnaasoq, angusaqarsinnaasorlu. Taava qineqqusaaqqilerut illersorsinnaanerullugu nutaarsuaq, naak oqartaraluarluta allaffissornermut annikillisaarusulluta nutaarsuarmik pilersitsinerput. Taamaasilluta torrallaanerutikkusullugu sassarpunga. Partiit aappaluttuullunilu qorsuunera avammut siammarternerusariaqarparput. Naligiinnerulermik nammaqatigiinnermik oqariartortarpugut. Qinersigatta uranimut naaggaartutut immitsinnut nittarsaappugut. Kisianni qorsuunerput uranermuinnaq tunnganngilaq, uran kisimi mingutsitsinngilaq. Biodiversitet mianerisassaavoq, sila pissusaa allanngoriartupiloorpoq. Ullormiit ullormut qaleruallu toqorartarput avannaarsuani. Imaq qorsunngoraluttuinnarpoq mingutsinneqangaarmat, taavalu mingutsinnerat ilutigalugu uumassusaa ajortikkaluttuinnarluni. Taamaattumik avammut aamma nittarsaannerusariaqarsorivara qorsuunerput. Mingutsitsinngitsumik oqariartortarnerput uranimuinnaq tunnganngimmat. Qinersilerutta aamma qineqqusaartussanik kajumissaarnissaq nalunnginnakku naalakkersuisut ukioq naallugu suliaqartut, oqilisaarusullunga taamatut sassarpunga. Ajuusaarpunga ajuallatsitsisimaguma, kisianni partiiup asasarput una eqaallisarusullugu nammaqataarusullunga sassartunga. Qujanarujussuaq. Pipalummut qujavugut. Maanna innersuunneqartut aappaat Aqqaluaq Biilmann Egede periarfississavara taamatulli minutsini 15-ini. Paatsiveerukkaluttuinnaq. Minutsini tallimani qineqqusaarnissaanut takanna. Aappi. Naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasutut nuannaarpunga ataatsimeersuarnermi partiit aatsaat taamak aningaasarissaartigisoq, sineriammi aatsaat taamak peqataatitsitigisoq, aatsaat taamak borgmesteriititaqartigisoq, nuna tamakkerlugu naalakkersuinikkut pissutsit ajunngitsumik ingerlasimammata partiini anginersaanngorluni Naalakkersuisut siulittaasuutitaqartoq, Inatsisartut siulittaasuutitaqartoq, siuttooqataaffigalugu naammassinneqataaffigigakku. Kiinaannguusaarissutissaqanngilanga uanga maani sulinera apeqquserneqarpat. Aamma sassaqaarami inuusoqaanga unammilligassanut ajukkuusaarlunga Inuit Ataqatigiinni suleqataasimanngilanga. Ajukkuusaarnanga akisussaaffimmik tigusisillunga pilersitsiniaqataasarsimavunga tamassi peqatigalugit. Inuit Ataqatigiit maannakkut aatsaat taama angusarissaartigivoq. Naalakkersuisutut piffissaqarfigivakka naalakkersuisoqarfiit tigummigakkit partiimilu sulinera. Aamma naalakkersuisut apeqquserneqassappata ulluinnarni aqutsisuni imaluunniit siulersuisuunerni ilaanissaat killeqartoq, taava borgmesterit aamma maannakkut taamatut ingerlasut aamma apeqquserneqartariaqassagaluarput akisussaaffiit assigiimmata. Isumaqarpunga pitsaasumik suliap ingerlanera aalajangiisuunerpaajusoq. Pipaluk, sassaravit qujanaq, tassa politikerit taamaatissaapput. Aamma uagut assigiinngissuteqalaarpugut, tassa suleqatigiinnitsinni aamma malugisarpara sineriammi qilalugartassiiniaraangatta, aalisagartassanik qaffaaniaraangatta isummagut aamma ilaanni assigiinngitsorujussuusarput. Uanga pisassaqqinnissaq piujuartitsinermik imatut paasinnikkama piujuartitsissagutta peqassuseq, inuit atugaat, inuit imminnut pilersorsinnaanerat, imminnut napatinneq, allallu tamaasa isigalugit piujuartitsineq nakkutigissagippugut, tamatta immitsinnut ajunngitsumik isigaluta pinngortitaleriffiginnaavik kisiat malillugu naalakkersuinikkut ingerlatsisoqarsinnaanngimmat. Inuit Ataqatigiit siulittaasuata tulliatut sulissagaanni siulittaasuma ilaanni oqarfigisarpaanga 10 minutsit qaangiupput KNR-iliarit, oqaluttarfimmi qaqilaarit, apeqqut sunaluunniit qaqinneqaraluarpat illersuisinnaassuseqartariaqarpoq Inuit Ataqatigiit naalakkersuinikkut ingerlaneranni. Aningaasarsiorneq pineqarpat, aalisarnermut inatsit pineqarpat, kulturi, imaluunniit meeqqanut inuusuttunut, imaluunniit inuussutissarsiorneq aatsitassarsiorneq pineqarpat, siulittaasup piumaffigippanga, ingerlaannaq tigusarpakka. Tassa siulittaasup tulliatut suliassaa. Naalakkersuisuusimavunga aalisarnermut aatsitassanut inatsisit atuutinneqarneranni massakkullu aamma naalakkersuisoqarfiit marluk tigummigakkit siulittaasup piumammagi. Tassa siulittaasumut tullersortaanerup suliassartai aamma taamaapput. Oqallinnerit tiguneqarsinnaasariaqarput, partii illersorsinnaasariaqarpoq malugalugu naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasuuniaraanni. Imaanngilaq partiit iluanni kisimi suliassaqartut, kisianni annertoorujussuuvoq inuiaqatigiinnut partiita naalakkersuinikkut politikkia qanoq siunertaqarnera, aamma partiinut allanut, inuiaqatigiit iluanni pisunut allanut, kattuffinnut akisinnaassuseqarnissaq, taakkua iluanni pissutsinut ilisimasaqarnissaq, inatsisinut ilisimasaqarnissaq, allat oqariartuutaasut inatsisiliornikkut suliarineqannginneranni naaperiassutigineqassappata siunnersuuteqarsinnaanissaq. Taamaammat Inuit Ataqatigiit ulloq manna tikillugu partiimik anginersatut inissittarpoq. Ilisimasaqaratta, misilittagaqaratta, taakkualu massakkut neriuppunga partiita immeraasutigalugit misilittaassutigilissanngikkai. Aaggaat oqarneratut misilitsilerpugut. Aatsaat taama oqimaatigisumik qineqqusaarnerit kommunimut Inatsisartunullu ingerlatsissaavarput. Aamma nalunngilara Inuit Ataqatigiit siuttuunikuugaangami partiinit allanit sakkortuumik unammineqartarpoq. Sakkortuumik unammineqarnerput nutarassiariffigissanngilarput. Uagut aamma pisoqaasusseqarpugut, ilisimasaqarpugut nammineq partiit pilersissimasassinnik. Ilissilu uagutsinnut aamma qinersisarnissinni ilisimasaqalersissimavartugut. Taakku atorluarniarsigik Inuit Ataqatigiit partiitut angisuujuvoq, ilisimasaqarpoq, ilisimasagullu annaasanngilarput. Atorluarsinnaanerini atorluarniartigit, nutaat malinnaassapput, ilinniassapput, piffissanngorpat tunussineq uagut krydsileeqataasaqqaarpugut. Taamaammat nutaatut aamma uagut periarfissinneqarsimanerput ulloq manna tikillugu partiitut nukigivarput. Tamassi sinnerlugit sulilluarumaarpugut aamma periarfisseqqikkissinga siulittaasutta naalakkersuinikkut siuttuunissaa suleqataaffigissavara politikkittalu pitsaanerpaamik inuiaqatigiinni tapersersorneqarluni taaneqarnissaa oqariartaatiniippoq, eqqarsapiluullaqqissusermiippoq, allanik taarserneqarsinnaanngilaq. Qujanaq. Qineqqusaartunut marlunnut qujavugut. Tassalu qinersisussanngorpusi, taasisussanngorpusi, siulittaasup tulliatut naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasumut. Qineqqusaartut aatsaannguaq tusarpagut, siulliullugu tusarparput Pipaluk Lynge, aappaattullu qineqqusaartoq tusarnaarparput Aqqaluaq B. Egede. Taamaammat maannakkut qinnuigissavassi pappilissamut qinerniakkassi aqqa allaqqullugu. Taamaalioreerussi Maasip katersussavai kisinneqassappullu. Tassa kisitsineq ima ingerlanneqassooq, Maasikkut live-ilu kisitsissapput. Maasi imaattoraangat, pappilissamut tigusigaangat, aqqa live-ip oqaatigisassavaa, Anguteeqqallu pikunga skærmimut nalunaaqutsertassavaa. Kiseqqaalaalerput. Kiseqqaalaassapput. Pappilissat kisinneqaqqaalaassapput. Taasinerit 48-rput. Arlaat isiginnaarusunnerluni maani. Tatiginartorujugaluarpugut pingasuugutta suli tatiginarninngussuugut. Aap, Poul. Poul Akooriaruni. Tassa taasinerit maannakkut kisinneqalerput. Ja, skærmimi pikani takuneqarsinnaassappat aamma. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Pipaluk Lynge. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Aqqaluaq B. Egede. Kingulleq. Aqqaluaq B. Egede. Inernerit kisinneqareermata maanna oqaatigisinnaanngorparput siulittaasup tulliatut naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasutut qinerneqarpoq Aqqaluaq B. Egede. 32-nik qinerneqarluni. Pipaluk Lynge qinersinernik 15-inik qinerneqartoq. 33, Aqqaluaq 33-nik qinerneqarluni. Pilluarit, Aqqaluaq. Maannamut inissittut pilluarlik, tassalu siulittaasoq Múte Bourup Egede, siulittaasup tullia naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasoq Aqqaluaq B. Egede. Aap. Aap. Maanna ingerlaqqissuugut. Tassalu siulittaasup tullia ataqatigiissaarisoq toqqartussanngorparput. Taamaalinnginnitsinnili aatsaannguartut taasisinnaasut tamaasa nappaaqquakka Maasip pappilissanik agguaanerani. Maasikkunnut ajornannginnerussooq kikkut taasisinnaanersut takusinnaallugu. Maanna siulittaasup tulliatut ataqatigiissaarisutut atuuffik tikipparput. Taaseqqeqatarsinnaagatta -mi imaluunniit taaseqqeqatarsinnaagassimi pappilissanik agguaassuiffigineqarpusi. Allaffissiaq taanna ilivitsuutillugu atorneqartassooq avinnagu. Taanna pingaaruteqarpoq taassallugu. Orpiit marluk sipaassagaluarpagut. Naa. Tassalu agguaanneqareermata maanna aperissuunga, ataatsimeersuartut akornanni aperissuunga, siulittaasup tulliatut ataqatigiissaarisutut innersuussisaqartoqarniarnerluni. Aap, taamaappoq Pipaluk Lynge innersuussinissannut maanna minutsini marlunni periarfississavakkit. Imminut asuki. Tassunga innersuusserusuppunga Naja Pedersen Lyberth. Pissutigalugu aamma inuusuttuugaluarluni, inuusukaajugaluarluni aamma nukissaqarmat, sullarillunilu. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaavoq, Nuummiippoq, meeraqarpoq, tapersersorteqarluarpoq. Angalasinnaanermut periarfissaqartorujussuulluni nunatta iluani. Inuit Ataqatigiit nukittorsarsinnaavaa ilutsinni. Tikinneqajuittut, tikinneqarpiarnerlu ajortut, Najap tikitarilluarsinnaavai. Taamaattumik tatigalugu upperalugu Naja Pedersen Lyberth innersuuppara. Pipaluk Lyngemut qujanaq. Siulittaasup tulliatut ataqatigiissaarisutut allamik innersuussaqartoqarusunnerluni. Juliane Enoksen. Qassissa Tassa. Aamma taamannak periarfissippakkit takanna. Ungaamilaang. Siullermik ataqatigiissaarisorinikuusarput manna iluatsillugu qujaffigaara. Suliassaq imaannaanngitsoq ingerlanikuummagu. Taavalu aamma taanna suliarinikuusaa sinerissamut ingerlaarluni qanittumik ataqatigiinnermik pilersitsisimasoq uagut Qeqqatami qanimut malinnaaffiginikuuarput Qeqqata Kommuniani naak annerusumik allatulli tikinneqajuikkaluarluta. Taamaattoq qanimut suleqatiginera aaggaatip ilinniarfigisimaqaarput. Innersuunniagara inuusuttorsuuvoq piukkunnaatilerujussuaq. Nivi Heilmann Efraimsen innersuuppara ataqatigiissaarisutut. Makku pissutigalugit Nivi inunnik sullissinermik ilisimasaqartuuvoq, tassa ilinniartitsisuuvoq, atuarfimmi pisortaanikuuvoq, maannakkut Qeqqata Kommuniani ilinniartitaanermi pisortaavoq. Taamaammat misilittakkat taakkua aamma ataatsimeersuarnermi misigisani taakkua aallaavigalugit siunnersuutissanik ulikkaarpoq alloriarfissaasinnaasunik arlariinnik. Aamma ippassaq maluginiarsimassavarsi saqqummiussinermini siunniutaqareeqqavoq suut allat pitsanngoriaateqarfigissanerlugit. Inuit Ataqatigiinni ataqatigiissaarineq eqqarsaatigalugu. Nunaqarfinni aalajaallutik sulisut immikkut siuarsaaffigineqarnissaanik piffissanngortoq taakkartorpaa ippassaq tusaavarsi. Qinikkatut Qeqqata Kommuniani suleqataalluarpoq. Allannguisinnaassutsiminik sapiissuseqarpoq. Teknikkimut tunngasunik siulittaasuuvoq Qeqqata Kommuniani. Taamaammat taakkua allallu aamma sukataarsinnaassusaa taanna eqqarsaatigalugu inuttut, nukittuutut, allannguisinnaassutsiminik peqarpoq. Anersaakkullu patajaatsumik inissisimasartuulluni. Taamaammat Nivimut innersuussivunga. Julianemut qujanaq. Tassalu maannakkut innersuussat marlunngorput, Naja Pedersen Lyberth taavalu Nivi Heilmann Efraimsen. Maanna apereqqissuunga ataqatigiissaarisutut siulittaasup tulliatut allamik, inummik allamik innersuussaqartoqarusunnersoq. Taamaanngimmat tassa Ludvig Lyberth. Qaa ukorsi tuavi naammassipallariaritsi naa. Naggataatigut ima illuusa naa. Ludvig, takanna. Aap, qujanaq. Nuummi Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut ataqatigiissaarisutut siulittaasup tulliatut innersuupparput Naja Sofia Pedersen Lyberth. Naja Sofia tunniusimasuuvoq. Takuffissinut tamanut ataqqinnittuuvoq. Ataatsimiiffissinut tamanut peqataanissanut pingaartittuaannarpai. Anguniagaqartuaannarpoq. Taamaattumillu uagut innersuupparput Naja Sofia Pedersen Lyberth organisatorisk næstformanditut qinigassanngortillugu. Qujanaq. Ludvig, qujanaq. Maanna apereqqissuunga ataqatigiissaarisutut allamik innersuussaqartoqarumanerluni Aqqalukkuluk Fontain. Qujanaq. Inuusuttut Ataqatigiinniit oqareernittut pingaartipparput Kalaallit Nunaat tamakkerlugu siammasissumik ilaasortaatitaqaratta Qaanaami Kangaatsiami Qeqertarsuatsiaat Qaqortoq Nuuk naak Sisimiuninngaanneeraluarlunga. Aammalu ullumimut eqqarsaatigisimavarput kina innersuukkusunnerlugu, uanilu pingaartissimavarput Inuit Ataqatigiit naleqartitaanik illersuisoq taavalu siammasinneranik aamma illersuisoq takutitsisorlu. Tassanilu aalajangersimavarput Nivi Efraimsen innersuunniarlugu. Maluginiarsimavarpullu maaniinnitsinni ammasumik oqaloqatigiuminarlunilu pisimasoq taavalu nukittuunik oqariartuuteqarlunilu isummillaqqissoq. Misigisimallutalu sineriammi katersuuttoqarnialerpat katersuutilerutta qineqqusaarnissaq eqqarsaatigalugu Nivi tamanna suliassaq nammalluarsinnaagaa. Taamaammat Inuusuttut Ataqatigiinninngaanniit aamma innersuupparput Nivi. Qujanaq. Aqqalukuluk qujanaq. Apereqqissuunga inummik allamik innersuussaqartoqarniarnerluni. Tassa marluk innersuunneqareerput allamik inummik innersuussaqartoqarniarnerluni. Taamaappasinngilaq, tassa isumaqarpoq qinerseqqilersusi. Taamaammallu ukua innersuunneqartut soorunami perusussappata periarfissikkusuppakka qineqqusaarnissaannut siuliattulli tamarmi immikkut 5 minutsit. Taaneqartoq siulleq tassaavoq Naja Pedersen Lyberth, taanna siulliussooq, tulliussalluni Nivi Heilmann Efraimsen. Naja, takanna. Naja. Ja. Politikkikkut ataqatigiissaarisutut ajukkunnanga sassarpunga. Innersuussisunullu qujallunga, avataaniit tapersiisunut qujallunga, maanilu tusarnaartunut tamanut qujallunga. Politikkimi nutaqqat taaneqarsinnaavunga, kisianni aamma nutaqqat kikkulluunniit aallartiffeqartarput. Imaanngilarlu ajukkunnarnerulluta inissisimassasugut. Ingerlatsinerusimasoq uparuartornianngilara, kisianni sunaluunniit nukinik nutaanik akuneqartilluni uummaarissisinnaasutut ittarmat uanga taannaarusuppunga nukinnik nutaanik aggiussisoq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaavunga. NIA-mi ukiut kingulliit siulersuisuni tunniusimallunga ilaasortaallunga. Ima paasillugu pisussaaffiit tamaasa takkuffiginiartarpakka. Avammut kiinnersinnaaneq pitsaasumik tatiginartumillu pissuseqarlunga takutikkusuttarlugu pingaartilluinnartuuara. Kommunalbestyrelsimit ilaasortaagaluarlunga imminut piffissaqarluartutut suliap uuma kivinnissaanut isigalunga. Inuit Ataqatigiit -qarfiit sinerissamiittut nukittorsarluarnissaat pingaarteqaara. Ersarissumik ataatsimut nipeqassagutta. Ataatsimiittarnerit ataavartut tamanit peqataaffigineqartut amerlanerit ingerlanneqartariaqarput nukittorsaaneq ingerlalluassappat. Eqqarsaqatigiilluartariaqarpugullu Inuit Ataqatigiiulluta nipi qanoq ittoq avammut suaarutiginiarnerlugu. Inuit Ataqatigiinni pingaartitat ippassaq eqqartorpagut. Avissaartuunnermik kinguneqarpalaartumik pilissanngikkutta isuma ataaseq paaseqatigiissutaasunik nalorninaatsunillu anguniagaqarneq ersarissarneqarluartariaqarput. Qinikkanut pikkorissaanerit, immikkoortortaqarfinnik pikkorissaanerit amerlanerit ingerlanneqartariaqarpoq sineriak tamakkerlugu. Tulluusimaarutissagut, erfalasumaarutissagullu, tuaviortumik, sukkasuumik avammut nalunaarutigineqartarnissaat Pingaarluinnartutut isigaara. Ataatsimoorluta nipi avammut anninniagarput suuniartoruna. Tunngaviusumik isuma annittuarnissaa pisariaqarluinnarpoq. Killigititagunukua sumiittut? Sinaakkutigut suuppat? Niperput ataasiusoq suua? Kikkut ilinniarfigisinnaavagut soorunami inuuneq ineriartortarmat aamma naleqartitat allanngoriartortarput. Ersarinnerusariaqarpugulli isummersorfigineqarluarlutalu isummersorluassagutta. Nunarput ukiut tulliuttut qanoq isikkoqassanersoq takorloorparput. Angorusutallu angoreernikuusarpassuit allanik taarserartussaapput, kisianni anersaatta partiitut ersarittuarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Isumaqarpunga isumaqartuaannassallungalu tunniusimaneq takutittagarput pingaartinneqarnerulertariaqartoq aamma avammut qanoq takutittarnerput pingaaruteqarluinnartuusoq. Naleqartitat nuna tamakkerlugu ersarissartigit illoqarfissuarmiit inoqarfinnut. Illoqarfiit mikinerit aamma nunaqarfiit Inuit Ataqatigiiqqarfiunngitsut pilersitsiffigitigit peqareersullu nukittorsartigit. Maannakkumut inissisimaneq ajunngikkaluartoq qanoq ililluta annertusisarluaqqissinnaanerlugit periusissiortariaqarpugut. Qinigaatitarisartakkagut pikkorissuusariaqarput, tunniusimasariaqarput, aamma piareersarsimaneqartariaqarput. Qineqqusaarnissaq sioqqutingaatsiarlugu tamakku isumannaarsortariaqarpagut, qineqqusaartitassatta piukkunnarsarnissaat eqqarsaatigalugu, pikkorissarlugit nukissanillu tuniorarlugit. Okay, qujanaq. Naja Pedersen Lyberthimut qujavugut, taavalu inersuunneqartut tullia Nivi Heilmann Efraimsen, taamatulli aamma qineqqusaarnissaanik periarfississavara takanna. Qiviarpa? Una immaqa imaaliinnarsinnaavarput. Ila. Yes. Ataqqinartut. Inuit Ataqatigiinni ilaasortaqatikka. Uanga siulittaasup tulliatut ataqatigiissaarisutut sassarpunga imminut partiittalu anguniagai aallaavigalugit. Siullermik pingaartitakka ilissinnut apuukkusuppakka pissutigalugu uanga pingaartitakka partiillu pingaartitai ilissi peqatigalusi anguniartussaagatsigit ingerlavigisussaallugillu. 44-nik ukioqarpunga, Sisimiuni peroriartorpunga, ilinniagaqarpunga, Juliane eqqaareerpaa. Sunngiffinni aallutakka arlaqarput: politikki, timersorneq, pinialunneq, peqatigiiffilerineq. Taassuma saniatigut pingaartitakka inuttut imminut pilersorsinnaaneq, napatinneq, peqqissumik inuuneqarneq timikkut tarnikkullu, unneqqarinneq, inoqatinni ataqqinninneq, aqqutissarsiorsinnaajuaannarneq, aningaasaqarnikkut aqutsilluarneq, nunatta inuisa nukii atorluarsinnaanissaanik suleqataaneq, nunatta inuisa, nunatta inuminit aqunneqarnissaa utaqqiinnarnata iliuuseqarsinnaajuaannarnissarput. akisussaaffimmik tigusisinnaavunga. Tigusigaangamalu peqateqarlunga suleqateqallaqqissuullunga. Ammasuuvunga taassumalu ammasuunerma kikkunnilluunniit suleqateqarsinnaanera aqqutissiuuttarpaa. Inoqatinnik misiginneqatiginnillaqqissuuvunga. Anguniagaqaraangama kisima anguniagaqarneq ajorpunga. Immaqa amerlasuut nalunngilaat timersornikkut peqateqarlunga timersortartuunikuuvunga qaffasilaartumik. Taava tassani ilikkarnikuuara inuttut uanga kisima anguniagaq ataaseq angusinnaanngilara. Peqateqartariaqarpunga, isumaqatigiittariaqarpugut qanoq anguniarnerlugu, qanorlu sumut ingerlaniarnerluta. Taamaattumik taakkua piginnaasakka uanga atorluarlugit kommunalbestyrelsimi ilaasortaaninni taavalu 2021-minngaanniilli siulersuisuunernut ilaasortaaninni ilikkakkakka taavalu isumasioqatigiittarnerni assigiinngitsuni tusaasakka malillugit ataqatigiissaarisoq sulisussaavoq nuna tamakkerlugu isorliunerusut tusaallugit suleqatigalugit taakkulu atugaat atukkaminnik apuussinissaat siulersuisuunernut suliassama annertuutut ilagigaat ippassaq nunaqarfiit pillugit siuarsaanissatsinnik isumasioqatigiinnitsinni naqissuseqqinneqarpoq. Taavalu nammineerlunga nunaqarfinnut tikittarninni tamanna amigaataasoq malugisarpara taavalu qulaaniit aalajangersorneqartutut imaluunniit naalakkersorneqartutut misigisimaneq imaluunniit oqartussaaffigiagaaneq annertuumik misigineqartartoq, taanna taassuma millisarneqarnissaa annertuumik eqqarsaatersuutigaara ippassarli. Ukiut kingulliit aamma isumasioqatigiinnerni allanilu. Taamaattumik uanga ataqatigiissaarisutut sassarpunga aamma pissutigalugu ataatsimoortitsillaqqissuugama. Taavalu pilersitsisinnaallunga nutaanillu eqqarsarsinnaallunga. Qujanaq, 5 minutsit qaangiuppoq. Nivi Heilmann Efraimsenimut qujariarluta, tassa qinerseqqittussanngorpusi, taaseqqittussanngorpusi, kingullermitut pappiliannguamut alinneqanngitsumut. Taaniakkassi aqqa allassavarsi, Maasikkullu katersuilerpata pooqattaaqqamut uunga ilillugu. Periuseq aatsaannguaq aqqusaagarput malissavarput. Maanna Maasikkut Leifillu pappilissat kiseqqaalaariarlugit taasinerit kisissavaat. Piffissaq eqqarsaatigalugu qinerneqartunut pilluaqqusinissaq ataatsimeersuarnerup naareernissaanut toqqulaassavarput. Maannami unnuppoq arfineq-marlunngorluni. Naluarput qaqugu naammassissanerluta. Taamaammat taanna ataqqilaassavarsi. Pilluaqqusissaqqaarpugut tamatta. Kiseqqilaassavagut. Må jeg ikke lige få en sæt sammen til sociale medier? Hvor skal vi have den? Man skulle have den her. Ja. 47-pput, ataaseq taasisimanngilaq. Aallartilerpugut. Naja Sofia Pedersen Lyberth. Nivi. Naja. Nivi. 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 Naja. Naja. Nivi. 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 Naja. Nivi. Nivi. Naja. Nivi. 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 Naja. Nivi. Naja. Nivi. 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 Naja. Naja. Nivi. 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 Naja. Nivi. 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 Naja. Nivi. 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 Naja. Nivi. Tassa. Tassalu kisinnerit inernerisa takutippaat Nivi Heilmann Efraimsen ataqatigiissaarisutut qinigaasoq pilluarit. Qinnuigissavassi inissinnut ingeqqullusi pilluaqqusinerit. Ataatsimeersuareernerup kingorna piumaarput. Maannalu issaanissinni sivikitsunnguamik periarfississavara Agathe Fontain ataqatigiissaarisutut tunuartoq oqaaseqalaarnissaanut. Qujanaq periarfissinneqarama, qujaffigerusuppassi tamassi immikkut ataqatigiissaarisutut inissisimaninni ilisarisimalersimasakka siammasissumik tamassi ilisarisimalersimagassi nuannareqaara uannut inuttut pisuussutaavoq ilikkarsimagassi. Nuannarisuaannarpara oqaloqatigisinnaagassi aamma malugisimasaqaraangama una annerusumik oqaloqatigissavara ima arlaleriarlugu sianerfigisarsinnaanera taamaammat nuannersunik aamma qujanartunik eqqartueqatigiittarsinnaanerput politikki kisiat pinngikkaluarlugu taamaammat qujanarujussuaq uummatinni pigaassi qiasunnguuvunga. Ilumullumi ukiut ikiliartussagaluarami ila amerliartoratik, okay. Kisianni ullumikkut killiffiga aamma ajunngilaq, Mutsi qujanaq, naggataat tikillugu ingerlaqatiginissannut soorunami eqqarsarsimagaluarpunga kisianni aamma nalilersuinerni taanna tikissimavara. Massakkuussaaq uanga, tunniussinnaasakka, annerutikkusukkaluarlugit misigisimallunga immaqa annerusinnaanngitsut, taamaammat massakkut tassa uanga killiffinnut. Qujanarujussuaq siulittaasuulluarsimagavit, suleqatigilluarsimagatta, aamma Aqqaluaq aamma suleqatigilluarsimagatta, Aani, Bente ulluinnarni aqutsisuni suleqatigiittarnivut taavalu siulersuisuunerit tamaasa qujanarujussuaq. Nuannaarpunga qujaffigisinnaagassi. Qujanaq. Agathe Fontain, qujanaq oqaatsinnut. Maanna ataatsimeersuarneq ingerlateqqillugu aningaaserisumik toqqaasussanngorpusi. Matumuuna ataatsimeersuaqataasut aperissavakka aningaaserisumut innersuussaqartoqarumanersoq. Mikissuk Thomassen, periarfissippakkit innersuussaqarnissannut, takanna. Qujanaq, siulittaasutullu ingerlaqqittut pilluaritsi, taavalu tullersortitut ingerlaqqittut. Uani takuniakkavut maluginiakkavut aamma oqaatigerusuppakka kattuffittut ingerlasimaneq aningaasaqarnerup pitsaasumik ingerlasimanera, taavalu aamma ilorraap tungaanut ukiuni kingullerni annertuumik suliaqartoqarsimanera takusinnaagatsigu, taavalu nunarput tamaat eqqarsaatigalugu anguniakkat aamma annertuut ingerlanneqarsimapput. Taavalu oqaatigineqareerpoq inoqarfiit tikinneqallattaarsimasut, taavalu aamma taanna annertusiartornera aamma soqutiginaateqarpoq, taavalu aningaasat uku nakkutigineqartussat aamma imaannaat anngitsuusarput, taamaammat innersuukkusupparput Bent B. Christiansen ingerlaqqittussatut. Qujan. Mikissuk Thomassen, innersuussininnut qujanaq. Maanna apereqqissuunga allamik innersuusserusuttoqarnersoq. Taamaappasinngimmat, taamaammat oqaatigisinnaanngorparput aningaaserisutut ingerlaqqittoq tassaasoq Bent Christiansen. Matumuunalu periarfississavakkit naatsunnguamik oqaaseqarnissannut. Oqaaseqarnissamut periarfissaq atorusuppiuk? Ajunngilaq, sussa. Yes. Pilluaritsi, taava 15.5 tikipparput, kommunit sinniisui siulersuisuunerni ilaasortat tallimat, sinniisullu tallimat toqqarneqarnerat. Avannaata Kommunianiit aallartilluta. Innersuussaqartoqarsimanersoq Avannaata Kommunianiit apeqqutigissavara. Aap, taamaappoq. Edvard Aronsen. Immaqa mikrofoni. Ajunngilaq. Aap. Jep, siullermik qujanarpoq, kiisami nunarput tamaat taama oqagaanni. Sinniisoqarluta amigaatigisimavarput ilumoortumik isorliunerusuni paasisat aamma partiitta iluani naak sulineq siammasikkaluaqisoq suli anginerusumik sunniuteqaqataanissamut periarfisseqarnissarput kissaatigisarnikuuarput. Taamaattumik oqaloqatigilaarsimavugut innersuukkusullutigili tamatumunnga suliamut kivissilluarsinnaasoq aamma Avannaani immersuiserput taama oqagaanni. Regina Nielsen Bistrup. Matumuuna innersuupparput Avannaata Kommuniani aallartatut. Avannaata Kommunianut innersuunneqartoq Regine Nielsen Bistrup. Taanna siulliuvoq. Apererusuppunga allamik Avannaata Kommuniani innersuussaqartoqarniarnersoq. Sinniisussaqartoq tussaavoq. Nå, taava ataatsikkut ingerlatsiinnarlugu, aap. Innersuussaqartoqarnianngilaq allamik, kisianni qartussaammat, taanna aamma innersuussinikkut sassartussaammat sinniisussamik minnerpaamik marlunnik sassartussanik Avannaata Kommuniani nassaartariaqassuugut. Oqaloqatigiippassuariarussi, pingaaruteqarpoq sinniisussanik marlunnik nassaarnissarput. Taava immaqa piffissaq eqqarsaatigalugu Kommune Qeqertalimmiut, Qeqqata Kommuniarmiut aamma aggerasuarnissaminnut piareeqqanissaat taanna kommuniminngaanniimmi aamma allaniit aggernissaat, aggerasuarnissaat sartik piareersimaffigissavaat. Tassa takusinnaasakka malillugit Avannaata Kommuniarmiut naapipallalaarput. Ilaasortatut innersuunneqarpoq Regine N. Bidstrup, taavalu sinniisussaminnik taasaqassasut naatsorsuutigalugu utaqqilaartariaqassavagut. Ilaasortaq ataaseq kommunini tamanit, sinniisussarlu ataaseq. Avannaata Kommunia tulleriumaarpaa Qeqertalimmiut, taava Qeqqata Kommunia, Kommuneqarfik Sermersooq, kiisalu Kommune Kujalleq. Avannaata Kommuniarmiut piariilerpat? Kommunimiit ilaasortaq ataaseq innersuunnersutigineqarpoq, taava qanormaajuna, suppleant. Sinniisussaanik ataatsimik. Atermik. Aap, Avannaata Kommunia sinniisussamik innersuussaqartoqarniarnerluni Niels Davidsen. Oqaaseqarniarpit? Aap, tassa. Ataaseq. Sinniisussaq ataaseq. Okay. Tassalu maannakkut oqaatigisinnaanngorparput Avannaata Kommunianiit aallartitat, ilaasortaq tassaalerpoq Regine N. Bidstrup sinniisussaralugu Mikissuk Thomassen. Maanna Kommune Qeqertalimmiit ilaasortassatut kiisalu sinniisussatut innersuussaqartoqarumanersoq apeqqutigissavara. Tamassa. Kommune Qeqertalimmi sinniisutut, siulersuinermi sinniisutut innersuupparput Aannguaq Rene Hansen. Sinniisussaralugu Marianne S. Larsen. Qeqertallup Kommuniani innersuunneqarpoq ilaasortatut Aannguaq taavalu sinniisussaralugu Marianne. Allanik soqarpasinngimmat taamaalillutit taakkua toqqarneqartutut nalunaarutigivagut. Pilluaritsi. Taavalu aperissuunga maannakkut Qeqqata Kommunianiit innersuussisoqarusunnerluni ilaasortamik sinniisussamillu Jørgen Peter Labansen tamassa. Qeqqata Kommunalbestyrelsiani Inuit Ataqatigiit sinnerlugu ilaasortaaterput Juliane Enoksen kommuni sinnerlugu innersuupparput. Taavalu sinniisussaralugu Anda Berthelsen. Qujanaq. Qeqqata Kommunianiit allamik nianngippat oqaatigisinnaarpasilerparput ilaasortatut Juliane Enoksen, toqqagaammat sinniisussaralugu Anda Berthelsen. Taava pilluaritsi. Kommuneqarfik Sermersuumut ikaarsaariarutta innersuussisoqarusuppa? Ilaasortamik sinniisussamillu. Ilaasortaq ataaseq sinniisussarlu. Sermersooq aamma. Naja Lyberth tamassa. Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit innersuukkusupparput Ludvig Larsen. Sinniisussaatullu uanga. Kommuneqarfik Sermersuumiit allamik innersuussaqartoqarnianngippat tassa ilaasortatut toqqagaavoq Ludvig Larsen sinniisussaralugu Naja Pedersen Lyberth tamatuma. Pilluaritsi. Taava Kommune Kujallermut Misaallak innersuussaqartoqarniarpa Kommune Kujallermiit? Naja Lund, takanna. Kommune Kujallerminngaanniit innersuunneqarniarpoq Pipaluk Petersen Jakobsen Larsen. Sinniisussaralugu Sofia Olesen. Kommune Kujallermiit allamik innersuussaqartoqarnianngippat toqqagaavoq Pipaluk Jakobsen Larsen, sinniisussaralugu Sofia Olsen. Pilluaritsi. Taamaalillutalu kommunit aallartitaat taamannak toqqarneqarput. Maannalu inoqarfinni minnerniit aallartitassamik toqqaasoqassooq sinniisussaanillu. Aperissavassi inoqarfinni minnerni ilaasortassamik innersuussaqartoqarusunnersoq. Agnete Berthelsen. Qaqeriarit. Sinissannut periarfissippakkit. Uanga innersuukkusuppara Anda Berthelsen. Anda suliarisartakkamini anguniagaqallaqqissuummat inoqarfinni taavalu piviusunngortitsisarluni. Takorluugaannaanngitsut timilertaramik. Innersuussisumut qujanaq. Allamik innersuussisoqarniarnerluni aap, Gerti, tamassa. Aap, Kommune Qeqertalimmiit nunaqarfinnut ilaasortassatut Hans Jeremiassen, sinniisussaralugu Ole Ivansen. Taakku marluk saniatigut innersuussaqartoqaqqinniarnerluni. Niels Davidsen. Takanna. Qujanaq. Avannaata Kommunianinngaanniit innersuunniarparput uagut Edvard Nielsen Aronsen. Sinniisussami naamik. Tassalu nunaqarfinniit aallartitassanut innersuunneqartut pingasuupput maannamut. Aamma aana Pipaluk Jakobsen Larsen. Kommune Kujallermi uagut innersuukkusupparput Peter Lund. Tassa taasisussanngorpusi, sinniisussatut innersuunneqartoq Ole Johansen aperissavara ilaasortassatut sassarusunnginnersoq, tassami ukua aqqit sisamat innersuunneqartut ilaasortassatut taasissutigineqassammata. Ole Johansen, taakkununnga ilaarusuppit? Tassa taaneqarnerpaaq ilaasortanngussooq, taaneqarnerpaap tullia sinniisussanngussaaq. Aap. Ilaasortassamik toqqaasoqassooq kisitsinermilu taaneqarnerpaaq ilaasortanngussooq nummer 2 sinniisussatut. toqqarneqassalluni. Jaani. Tassa imaappoq ilaasortassatut innersuunneqartut tassaapput allattukkakka imaalaarput kisianni Peter Lund, Edvard Nielsen Aronsen, Anda Berthelsen, Hans Jeremiassen, kiisalu Ole Johansen. Ja, Anda Berthelsen. Susaat sinniisussatut innersuunneqartoq aperissavara ilaasortassatut innersuunneqarluni qinersinermi sassarniarnersoq. Taamaalilluni kisitsisit inernerisa takutikkumaarpaat qanoq inerneqarnersoq. Aap, Susanne, qanormaa naggateqarpit, Immanuelsen aamma ilannguppoq. Immaqami ikunngilaaruma. Tassalu aqqit arfinillit uku akornanni taasissuusi piukkussi qinnuigissavassi piukkussassi aqqa pappilissamut allaqqullugu. Aap, ilisimatinneqarpunga Knud Petersen oqaatiginngitsoorneqarsimammat sassartussanut ilanngunneqassasoq. Tassalu inuit arfineq-marluk sassarput, qinnuigissavassi qinerseqqullusi piukkussassi aqqa pappilissamut allaqqullugu. Takanna. Taava ataatsimeersuartut akornanni siulersuisuni ataatsimi. Makkua akornanni. Aap. Aap. 47. Anda. Ole Johansen. Ole Johansen. Susanne Emanuelsen. Susanne Emanuelsen. Ole Johansen. Edvard Aronsen. Hans Jeremiassen. Anda Berthelsen. Anda. Anda. Edvard Aronsen. Hans Jeremiassen. Peter Lund. Ole Johansen. Hans Jeremiassen. Knud Petersen. Peter Lund. Hans Jeremiassen. Knud Petersen. Anda Berthelsen. Hans Jeremiassen. Edvard Aronsen. Susanne Emanuelsen. Anda. Peter Lund. Edvard Aronsen. Peter Lund. Peter Lund. Hans Jeremiassen. Edvard Aronsen. Peter Lund. Anda Berthelsen. Anda Berthelsen. Susanne Emanuelsen. Knud Petersen. Anda Berthelsen. Anda Berthelsen. Edvard Aronsen. Anda. Edvard Aronsen. Hans Jeremiassen. Peter Lund. Peter Lund. Edvard. Edvard Aronsen. Edvard Aronsen. Susanne Emanuelsen. Edvard Aronsen. Tassa. Tassalu takusinnaasarput malillugu. Naligiittoqarpoq. Anda Berthelsen 11-inik taaneqarpoq, kiisalu Edvard N. Aronsen aamma 11-inik taaneqarluni. Taamaammat makitsinikkut atagu pikuunngarlunga oqalulaarallarlunga. Makitsinikkut kina sinniisutut ilaasortanngussanersoq aalajangerneqartariaqarpoq. Maasikkut taanna makitsissutissaq isumagissavaat. Maanna makitsissutissagut piareerput. Agathe makitsissooq. Maasikkut maleriarukkit. Ja. Tassalu Anda Berthelsen ilaasortanngorpoq Edvard N. Aronsenilu sinniisunngorluni. Pilluaritsi. Maanna siulersuisuunerni ilaasortami ataatsimik aamma toqqaaniassaagut, oqaatigilaarsinnaavara avataaniit sassartunik marlunnik tigusaqarnikuugatta, taakkulu kisianni tikinnginneranni ataatsimeersuartut akornanni aperissuunga siulersuisuunerni ilaasortassatut sassarusuttoqarnersoq maani inimiittunik. Jani, ikio? Innersuusserusukkussi innersuussissuusi. Aap. Innersuussaqarniartut maanna aperaakka, kikkut innersuussaqarusuppat, innersuusserusuppat. Naja Lund. Ja, Naja aamma. Naja Sofia. Mikrofoni angalaartipallakkutsigu immaqa oqinneq ila matumuuna. Pingajuata atia pinngitsoorpara. Pipaluk Jakobsen Larsen. Naja Lundip innersuussinissaa siulliuteriarutsigu. Uanga innersuukkusutara maaniinngilaq kisianni oqalunnikuuara. Tassa peqatigisartagarput ukiut kingulliit arlariit Kangerlussuarminngaanneersoq Johan Lange siulersuisuunernut ilanngukkusulluni innersuutikkusuppoq. Ukiut arlallit peqatigisarnikuuarput amerlasuut eqqaamassagunarsivaat, kisianni massakkut pisinnaanani maaniinngimmat. Taamaakkaluartoq innersuuppara. Qujanaq. Taava innersuussiniartut tullia Naja Sofia. Uanga innersuukkusuppara Uju Petersen, kommunalbestyrelsimi Kommuneqarfik Sermersuumi ilaasortaq. Naja Sofia innersuussaa tassaavoq Uju Petersen. Taavalu Pipaluup innersuussassaa. Siulersuisuunernut innersuukkusutara Gert Møller. Gert Møller. Maani ataatsimoorfitsinni allamik innersuussisoqarusunnerluni Ane Hansen. Uanga innersuukkusuppara Pipaluk Lynge, aamma inuusuttut piumassuseqarlutik sassartaartartut uagut sinnerluta isumaqarpunga aamma ilassinnerusariaqarigut. Qujanaq. Maani inimi allamik innersuussaqartoqarusunnerluni. Taamaappasinngimmat avataaniit sassartoqarpoq inunnik marlunnik. Tassalu siulleq tassaavoq Marianne Paviasen Jensen, taamatummaa. Taassuma qineqqusaarutini allannikuusani nassiunnikuusimavaa maaniipporlu Marpissinni. Aamma Avaaraq Olsen. Taassuma qineqqusaarutini videoliarisimavaa. Allalaariarlugu. Innersuunneqartut maaniittut qineqqusaalaarnissaminnut periarfissinneqassapput, taanna atorluarusunneraat paaserusunnarpoq. Uju, naagga. Johan Lange Kangerlussuarmeeriarami, Gert Møller. Atorluarusuppiuk? Sivikitsukullammaanngarlutit, aap. Pipaluk Lynge. Aamma illit atorluarusuppiuk? Taava Gerti siulliuteriarutsigu. Tamassa. Hallo, Gert Møllerimik ateqarpunga. Skandinavia, Kalaallit Nunaat, Spania, Savalimmiu, Islandi umiartortutut niuffagiutinilu aalisariutinilu angalanikuuara. Arctic Sportini marlunnik aallartitseqataanikuuvunga, timersortartuuvunga, aalisartuunikuuvunga, piniartuunikuuvunga. Iværksætteriuvunga, uranimullu naameertuullunga. Pipaluup, Gertimut qujanaq, Pipaluup aamma periarfissinneqarnini atorluarusuppaa. Arpaannaq. Sussa. Oqaatigereerpatit. Okay. Taava maannakkut tassami qineqqusaarut tiguneqarsimasoq ugguuna takulaassavarput, tassalu Avaaraq Olsenip qineqqusaarutaa. Tassalu siulersuisuunerni ilaasortaq ataaseq sinniisorlu ataaseq toqqartussanngorparput. Aqqillu uku taaneqartut qinersinnaavasi: Johan Lange, Uju Petersen, Gert Møller, Pipaluk Lynge, Marianne Paviasen Jensen, kiisalu Avaaraq Olsen, taakku allanneqarsimapput. Taamaammat qinnuigissavassi taaseqqullusi, piukkussassi aqqa allaqqullugu pappilissamut. Ataaseq. Ja. Ataaseq kisitsinermi aatsaannguartulli qinerneqarnerpaaq ilaasortanngussooq nummer 2-nngortoq sinniisussanngorluni. Poul Bornhus. 47. Ajunngillat. Johan Lange. Avaraq Olsen. Pipaluk Lynge. Uju. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Avaraq Olsen. Johan Lange. Pipaluk Lynge. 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 Marianne Jensen, I. Jensen. Pipaluk Lynge. Uju Petersen. Gert Møller. Uju Petersen. Marianne Pavesen Jensen. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Gert Møller. Avaaq Olsen. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Johan Lange. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Gert. Pipaluk Lynge. Pipaluk Lynge. Marianne Paviasen Jensen. Avaaq Olsen. Uju Petersen. Avaaq Olsen. Avaaq Olsen. Johan Lange. Uju Petersen. Johan Lange. Tassalu. Qinerneqartut taalaarsigit. Leif. Suli kisikkamik. Kisianni tassa takusinnaagaluarparput uani Pipaluk Lynge qinerneqarpoq. Avaaraq sinniisoralugu. Avaaraq sinniisoralugu. Yes, pilluaritsi. Tassalu ingerlaqqiarutta maanna 15.7 tikipparput inuusuttut ataqatigiinnit siulersuisuunerni ilaasortat marluk. Tassalu taakkua toqqaareernikuupput ilaasortaatitassaminnik. Taakkua Aqqalukkuluk Fontanip maanga qaqilluni taajartoriarunigit paasissavagut kikkuunersut takanna. Sinniisussallu marluk. Qujanaq, siullermik inuusuttut ataqatigiinninngaanniit qujarusuppugut uani ataatsimeersuarnermut peqataanitsinnut, pissarsinaqaaq, pissanganaqaarlu, nuanneqaarlu. Inuusuttut ataqatigiinniit siulersuisuunermut ilaasussat tassaapput inuusuttut ataqatigiinni siulittaasoq Aqqalukkuluk Fontain, siulittaasup tullia Juliane Aronsen. Taava sinniisussatut siullertut Lars-Erik Kielsen Hingsen, tulliatullu Rosa Christiansen. Qujanaq. Jaani eqqanniippiinngikkallassuutit. Naa. Aap, naammassigaartuaarpugut. Qujanaq Aqqalukkuluk Fontain. Maanna 16 tikipparput ulluinnarni aqutsisunik qinersineq. Tassa nalunngereerikkassitut siulersuisuunerni isertut aalajangersimasut ulluinnarni aqutsisuusunik -nut ilannguttarput, tassa siulittaasoq, siulittaasup tullia, Tullii, siulittaasut tullii marluk kiisalu aningaaserisoq. Taava siulersuisuunernut isertut sinneruttut qulingiluaasut apererusuppakka, taakkua akornanni ulluinnarni aqutsisunut ilaasortassatut sassartoqarusunnersoq. Mutsi nappaammat. Qineqqusaarnerit imatut ingerlagaangata nalinginnaasumik uanga tunuartikkajuttarpunga akulerunnissaralu innimigisarlugu. Taamaattorli malittarisassatsinnik toqqammaveqartumik aamma partiit pingaartitatsinnik aallaaveqartumik ulluinnarni aqutsisunut toqqaanissami kaammattuutigerusuppara tallimanik inuttaqartumik angutit pingasooreermata arnamik ilaqartariaqartugut. Tassa malittarisassatsinni sapinngisamik suiaasussaq aallaavigalugu naligiitussamik inissisimanissamik siunnerfeqartarpugut. Aammalu naligiissitaanermut inatsit nuna tamakkerlugu atugarput aallaavigalugu 60 procent illuatungaa 40 procent tassa naligiinissamut inissisimanermut toqqammaveqartaratta kaammattuutigerusukkiga ataatsimeersuartut namminneq aalajangissapput kisianni ileqqorisanngisara massakkut atorlugu sunniiniarsarivunga malittarisassatsinnik naleqartitatsinnillu toqqammaveqartut illersugassarigakkit aamma siulittaasutut. Mutsi qujanaq. Mutsip kajumissaarutaa tusaarusunnerlusiuk nammineq aalajangissavarsi. Peter Olsen nappaavoq. Mikrofoni. Ilumoorpoq malittarisassassinnik taama allassimasoqarmat. Aap, taamaattumik uanga kaammattuutigerusuppara Pipaluk Lynge ulluinnarni aqutsisunut ilanngunneqassasoq. Pipaluk Lynge, aamma innersuussiniartoq alla Mikissuk Thomassen, takanna. Ja, uagut innersuunniarparput Regine. Qanormaa? Regine N. Bidstrup. Ja. Inuusuttut Aqqalukkuluk Fontain. Uagut taava Regine N. Bidstrup innersuukkusupparput. Allanik innersuussaqartoqarniarnerluni. Tassalu allamik peqanngippat marluk taakkua taasissutigineqassapput. Pappilissanik agguaaqqeriarutta taaseqqileqaagut. 46, ataaseq anniikkuusimaamik. Marluk katillugit anisimaamik. Yes, aallartilerpugut. Autaapiarpoq. Regina. Regina. Pipaluk. Regina. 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 Pipaluk. Regina. Regina. Pipaluk. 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 Regina. Regina. Pipaluk. Regina. Pipaluk. Regina. Pipaluk. Regina. Regina. Pipaluk. Pipaluk. Regina. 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 Pipaluk. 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 Regina. Regina. Pipaluk. Regina. Pipaluk. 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 Regina. Pipaluk. Regina. Tassalu ulluinnarni aqutsisunut ilaasortanngorpoq Regina M. Bidstrup, sinniisussaralugu Pipaluk Lynge, pilluaritsi. Tassalu taasisaqattaarneq naammassivarput, uteqattaarinngikkaluarluta qinigaasut toqqagaasut taaneqartut tamaasa qamannga pisumik pilluaqquagut. Ingerlaqqeriarutta punkt 17. Aap. Aap. Taanna sioqqullugu nappaasoqarmat Mutsimut tunniuppara. Naatsunnguamik siulersuisuuninngortut, siulersuisuuninngoqatikka tamaasa pilluaqquutigalugit qujaffigilaarusupppakka siulersuisuunerni ingerlaqqigatik inissittut. Pingaartumik ukiorpassuarni suleqatigisimasakka uanga Inuit Ataqatigiinni suleqataaleramali. Aani, maaniinngeriarama kisianni aaggaatilu. Qujaffigerusuppassi immikkut. Inuit Ataqatigiinni suleqataaleqqaaramali suleqatigaakka aani aaggaatilu. Asulu aamma inueqatigiillutik. Aammalu ernerma inueqatigalugit. Aani meeraallungali ilisarisimavara aammalu aaggaati. Aaggaati håndboldertaleqqaarama sungiusaasoqqaarivara. Aammalu politikkimi sulilerama aamma suleqatigalugu. Sulileqqaarninninngaanniit. Taamaammat immikkut ilissi uannut aani aaggaatilu sunniuteqarnikuugassi. Neriuppunga Nersualaarinninnerit aammalu ullut ilaanni imaatariaqarpoq, ersarissuliorfigineqartarneq taanna aamma uannut tunuarsimaarutiginngisaannassagissi. Siulersuisuunerneeqatiginngikkaluarluta taanna pisariaqartittuaannassavara. Qujaffigivassi tamassi pilluaqqullutilu aamma siulersuisuuninngortut aamma siulersuisuunerniit ingerlaqqinngitsut. Qujanaq. Qujanaq Mutsimut. Immikkoortoq 17 maanna tikipparput, avammut oqaaseqaat. Aperissuunga avammut oqaaseqaammik saqqummiussaqarusuttoqarnersoq. Aap. Taanna Mutsip saqqummiutissavaa, takanna. Aap. Tassa missingiutaasumik suliaqarnikuuvugut. Taamaammat taassuma taanna atuapallassavara ilassuteqarnissamik kissaateqartoqarpat aammalu taamaattoqassappat siulersuisuuninngortunut taanna imissutigineqarluni naammassineqarnissaa, taakkualu oqaatigineqartut taperserneqarlutik tamakkerlutik amigaatigineqartut inissimappata taakkua ilanngunneqarumaarput taava piaartumik. Ima ippoq: Inuit Ataqatigiit ileqquusumik ataatsimeersuarnerat Aasianni 21. juli 2024-mi avammut nalunaarut. Inuiaqatigiit atugarissaartut nukittuut oqartussaaqatigiinnermit naligiinnermit inuillu pisinnaatitaaffiinik napatinneqartut ineriartortittuarneqarnissaat Inuit Ataqatigiit anguniarpaat. Anguniartuarparput Kalaallit Nunaat namminersortoq, ineriartortoq, aningaasaqarnikkut inooqatigiinnikkut avatangiisitigullu piujuartitsinermik tunngavilik. Nunarput nukittorsarumallugu nukiit tamaasa atorfissaqartippavut. Kivitseqatigiittariaqarpugut, amerlanerusullu nunatsinnik ineriartortitseqataasariaqarput, aammalu oqartussaaqatigiinnitsinnik inuiaqatitsinnillu nukittorsaaqataasariaqarlutik. Assigiinngissittaarnerpummi nukittoqqutigaarput, tamattalu inuiaqatigiinnut tunniussassaqarluta. Inuit Ataqatigiit avammut nalunaarutigaat inuiaqatigiit siuariartornissarput suliarissagipput, suleqateqarsinnaassuseqarnikkut ataatsimoortitsisinnaassuseqarnikkullu. Taakku tunngavigalugit naalakkersuinikkut sulinerit ingerlanneqassapput. Tunngaviusumik siunnerfigut innersuullugit makku aamma naqissuserumavagut. Siullertut inuiaqatigiinni inuunerluutit atukkagut inunnut kingunerluttaqisut kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit, sumiginnaanerit, imigassamik aanngajaarniutinillu atornerluineq ersarissumik killilertariaqarpagut. Pinaveersaartitsineq aqqutissatta ilagaat, inuiaqatigiittulli pissutsit taamaattut akuersaarnagit ataatsimut akiuinissarput avaqqunneqarsinnaaganittaaq. Tulliatut qulakkiissavarpummi meerartatta inuusuttattalu pitsaasunik toqqissisimanartumillu avatangiiseqarlutik inuuneqarnissaat. Tulliatut aamma meeqqat inuusuttullu angusaqarluarlutik atuarnissaat ilinniarnissaallu sutigut tamatigut siuarsassavarput. Periarfissittariaqarpagullu kikkulluunniit ilinniarsinnaanissaat nunattami siunissaanut aalajangiisuulluinnarpoq kinaluunniit nuna maani periarfissaqartinneqassasoq. Tulliatut nunatsinni kialluunniit inissaqartinneqanngitsutut misiginngisaannarnissaa timitalissavarput. Tamatta nunatsinni naleqartinneqartutut kivitseqataasutullu misigissaagut. Tulliatut inuiaqatigiit pilersissavagut nunaqqatitta nunatta avataani najugaqartut aamma inuusuttatta nunatta avataani ilinniarsimasut angerlarfigalugu kivitseqataaffigiumasaat. Inuiaqatigiit neriunnermik, periarfissaqarnerminnik siunissaqarnerminnillu misigisut. Tulliatut Inuit Ataqatigiit naleqartitaasa oqallisigineqarneranni ilinniartitaanikkut kulturikkullu oqaatsittalu atorneqarnerata sutigut tamatigut siuarsaanissaq pisariaqartoq isumasioqatigiinnermi inerniliussat ilagaat suliarineqassaarlu. Tulliatut utoqqartatta nunarput utoqqaliffigissallugu nunagiumasaat pilersissavarput. Utoqqartatsinnut pitsanngorsaanerit aallartitagut taamaammat nangittumik suliarissavagut. Tulliatut nunaavugut ataaseq inuiaavugullu ataatsip assigiimmik siunertaqartut. Avissaartuugatta ataatsimoortariaqarpugut, ataatsimooraangattami sunaluunniit angusinnaasarparput. Nunatta kangianeerutta, kujataaneerutta, kitaaneerutta, avannaaninngaanneeruttalu tamatta nunaqqatigiippugut, tamatta atorfissaqartinneqarpugut. Tulliatut kulturilerisortatta pinnguartitsisortattalu atugaat suli pitsaanerulersissavagut. Pinnguartitsisortagut timersortartugullu nunatsinni nunattalumi avataani tunniussassaqaqaat. Piginnaasaat atorluarniartigit. Aamma aningaasarsiorfissat nutaat ilaatut kulturilerisortatta piginnaanerat atorluarlugu peqatigalugit inerisaajumavugut. Tulliatut Inuit Ataqatigiit naggueqatitta attavigilluarnissaat suleqatigilluarnissaallu pingaartittuarpaat. Pingaaruteqarpoq nunanut allanut allanukaqqaarata naggueqatigiilluta immitsinnut tikissinnaanissarput. Aamma inuit nunaanni killilersugaanngitsumik naggueqatigiit inuit imminnut tikissinnaajuarnissaat anguniassavarput. Naggueqatigullu kulturikkut anersaakkullu tarrarsoqatigisinnaalluta nukittorsaqatigisinnaanissarput suli annerulersissavarput. Tulliatut alakkaamasuusariaqarlutalu iliuuseqarumasuusariaqarpugut nunatsinniinnaanngitsoq nunarsuullu sinneranut aamma nunarsuarmioqataavugummi. Inuit Ataqatigiit eqqissinermut angertuuvugut, sorsunnerit sakkuaanerillu akerleraavut, oqaloqatigiinneq tunngavigalugu aaqqiagiinngissutit aaqqinneqartarnissaat sulissutigiuassallugu. Issittoq taamaammat sakkulersorfiunngitsoq Inuit Ataqatigiit anguniartuassavaat. Sapiissuseqartariaqarpugut aalajangiisinnaassuseqartariaqarlutalu, ineriartornermi nammineq sunniuteqarfigilluassagutsigu, avatitsinniillu pisut kisimik aqunneqalissanngippata, uaguuvoq iliuuseqartussat timitaliisussallu. Nunatut siuariartornissatsinnut aningaasarsiorfigereerikkagut aningaasarsiorfissallu nutaat inerisarnissaat qitiuvoq. Ineriartorumavugut, ineriartornerli inooqataaffigisinnaasarput, uagut inuiaqatigiit kalaallit ilusiligarput pilersissavarput. Tamat oqartussaaqataanerat nukittunerulersissavarput, tamattami inuiaqatigiinni atorfissaqarpugut oqartussaaqataallutalu. Inoqarfinni tamani innuttaasut qanimut oqartussaaqataanerminnik misiginissaat Inuit Ataqatigiit qulakkiissavaat. Inoqarfinni tamani aamma mikinerusuni innuttaasut inuuffigisartik namminneq ilisimaaraat, naalakkersuinikkullu namminneq aalajangersinnaassuseqarnissaat anguniarneqartariaqarpoq. Maannamut nunaqarfinni aqutsisuni taaneqartarput nunaqarfinni qinikkat, aqutsisutulli annerusumik inissisimanatik. Tamanna siulersuisuunerit ukiuni pingasuni tullerni naalakkersuinikkut suliniarnerni tamani inoqarfiit mikinerit oqartussaassuseqarlutik aalajangeeqataassuseqarnissaat anguniassavarput. Oqalliseriaaseq ataatsimoorfissarsiorfiusoq torersorlu inuiaqatigiinni pilersikkumavarput. Ilagummi nunaqqatigut uagut qanoq pineqarusunnitsitulli kiinnerfigissavagut. Namminersorlutik Oqartussat kommunillu akornanni ataqatigiissaarineq suleqateqarnerlu nukittorsartariaqarpoq. Kommunit innuttaasunik qanimut sullissisuunerat aallaavigalugu kommunit nunaqarfinnilu aqutsisut sunniuteqaqataasinnaanerat annerpaamik anguniarlugu suleqataassaagut. Inatsisiliornerni kommunit inuiaqatigiinnilu soqutigisaqaqatigiit tusarniarneqarlutillu peqataatinneqartarnerat pitsaanerulersillugu aaqqissuuteqqinnissaa suliarissavarput. Kalaallit Nunaat nukittooq pissaqarnerusoq namminersornerusorlu kinguaasanut kingornutassiarinissaa Inuit Ataqatigiit anguniagaraat. Tassunga killippoq. Tassalu avammut oqaaseqaat. Mutsip innersuussinera maliinnarlugu arlaannik ilaneqassappat allatulluunniit pisoqassappat suli siulersuisunut taanna ingerlateqqipparput. Maanna naggasiinialissuugut, tamalaanut killippugut, punkt 18. Tassunga oqaaseqarusuttoqarnerluni. Regina N. Bidstrup, sukkasuumik tuaviortumik. Naatinnguarmik, oqaaseqartinnut tunngatillugu, nunaqarfimmiit peqatigiiffiat KANUNUPI immaqa aamma siunissami peqataatinneqartalerini taamaalilluni taakkua aamma assigiinngitsunik anguniagaqarlutillu oqariartuuteqartarmata. Kaammitsaartigiuk. Taava ikunga ingerlariarutta Arnaq, Gerti. Uagut Narsami katersortarfik matugami ukiorparparujussuarnik Inuit Ataqatigiit katersortarfimmik ineqarnikuugatta. Katersortarfik juunip aallaqqaataani oqumut eqqigaalluni matugami. Ajoraluartumik annaasagut angeqaaq. Taava aamma ningaartaaqaagunngooq Marianne Paviasen Jenseninngornikuugami ningaartaaqaagunngooq. Qujanaq, Gert Møller. Marita Kujataani Paavi. Sikorsuaraqattaarnerani taakku qaartitigassat neriorsuutaanikut tuaviortumik akimmisaartinnagit immaqa suliarineqapallassapput pitsaanerussagaluarpoq. Qujanaq. Qujanaq. Marita Jessen aamma nappaavoq. Haluukkut. Qujanarujussuaq peqataasinnaagama. Oqaaseqarniarlunga nappaasunga tamalaanut pissutigalugu eqqartuinersi nuanneqaaq kisianni assorujussuaq amigarivara. Taavalu tullissaanimut kaammattorpassi tassami. Isumassinni neriuppunga tunisisinnaallunga aamma inuit innarluutillit sulisukumiinerusumik sammineqartariaqarmata. Nunaqarfinni inukinnerusuni, inoqarfiit inukinnerusuni, inoqarnerusunilu sumi tamani Kalaallit Nunaanni aporfinni ulikkaarami. Taakkuugami aamma qaqinneqaraluaruni Kalaallit Nunaannut suli aamma nukinnik tunisisinnaasut amerlasoorpassuit Qallunaat Nunaannut nooqartarput maani periarfissakikkamik. Taamaammat neriuppunga tullissaanimut eqqumaffigineqassasoq ilinniartitaaneq, atuarfiit, suut tamarmik eqqartorpasi, timersorneq, kulturi, suliffiit, inuit innarluutillit aamma puigorneqassanngillat, soorlu maani ilinniarfimmi nammineerlunga isersinnaavunga, kia ammaattarpaanga ila. Immaqalu aamma pisussinnaanngivissortut immaqaluunniit oqimaatsumik ajassisinnaanngitsut isersinnaanngillat. Tamakkua neriuppunga tusaatissatut tigussagisi. Sorsukkatta inuit innarluutillit nunatsinni. Amerlasuullu oqaaseqarsinnaanatik taamaammat neriuppunga eqqarsaatissatut tigujumaarissi una oqaaseqarnera. Marita, qujanaq. Mimi Karlsen, naatsunnguamik. Qujanarujussuaq Marita oqaatigisannut, pingaaruteqarluinnarpoq, qujanaq Qaarlu maanga apuukkakkit. Aamma ataatsimeersuaqatitsinnut tamassinnut qujanarujussuaq, ullut makku ulapaarfiugaluarput piliniarfiit, kisianni tassa taakku qimaannarlugit maanngarpugut, maani pingaartorujussuummat uagut suliaqartilluta maani tamarluinnaqqissaassasoq tusarnaassallusi apuutasi tigooqqassallugit. Inuulluaqqussutsinik apuussilaarusuppunga uima aatsaannguaq oqaluukkakku, inuulluaqquteqquasi tamassi aamma Nittakkut Ivartillu inuulluaqqusissunut qujapput, inuulluaqqussummillu apuusseqqulluta. Qujanarujussuaq maani taamarujussuaq immersuigassi, iluaqutaassaqaat. Mimi Karlsen, qujanaq. Edvard Aronsen, Ivartip. Ja, qujanaq. Ullumi utoqqaat sammineqarneranni nappaagaluarama angumerinngitsooraminga. Upernaaq Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni alloriarfigaarput inuit innarluutillit, tassa meeqqat innarluutillit angajoqqaaminninngaanniit paaqqutarineqarnerunissaat, tassa angajoqqaat tiimimut siaqaatigalugu meeqqaminnik paaqqinnissinnaanissaat taanna angunikuuarput. Uanga isumaqarpunga tullinnguuttoq tassaasoq utoqqaat illoqarfinni utoqqaat illuanni nassiunneqartarnerat killilernissaa. Tassa imaappoq Ilaqutariit aamma inuit innarluutillit paarsisuattut pisinnaatinneqarlutik soorlu tiimimut siaqaatigalugu utoqqartaminnik paaqqutarinniinnarsinnaanissaat nunaqarfinni, inoqarfinni mikinerusuni. Taanna anguniartariaqartutut tulliuttut isigaara. Utoqqaq illoqarfimmi nassiunneqaraangama ilaquttanik qimallugit nanerutaata ilaqamittarpoq. Taakkua oqaatsit. Qujanaq, Edvard Aronsen. Tamalaanut Tobias Bianco. Ja, qujanarsuara peqalaaninnut. Taava nuliara malinnaavoq YouTube-ikkut aamma Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuartut tamakkertusi inuuttuat qulequaasi. YouTube-ikkut malinnaavoq. Ja. Qujanaq, qujanarooq, Pipaluk. Uanga una eqqaalaarusullugu Inuusuttut Ataqatigiit ilisimanngilaraluni qinersereersimasut soorlu uanga Inuusuttut Ataqatigiinninngaanneerpunga. Neriuppunga tullissaani sineriak tamakkerlugu tusarniaaseqassasoq inuusuttagut kikkuuppat, kikkut peqataasinnaappat uanga aamma tassani peqataasimasinnaagaluarama. Qujan. Qujanaq eqqaasannut. Taava Nappaasup atia Hans Davidsen, takanna. Aap, Kangerlussuarmi tassa Johan Langep tamassi nulluaqquaasi. Taavalu mittarfissuit ukua pinngorneranni tassa Kangerlussuaq Johan Langelu qimattussaavarput. Tassani suleqatigisimanitsinni Qeqqata Kommuniani assut nuannersumik qujassutissaqarpugut. Qujan. Qujanaq, Erika Madsen, tullinnguuppoq. Aamma uanga peqalaanni qujarusuppunga tamaginni. Qujanaq illillu. Tamalaanut oqaaseqartoqaqqikkusuppara. Taamaappasinngimmat, taamaammat kingulleq aana Hans Jeremiassen. Uangattaaq qujarusuppunga nuanneqareersi ataatsimeersuarluni. Unaana qimminnguaq nuannarisaratsigu. Sanileralu qilammiu. Tassa Gert Nielsen. Taava atissaaruteriarmagu atsernikuugakku nuannerluinnartumik. Aamma kammappoq maqaasigamiuk Tuuma. Atseriasaarnikuuara qilak Tuuma. Tassa qujanaq. Qujanaq illillu. Taamaalilluta oqaatigisinnaalerparput Inuit Ataqatigiit ileqquusumik ataatsimeersuarnerat 2024 naammassimmat qujanarujussuaq tamassinnut ileqqorissaarlusi peqataanissinnut. Qaa, katersortarfiliapallanniaritsi, perliliivippugut. Qujanaq. Aqutsisumut qujanaq. Aqutsisumut qujanaq, oqalutsimut qujanaq, imaqarniliortumut qujanaq, AIR-miunut qujanaq, aamma allattoqarfimmiutsinnut qujanaq, ulapikkassi manna piviusunngortissinnaallugu, ataatsimeersuarneq tassunga tassa killeqarpoq.